meros to proton xenofontos kyru anabaseos he destin grafe hupotes libri vox koinonias pepoiemene panta de tantauza te rumena huparche i toe koinoe cte emati ante pleion eidees, ante boezoies tae koinoniae eise episcopoes ton tu diec di topon librivox stigme org xenofontos curu anabaseos to proton dareiu kai perusatidos gignontai paides duo presbuteros men artaxerxes neoteros de curos e pei de estenei dareios cae hupo optewe teleuteen tu biu, e buuleto to paide amfotero pareinai. Homen un presbyteros paron etuncane, curon de metapemptetai apo tes arges, hes auton satrapen epoyese, cae strategon de auton apedeix panton hosoi es castolu pedion a throis dontai ana un ho kyros labon ti sapernen ho sphilon kai ton helenon echon oplitas anebe triacosius arconta de auton xenian parrasion e peide dareios kai cateste eis ten basileian artaxerxes ti sapernes di aballeiton curen proston adelfon hos epibulevoi autoe hode peisetai kai sullambane curon hos apoktenon he de meter exaites amene auton apopempei palin epiten archen Hodos apelthe apelce kinduneusas kai atimasteis bouleuetai hopos me epote eti estai epito adelphoe alla en dunetai basileusei antekeinu Perusatis usatis men de hemeter huperche to e curoe Philoge auton Mallon e ton Basileonta Artaxerxen hostis Daphneito ton para Basileos pros auton pantas houto di atiseis apepempto hoste autoe Mallon filus Einei e Basilei kai ton parhe autoe de barbaron epemeleito hos polemeinte hicanoi

pare angelei tois frurarchois hecastois lambane in andras peloponesius hoti pleistus cae beltistus. Hos epibu levontos tis apernus tais polesi. Cae gar esan hai ioni poleis tis apernus to archaion ec basileos de domenae, tot ed e a feiste ecesan pros curon pasai plen mileetu. En mileeto ed e tis afernes pro ta auta tauta bule uomenus apostenai pros curon, tus men auton apectene, tus de exebalen. Hode curos, hupo labon, tus feugontas, su strateuma e poliorcei mileton, cae catagen, cae catathalatan,

καί χέ με έτερ σύν έπρατεν αυτο ετάυτα, χώστε βασίλεους τέν μεν προς εαυτον επίβουλέν ουκ αισθάνετο. Τι σαφέρνει δενόμις δε πολεμούντα αυτον αμφί τα στρατεύματα δαπανάν. πανάν. Χώστε ουδέν εέκθετο αυτον πολεμούντον καί γαρ χω κύρος απέπεμπε τους γιγνωμένους δασμούς βασίλεοι, e caton poleon hon ti sapernus en tu echon allo de strate ma auto e sunelegeto en heroni eso te catantiperas abudu ton ton tropon clerchos la che daimonios fugas en tuto sungenomenus ho curos e gastete auton καὶ δίδοσι αὐτοῖς μυρίους δαρεικούς, οδεῖ λαβόντο χρυσίων στρατεομάν συνέλεξεν από τούτων τον χρεμάτων, καὶ επολέμει εκ Χερονείου χορμόμενος τοις θραϊκοῖς, τοις υπέρ Ελλήσποντο οικούς, καὶ οἱ φέλει τοὺς Ελλήνας

kai pies dominus hupo ton oikoi antistasio ton erketai proston kyron kai aitei auton eis discilius xenus kai trion menon miston hos hutos perigenomenos genomenos an ton antistasio hode kyros didosin autoe eis tetrachis kilius kai hex me non miston kai deitai autu me prosten catalusei pros tus antistasio otas prinan auto e sumbu leuse etai huto de auto en cetalia e lanzanen auto e trefomenon strateuma proxenon de ton boiotion xenon ontan e celeuse la bonta andras hoti pleistus paragenestai hos es pisidas bu strateuestai hos pragmata pare ton pisidon tai heautu horae sophaineto de ton stumphalion kai socraten ton achaion xenus ontas kai tutus e celeusen andras labontas el fein hoti pleistus hos polemeson tis apernei sunt tois fugasi tois milesion kai e poi un hutos hutoi e pei de dokei e ede poreu stai auto ano ten men profasin e poi eito hos pisidas bulomenos e balein pantapasin ectes horas kai hathrois de hos epitutus tote barbaricon kai to hellenicon Te en tausa parangelei to et le arco e he che in hoson ein auto strateuma kai to aristipo su na lagenti prostus oikoi apopempsai pros he auton ho e che strateuma kai xenia to arcadi hos auto proeste che tu entais polisi xenicu hec parangelei labonta bonta allus plen hoposoi hikanoi esan tas acropoleis phylatein. E calese de cae mile ton polior cuntas, cae tuus fugadas e sun autoe strateuestai, hupos comenos autois, ei calos catapraxeien hef ha me prosten pausestai prin autus catagagoi oicade. Hoide he deos epeithonto, epistevon gar autoe, cae labontes ta hopla paresan eis sardeis. Xenias men de tus ecton poleon labon paregeneto eis sardeis, hoplitas eis tetrachis cilius, proxenos de paren echon hoplitas men eis pentacosius cae hilius, gumnetas de pentacosius, sophainetos de ho stumfalios, hoplitas echon hilius, socrates de ho achaios, hoplitas echon hos pentacosius, passion de ho megareus triacosius men ho plitas triacosius de peltastas echon paregeneto en de kai hutos kai ho socrates ton amphi mileton strateuomenon. Hutoi men eis sardeis autoe afficonto ti de catanoesas tauta kai meisdona hege samenos einai e hos epipisidas ten parasqueuen por hos basilea hai edunato tachista hipeas echon hos pentacosius kai basileus men de epei e ecusetis afernus ton curu stolon anti curos de echon hos eireca formato apo sardeon kai exelaunei diates ludias stathmus tres para sangas e così kai duo epi ton maiandron potamon tutu to euros duo plethra gefura de epen es de ogmene ployois tuton diabas exelaunei dia frugias stathmon hena parasangas octo eis colossas polin oikumenen kai eudaimona kai megalen en emenen he meras hepta kai heke menon ho setalos ho plitas e kon hilius kai peltas pentakosius dolopas kai ainianas kai olunsius en teuthen ex elaune istathmus treis paras angas eicusi, eis celainas, tes frugias polin oikumenen, megalen cae eudaimona. En tauta, curo basileia en cae paradeis megas agrion therion pleeres, ha, ecenus e theereuen apohipu, hopote gymnasae buloito he auton te caitus hippus. de tu paradeisu, rei ho mai andros potamos, haide pegai autu eisin ecton basileion, rei de cae dia tes che lai non poleos. Esti de cae megalu basileos basileia en che lai nais, erumna epitais pegais tu marsu potamu hupote acropolei rei de kai hutos diates poleos kai en balle e iston maiandron tu de marsu to euro sestin e così kai pente podon en tauza legetai apollon ec marsuan nikeesas erisdonta hoi per i sophias kai toderma cremasae entoe antroe hosen hai pegai dia de tuto ho potamos kaleita marsuas en tausa xerxes hote ectes helados hetes tai magei apejo legetai oiko domesa i tauta teta basileia kai ten kelainon akropolin en tausa emen kyros he meras triakonta, cae hece clerchos ho lacedaemonios fugas, echon hoplitas hilius, cae peltastas thraicas octacosius, cae toxotas cretas diacosius. Hama decae sosi paren ho suracosios, echon hoplitas triacosius, cae sophainetos arcadas echon hoplitas hilius, cae ent alta curos exetasin cae arithmon ton helleenon e entoe paradeisoe, cae egenonto hoi sumpantes hoplitae men murioi hilioi, beltastae de amphitus dis en teuthen exelaunei stasmus duo parasangas deca eis peltas polin oikumenen. En taus he hen hais xinias ho arkas ta lykaja ehtyse, kai agona eteke, ta de afla esan slengides hrysai, e theorei de ton agona kai kyros. ent eusten ex duo paras angas dodeca, es ceramon agoran, polin oicumenen, escaten prostae musiae horae. Ent eusten ex elaune istas treis paras angas triaconta, eis ca ustru pedion, polin oikumenen, Ent aus hemeinen he meras pente, cae tois tratiotais o feilito mistos pleon e trion menon, cae pollacis iontes epitas suras apeituon. Hode elpidas legon diege cae delos en aniomenos. Ugar en pros tu curu tropu econta me apodidonai. En tauza afecneitai e pyasa he suenésios gunè tu quilicoò a basileos parron Kai eleget o cuo d'unai chrèma ta polà tèi d'una strattie tote aèdo qu que curos miston teron menon E que de hekilissafullaè'i phylacas per. basilicas kai aspendius elegeto legeto de kai sungenesta et curonatae kilisae en de elaune stathmus duo para sangas deca eis thumbrion polin oikumenen en en para hodon creene he midu calumene tu frugona basileos ef hei legetai midas ton saturon tre reusai, oinoi kerasas auteen. En teuthen ex stathmus duo parasangas deca eis turi aieion, polin oikumenen. En tautha emenen he meras treis, kai legetai de he kilissa huru epideixai to strateuma autei bulomenos un epideixai exetasin poietai en toi pedioe ton Hellenon cae ton Barbaron. Eceleuse de tus Hellenas, hos nomos autois eis machen, huuto taxenai cae stenai. Syntaxai decaston tus heautu. Et axesan un epitetaron, eike de to dexion menon kai hoi sun autoe. tode euon numon clerchos kai hoi ekeinu tode meson hoi allo strategoi es eorei un ho kyros proton men barbarus hoi de parelaunon unon tetagmeno ilas kai kata taxeis eita de tous hellenas parelaunon epharmatos, pharmatos kai he kilisa e farma maxes eichon de pantes crane calca cae chitonas foenicus cae cneemidas cae tas aspidas e ceca lumenas e peide de pantas parelase stesas to harma protes phalangos meses pempsas pigreta ton hermenea paratus strategus ton helenon e quelle probalestai ta hopla kai epichoresai holen ten phalanga hoi de tauta pro ei pointois stratiotais kai e e salpinx pro ta hopla e peisan e de satton proionton sun kraugei apo tu automatu dromos EGENETO geneto tois astratiotais epitas skenas ton de barbaron phobos polus kai he te kilisa efugen epi tes harma maxes kai hoi ek tes agoras katalipontes ta onia efugon hoi de hellenes sun geloti epitas skenas elthon hede kilisa ut usa ten lamproteta kai ten taxin tu strateumatos et thaumase kyros de heste he ton ekton helenon eis tuus barbarus phobon idon en teuthen exelaunei stathmus treis parasangas eikosi eis iconion tes frugias polin escaten en tautha emene treis hemeras en teuthen ex elaune idia tes lucaonias stath pente para sangas triaconta. Tauten ten horan e petrepse diar pasai tois hellesin hos polemian usan. En teuthen curos ten cilissan eis ten cilician apopempei ten tachisten hodon kai sunepem sen autei stratiotas hus menon eik kai auton curos de metaton allon exelaunei dia Kappadokias, stathmus tetaras para sangas eikusi kai pente pros danan polin oikumenen megalen kai eudaimona En tauza he meras treis. En hoi curos apectenen andra persen megafernen foinicisten basileion kai heterontina ton huparkon dunasten aitia samenos epibu autoe en teuthen e peironto eis ballein eis ten cilician hede eis bole en hodos hamaxitos orcia ischuros cae Ameecanus eis elthein strateumati, eitis ecoluen. Elegeto de cae Suenesis einei epi ton acron fulaton ten eis boleen. Dio emenen he meren ento pedioe. Te dusteraea hecen angelos legon hoti lelui pos eie Suenesis ta acra, e pei eis et to hoti to menonos stratoma e ede en kilikia en eiso ton oreon kai hoti triereis eque per i pleusas apionias eis kilikian tamon ekontatas la ke dai monion kai autou kyru kyros dun anebe epita ore udenosko luontos kai eidetas skenas hu hoi kilikes e phylaton en teusen de katebainen e ispedion mega kai kalon e piruton kai dendron panto dapon e sumpleon kai ampelon pollou de kai sesamon kai melinen kai kenkron kai purus kai krithas ferei. όρος δαυτό περί έχεν καί χωψελόν πάντε εκ θαλάτες εις θαλάταν. Κατά δε διά τούτου του παιδίου έλαζε σταθμούς τέταρας παρασάγκας πέντε καί έκοσι εις ταρσούς τες κυλικίας πόλιν μεγάλεν καί εωδάιμονα. Χου εν τα σου ενέσιος βασίλεια, tu cilicon basileos. Dia de tes poleos rei potamos cutnos onoma euros duo plethron. Tauten ten polin exelipon hoi enoi cuntes meta sue eis horion o epita ore, plen hoi ta cape leia echontes. eminen de kai hoi paraten thalatan oi en solois kai en isois. Epuaxa de he suenegios gune protera curu pente hemerais eis tarsus aficeto. En te huperbolei ton oreon, Tai eis to pedion duo locoi tu menonos strateumatos apolonto hoi men efasan harpasdontas tas ti katakopena hupoton kilikon. Hoi de sentas, kai u dynamenus heurein to allo stratum, u de tas hodus eita planomenus menus apoleistai. Esan dun hutoi hecaton hoplitai. Hoi epei e pei hecon tente polin tus tarsus dierpasan, dia ton oletron ton sustratio ton orgis domenoi kai ta basileia ta en autae curus de pei e iselas en eis, eis te polin metepempeto ton suenes in pros heauton. ho dute proteron udeni po creitoni he autu eis heiras el thein efe ute tote curo ienai ethele prin he gune auton epeise kai pisteis elabe meta de tauta epeis sune genonton alle elois suenesis men edoche curo cremata polla eis ten stratian curus de echeino dora ha nomis de tai para basilei timia hippon chruso chalinon cae strepton chruzun, cae pselia, cae acinaceen chrusun, cae stoleen persiceen, cae ten horan meceti diar pasdes Tade her pasmena andrapoda, en pu hanosin, apolambanein. Telos tu protu merus.

hupo opte von gar ede e basilea ienai misto thenai de uc e pi efasan. protos de clearchos tus hau stratiotas e bias de to ienai hoi dauton te ebalon caita hupo zugia ta e keinu e pei arxa in ton pro ienai κλέαρχος δε τότε μεν μικρόν εξεφύγε με κατά πετροθέναι. Χύστερον δε πέι έγνο χώτι ού δουνεέζε ταί βιάσασταί, σύνε έγαγεν εκλεζίαν τόν χαύτου στρατιωτόν. Καί πρώτον μεν εδάκρουε πολύν χρόνον χεστός, χοί δε χωρόντες εθαύμασδον καί εσιόπον, Eita de elexetoiade. andres stratiotai me thaumas hoti halepos fero tois parusi pragmasin Emoi garxenos gar egeneto, kyros kai me feugonta e patridos tate alla etimese kai murius edo ke darei kus hus ego labon uk eisto idion katethemen emoi, ude kathei dupatesa aleis humas ed apanon kai proton men prostus thraikas e polemesa kai hupertes hellados et imorumen methumon ectes cheroniesu autus exelaunon bulo menus afaireistai tus enoicuntas hellenas tene gen epeide de curos e calei labon humas e pore uomen hina et deoito o feloien auton ans hon eu epaston hupekeinu e pei de humeis u te sum pore westai an anche de moi e humas prodonta te curu filia e crestai e prosequeinon pseusamenon methumon einai eimen de dica ia poieso u coida hai reso dun humas cae sun humin hotian ian deei peiso mai cae upote erei udeis hos ego Hellenas agagon eis tus barbarus produs tus Hellenas ten ton barbaron filian heilomeen ale pei humeis emoi u thelete peithestai, ego sun humin hepsomai, cae hotian dee peisomai. Numis do gar humas emoi einai, cae patrida, cae filus, cae sumacus, cae sun humin men an oimai einai timius hopuan o. Humon de eremos on ucan hicanos oimai einai, utan filon o felesai utan extron alexastai hos emu un iontos opai an kai humeis huto ten gnomen echete tauta epen hoi de stratiotai hoi te autu e keinu kai hoi alloi tauta akusantes hoti u faie para basilea poreu estai epeinesan para de xeniu cae passionos, pleius e discilioi labontes ta hopla cae tasceo fora, estrato pedesantum para clearchoe. Curos de tuutois aporonte cae lupumenos, metepempeto ton clearchon. Hode ienai men uc e ethele, latrae de ton stratio ton pempon autoe angelon, elege tharrein hos catasteso menon tuuton eis todeon. Meta pempestai decelewen auton, autos ducefe ienai. Meta detaut, sunagagon tus theau stratiotas, cae tus proselzontas autoe, cae ton allon ton vulomenon, elexe toiade. Andres stratiotai, tamen de cur delon hoti hutos echei pros he mas hos per ta he pros echeinon. U te gar he meis echeinu eti stratiotai, e peige usun epemotha autoe, ut e keinos eti he min mistodotes. Hoti mentoi adiceitha nomis dei hufe mon oida, hos te kai meta pempomenu autu uk estelo el sein tomen megiston eis kunomenos hoti sunoida em autoe panta epseusmenos auton epita kai de me labon me diken episei hon nomis dei hupe e dikestai e moi un dokei uk hoora einai hei min kafeuden ud amelein hemon auton alla bulewestai hoti hre poiein ec touton kai heos gemenomen autou skepteon moi dokei einai hopos as palestata menumen eite eede dokei apienai hopos as apimen kai hopos ta epite hexomen aneu gartutum, ute strategu, ute idiotu ophelos uden. Ho daner, polumen axios hohe an filos ei, chale potatos dextros hohe an polemios ei. Echei de dunamin cae pesden, cae hipiken, cae nautiken, hen pantes homoios horomen te cae epistametham caigar ude porro documen moi autu cacestai. Hoste, ho ora legein, ho titis ginooscei ariston einai. Tauta eipon e pausato. Ec de tu an istanto hoi min ec tu automatu, lexontes ha e gignoscon, hoi de cai hupeceinu encele ustoi, epideicnuntes hoia eie he aporia, aneutes curu gnomes cae menein cae apienai. Heis de de eipe prospoiumenos speudein ho stachista porevestai eis ten helada, strategus men helestai allus ho stachista, ei me buletai clerchos apagein. Tade epite de agorazdestai, ed agora en entoe barbaricoe strateumati, cae susce vasdestai. El thontas de curon ae ploia hos apopleioien. Ean de me didoe tauta hegemona ae tein curon hostis dia filias tes hooras apaxei. Ean de me de hegemona didoe suntates ae tachisten pempsae de cae procatalepsomenus ta acra hopos me phthasosi me ete kyros me ete hoi kilices catalabontes hon polus cae pola chremata echomen aner pacotes. Hutos men toiauta eipe, metade tuton cler hos eipe tosuton. Hos men strategui esonta e me tauten ten strategian, me deis humon legeto polagar enorodi ha e moi tuto u poieteon hoste toi andri hon an heleste peisuma hai junaton malista hina e idete hoti kai archestai epistamai hos tis kai allos malista anthropon meta tuton allos aneste epideignus men ten eue et ian tu ta ploia ai ten hos per palin ton stolon quuru poiu menu. Epideignus de hos eue ces eie hegemona ai ten para tutu hoe lyma ten praxin. Eide cae toe hegemoni pisteusomen hon an curos didoe, dico lue kai ta akra hemin che leue in curon procata la bain egogar o knoyen men an a sta ploia en bainein ha hemin doie me hemas tais trieresi cataduse for boymen danatoe hegemoni hon doie hepestai me hemas agage hosen uqestai excelsein buloimen dan acontos apion cruru la fein auton apelthon ho u dunatonesti al ego femita autamen fluarias einai docei de moi andras el zontas proscuron hoitines epite edeioi syn clearchoe erotan eceinon ti buletai heemin chrestai cae ean men he praxis ae paraplesia hoia e per cae prosten e creto tois exenuis, hepestai cae he mas, cae me cacius einei ton prosten tuutoe sunan abantoon. Ean de meisdon he praxis tes prosten fainetai cae epipono tera, cae epicindu axion e peisanta e mas agein e peisenta pros filian afienai huto gar kai hepomenoi an filoi autoe kai prosiumoi hepoimeta kai apiontes asphalos an apioimen hoti dan prostauta legei apangei pangeila ideuro he mas da prostauta buleuestai edox et auta kai andras helomenoi sun clearcho pempusi hoi eroton roton curon ta doxanta ta estratiae ho da hoti aquei abrocoman ex thron andran epi toi e u frate e potamo e einai a peconta prostuton un efe bulestai el zein can men ei e kei ten diken efe reis den epitrenei autoe en de fuge he meis e kei prostauta buleus omesta accusantes de tauta hoi hairetoi angelusi angelus i toi stratiotais tois de hypopsia men en hoti agei pros basilea homos de edokei hepestai prosaitusi de miston ho de curus hupix neitain he mi olio na pasi do osein proteron eferon anti darei cu tria he mi darei ca tu menos to estratiote hoti de epi basilea agoi ude en tauza e ecusen udeis entoe ge faneroe Εν τεουθεν εξελαουνε σταθμούς δύο para δέκα επί των ψάρων ποταμών, ου εν το εύρος τρία πλέθρα. Εν τεουθεν εξελαουνε σταθμόν χένα para σάγκας επί των πυραμών ποταμών, ου εν το εύρος στάδιον. Εν τεουθεν εξελαουνε σταθμούς δύο para πέντε καϊδεκα, eis ισούς. tes cilicias escate in polin epita e thalate oicumenen megalen kai eudaimona en eminen emenen he mera streis kai curo paresan hai e peloponnesu nes triaconta kai pente kai epautais nauarchos pythagoras lakedaimonios he geito dautais tamos aegyptios ex ephesu, echon naus heteras cuuru pentekai eicosi, hais e poliorcei mileton, hote tis afernei filee en, cae sun e polemei cuuroe prosauton. Paren decae Heirisophos lacedaimonios epi ton neon, metapemtos hupo cuuru,

en teuthen exelaune stathmon hena parasangas pente epi pulas tes kilkias kai tes syrias esan de tauta duo teike kai tomen esothen to protes tes cilicias, suenesis su ennesis eike kai kilikon fulake to de exo to protes tes syrias basileos elegeto fulake fulatein dia de rei tuuton potamos carsos onoma, euros plethru. Hapan de to meson ton teicon esan stadioi treis, cae par el fein uc en biae, en gar he parodos stene, cae tateice eis ten thalantan cafeconta, hupercen dezan petrai e libatoi epi de tois teiches in amphoterois e feiste Tautes heneca tees parodu, curos tas naus mete hopos hoplitas apo bibaseien eiso cae exo ton pulon, cae bias omenos polemius ei fulatoien epitaes suriais pulais.

en teusen exelaune dia syrias stathmon hena para sanga spente es muriandon polin oikumenen hupo foinikon epite salatae emporion den to horion kai hormun autosi holkades pollai en taus hemenen he meras hepta kai xenias ho arkas strategos kai passion ho megareus embantes bantes e isploion kai ta pleis tu axia en themenoi a pepleusan hos men tois pleis tois ed hoti tus stratiotas auton tus para apelzontas, hos apiontas eis ten helada palin kai u pros basilea eia curos ton clercon echein epei deisan apanais diel ce logos hoti dio autus kuros trieresi kai hoimen eu honto hos dei lous hontas autus elephsenai hoi doiktiron ei haloos ointo kuros de synkalesas atus strategus eipen apoleloipas in he mas xenia kai pasion

e peidan di apiene in bule etai, sulla bon cae autus cacos poio, cae ta crematat aposulo. Ala itosan, eidotes hoti cacius eisi peri hemas, e hemeis peri eceinus. Caitoi echo ge auton cae tecna cae gunaicas en trallesi frurumena, al ode tu utun stereesontai al apole epsontai tes prosten henica peri eme me aretes kai homen tauta epen hoide helenes eitis kai athumoteros en pros ten anapasin akuontes ten kiuru areten Henion kai prosumoteron sune porewonto Metatautan tautan curus exelaune stathmus tetaras parasanga seicusi epiton halon potamon unta to euros pletru plere dixuon megalon kai praeon hus hoi suroi seus enomisdon kai adikein uk eion udetas peristeras haide komai en hais eskeenun parusatidos esan eis sdoonen de domenai. En teuthen exelauni stath mus pente, parasangas triaconta, epi tas pegas tu dardatos potamu, hu to euros plethru. En tauta esan ta belesiuos basileia tu surias arxantos, cae paradeisos panumegas cae calos, echon panta hosa horai fuusin curos dauton e cecopse, cae ta basileia catecausen. En exelaunei ex elaunei stathmus treis, parasangas pente caideca, epi potamon, unta to euros tetaron stadion, cae polis autothi oe ceito, megale cae eudaimon Thapsakos onoma. En tauza emelen he meras pente, kai kyros metapempsamenos tuus strategus ton Hellenon elege hoti he hodos esoito pros Basilea Megan eis Babylona kai che lewe autus lege tautan tois stratiotais kai anapeithen hepestai hoide poiesantes ecclesian ape engelon tauta hoide stratiotai a chelepainon tois strategois kai efasan autus palain in tautei dotas kryptein kai uk efasan ienai ean metis autois kremata didoe, hos per tois proterois meta kuru anapasi para ton patera tu kuru kai tauta uk pi machen ionton alla caluntus tu patros curon tauta hoi strategoi curoi ape engelon ho du pesceto andri che casto e doose in pente argurium nas e pan eis babulona che è così Kai ton miston entele mehri an catastesa tus Hellenas eis ionian palin tomen de polu tu Hellenicu houtus epeiste. peiste menon de prin delon einai ti poi esus in hoi allo istratiotai poteron hepson tai curo e u sunelexe to how tu strate horis ton allon kai elexe tade andres e an moi peistete ute kindeneus antes ute ponees ton allon pleon pro ti stratioton hupo curu ti un che leuo poiesai nun deita curus hepestai tus Hellenas et Basilea ego una femi humas crena in dia bena et ton Eufrate Potamon prin delon einai hoti hoi alloi Hellenes apocrinunta in curo en men garpse fison tai hepestai humes doxete aitoi einai harxantes tuo diabainein kai hos prothumotato is usin humin charin eisetai curos kai apodoosei, epistatai deitis kai allos, ende de tai hoi alloi, apimen men hapantes tumpalin. humin de hos monois peithomenois pistotatois chresetai, kai eis fruria, kai eis lochagias, kai allu hutinus an de este oida hoti hos filoi teuxeste curu accusante stauta epithointo kai diepesan prin tus allus apocrinastai curus de pe este to diabebe heeste heste te caito estrateumati pempsas glun epen Ego men o oh Andres ede humas e paino hopos de kai humeis eme epainesete e, meleesei, e me e painesete e moi me e me me curon nomisdete hoi men de stratiotai en elpisi me galais ontes eu conto auton eu menoni de kai dora elegeto pemsai megalo prepos tauta de poiesas diebaine συνέπειτο δε καί το άλλο στράτεμα αυτοε χάπαν. Καί τον διαβαίνον τον τον ποταμόν ουδείς εμπρέξε ανωτέρο τον μαστόν χωπό του ποταμού. Χοί δε θάψα και νόοι έλεγον χώτι ούπος ευχούτος ο ποταμός διαβατός γένοι το πεσδέ, εί με τότε, αλλά πλόιοις ha tote abrocomas pro ion catechausen hina me curos diabei ed hoc okay ei de seion kai sapos hupo horesai ton potamon huro hos basileus unti en teuthen exelaune dia surias stathmus enea parasangas sangas pentecunta kai afficnunta in proston araxen potamon en tauta esan comae pollai mestai situ cae oinu. En tauta emenan he merastreis, treis, cae episii tisanto. Telus tu deuteru merus. Meros to triton xenofontos curu anabaseos, he de he echografe hupo tes librivox coi nonias pepoie mene, huparchei toe coi noe ctemati. Enteuthen exelaune dia tes Arabias, ton eufraten potamon en dexiae echon, stasmus ereemus pente parasangas triaconta cae pente. Entutoe de toe topoe, en men hege pedion hapan homales, hos per thalata absinthiu de pleres Eideti kai allo enen hules e calamu happanta esan euode hos per aromata Dendro duden enen seria de pantoia pleistoi onoi agrioi pollai de struzoi hai megalai enesan kai otides kai dorkades. ταύτα δε τά θεερία, χωί ενιοτε ενίωτε εδίωκον, καί χωί μεν όνοι, επέιτις διώκοι, προσδραμώντε χέστασαν. Πολύ γαρ τόν έτρεχον θάττον, καί πάλιν επέι πλαισιάς δόγεν χωί χύπωι, ταύτον επώιουν, καί ούκ εν λαμπέιν, ει μέ διαστάντες χωί χυπέης, θεροίεν διαδεχόμενοι. Τα δε των χαλισκομένων εν παραπλέζια τοίς ελαφέιοις. Απαλό ότερα δε. Στρουθόν δε ουδέις ελαβεν. Χοί δε διόξαντες των χιπέον τα χού επαύοντο. Πολύ γαρ απέσμα φεύγουσα, τοίς μεν ποζί δρόμοε. Τα εις δε πτέρουξιν αίρουσα, hos per histio chromene tas de otidas an tis tahu anista est di lambanei peton taigar brehu hos per perdices kai tahu apogoreusi ta de crea auton hedista en pore uomene de dia tautes tes horas afic nuntai epiton mascan potamon to euros plethri aion ent alza en polis rm megale onoma daute corso te per reito daute hupotu tu masca cuclo en tau seminan he meras treis kai epesitisanto en teusen exelaune stathmus eremus triskaideca para sangas enne conta ton eufraten potamon en dexiae echon cae affigneita epipulas. En tu tuois tois stathmois pola ton hupos dugion apoleto hupo Ugar en hortos ude allo uden dendron, alla psile en hapasa he chora. enoicuntes onus aletas para ton potamon orutontes cae poiuntes eis babulona egon, kai epolun, cai antagorasdon antagorasdontes siton esdon. To destrautuma, ho apelipe sapelipe, cae priastai uc en eime en tai ludiae agorae, entoe curu barbaricoe, ten capitzen aleuron e alfiton tetaron siglon. hode siglos dynatai hepta obolus kai he mio bellion atticus he de capice duo hoinicas atticas e horei crea un estiontes hoi stratiota die gignonto en de tuton ton stathmon hus panu macrus e elaune hopote e pros hudor buloito diatelesai e pros chilon cae de pote stenochorias cae pelu fanentos tais hamaxais dus poreutu, e peste po curus suntois periauton peri auton aristois cae eudaimones tatois, cae etaxe glun cae pigreta labontas tu barbaricu stratu sunec bibasdein tas hamaxas. Epei dedocun autoes holaios poiein, hos per orgei e tus per auton persas tus kratistus, sune pispeusa itas hamaxas insta de merostites eutaxias en theasastai ripsantes gar tus per furus hopu etuken hecastos este cos, hiento hos per anna dramo itis epinike cae mala cata pranus gelofu, e contestutus te tus poilute leis cae tas poicilas anaxuridas, e nioi de cae streptus peritois tracheelois, cae pselia peritais gersin. Euthus de sun tuutois, eis pe deesantes eis ton pelon thatton e hostis an oieto, meteorus ex comisan tas hamaxas to de sumpan delos e necuros hos speudon pasan ten hodon kai u diatribon hopu me episitismu mu heneca et inos allu anancaiu e cathesdeto nomisdon hosoe e thaton elthoi tosuto e aparas que vasto tero e basilei maheistai hoso e de scola iateron e pleon suna geirestai basilei strateuma kai sunidein den to e prosekonti ton nun tai basileo sarche plethei men hora skai anthropon iskura usa tois de mekesi ton hodon kai toi dies pasta itas dynamis astenes eitis dia tacheon ton polemon poioito peran de tu eufratu potamu cata tus eremus stathmus en polis eudaimon cae megale onoma de charmande ec hoi stratiotai e gorasdon ta epitedeia scediais diabainontes hode Divtheras has eikon stegasmata epiplanzan hortu cufu. Eita sunegon cae sunesbon, hos me haptestai te scarpes to hudor. Epi tuuton diebainon cae elambanon ta epitedeia, oinon te ectes balanu pepoiemenon tes apo tu foinikos cae siton melines, tuto gar en entae tae pleiston. Amphilexanton de ti entauza ton te tu menonos stratioton, cae ton tu chlearchu, ho chlearchos crinas adicein ton tu menonos plegas enebalen. Hode el son prosto heautu stratuma elegen. ακούζοντε δὲ οἱ στρατιώται ἐχαλέπαινον καὶ οργίζοντο ἱσχυρός το εχλεάρχου. ταῖς δὲ αὐταῖς ημέραι εχλεάρχος ἐλθὼν επί τεν διάβασιν τοῦ ποταμοῦ καὶ εκεῖ κατασκεψάμενος τεν αγοράν αφιπεύει επί τεν ἐαυτοῦ σκενέν διὰ τοῦ μένονος στρατεύματος. sun oligois tois periauton. auton curos de upo heken aleti proselaune ton de menonos stratio ton xula skis hos e de clearchon die launonta hiesi tai axine kai hutos men autu hemarten allos de lithoe kai allos eita polloi crauges genomenes hode catafeuge eis to HE tu strateuma kai euthus parangelei eis ta hopla kai tus men hoplitas autu e keleuse meinai tas aspidas prosta gonata centas autos de labon tus thraicas kai tus hippeas hoi esan autoe en toe strateumati pleius e tetteraconta tuton de hoi pleistoi thraices, elaunen epitus menonos, hos tecenus ec peplexai, cae auton menona, cae trecein epita hopla, hoi de cae hestasan aporuntes toe pragmati. Hode proxenos, etuque gar hysteros prosion kai taxis autoe hepomene ton hopliton euthus un eis to meson amphoteron agon esse tota hopla kai edeito tu clearchu me poie intauta ho de chalepainen, hoti autu oligu de esantos kataleus thenai praos legoi to hautu pathos e te auton et tu existastai. existas en tu uto e de peie kai kyros kai epitheto to pragma euthus della beta palta eistas istas heigras kai sunt parusi ton piston heken elaunon launon meson kai legeitade clearche kai proxene kai hoi alloi hoi parontes hellenes uc iste ho tipo Egar tina alle Elois machen sun apsete, nomisdete en taide tae heemerae, emete mete catacecopsestai, cae humas upolu emu hysteron. Cacos gar ton heemeteron e honton pantes hutoi hus horate barbaroi, polemioteroi heemin esontai, ton para basilei onton accusas tauta ho clerchos en he auto e geneto kai pausamenoi an foteroi horan ethento ta hopla en teusen proionton e faineto ichnia hippon kai copros e i casdeto deine hostibos hos dischilion hippon χούτοι προϊόντες εκαίον καί χίλον καί ειτι άλλο χρέσιμον εν. Ορόντας δε πέρσες ανέρ, γένει τε προζεέχον βασίλει, καί τα πολέμιαν λεγόμενος εν τοίς αρίστοίς περσων επί βουλεύει κύροε, καί πρόσθεν πολέμιέζας δε Χούτος κύρο είπεν, ει αυτοε δόιε χυπέας χιλίους, χωτι τούς προ κατακαίοντας χυπέας ε κατακαίνοι αν ενεδρεύζας, ε εσδόντας πολλούς αυτον αν χέλοι καί κολλούζει του καίειν επιόντας, καί ποιαέζειν χώστε με έποτε δύνασθαι αυτούς ιδόντας to curu stratoma basilei di angelae toi de curo accusant di tauta ed hoc o felima einai kai e auton lambane in mero spare castu ton hegemonon ho dorontas nomisas hetoimus einai hautoe tus hipeas graphei epistolen para basilea hoti hexoi echon hipeas hos an dune pleistus alla frasa tois how to hipeus in ekelewen hos filion auton hupodegestai enende en tai epistolei kai tes prosten filias hupomnemate kai pisteos tauten ten epistolen didosi pistoe andri hos hoieto hode labon curo didosi. anagnus de auten ho curos sullambanei orontan kai syncalei e isten he autus kene persas tus aristus ton peri auton hepta kai tus ton helenon strategus e keleusen ho pleitas agagein tutus de festa et ta hopla per iten how to skenen hoy de tauta e poi esan agagontes hos tris hilius hoplitas clearchon de kai eiso pare sumbulon hosge kai autoe e kai tois allois ed okei protime cenai malista ton helenon e pei de gselsen ape tois filuis ten crisin tu oronta ho se geneto u gar aporre en f d curon arche in tu logu hode pare calesa humas andres filui, hopos sun humine bule homenos hoti dicaionesti kai pros theon kai pros anthropon tuto praxo peri oronta tutui tuton gar proton men ho emos pater edoken hupe ekon einai emoi e pei de taxeis hos ef autos hupo tu emu adelfu hutos emoi, e polemesen emoi ekon ten en sardesin in acropolin kai ego auton pros polemon, e poiesa hoste doxai tuto tu pros e me polemu pausa stai kai elabon kai edoca, metatauta, efe, oronta estin hotis e dikes apecrinato hoti u palin de ho curos e rota u husteron hos autos su homologeis uden hupemu adicumenos, apostas eis musus kakos e poies ten emen choran ho hoti eduno? Efe orontas. Ucun efe ho curos, hopotau egnos ten sau tu dunamin, el thon tes artemidos bomon metamele in te soi efesta, cae peisas e pista palin edocas moi, cae elabes paremu, cae taus homologei orontas. Ti un, efe ho curos, adice theis hupe mu, nun totriton epibuleuon moi faneros gegonas? Ei pontos de tu oronta hoti uden adice e theis, e rotesen ho curos auton. Homologeis un peri eme adicos gegenestai, e gar ananche ef orontas ec palin erotesen ho curos Eti un an genoyo toi e moi polemios e moi de philos kai pistos hode a hoti u genoimen o cure soi gan pote et idoxaimi prostauta curos e petois parusin homen aner toiauta men pepoieche toiauta dei leghei humon dei souprotos o clerche apofenai gnomen hoti soi dokei clerchos de petade sou bouleuo eg ton andra tuton ekpodon poieis tha hostachista hos meketi dei tuton phylatestai alas kholei hemin tocata tuton einai tus ethelontas tuutus eu poiein taute de tae gnome efe kai tus allus prostestai meta tauta efe che leontos curu elabon tes sdones ton orontan epithanato hapantes anastantes kai hoi syngeneis eita dexegon auton hois prosetacte e peide eidon auton hoi per prosten prosecunun cae totem prosecunesan cae per eidotes hoti epithanaton agoito e eis ten artapatu patu sceneen eis ecce tu pistotatu ton curu sceptu metatauta metat utes donta orontan Ute teth necota udeis eide popote, ude hopos apethanen udeis eidos elegen, eicasdon de alloi allos, tafos de udeis popote autu efane. TELOS TUR TRITU MERUS MERUS TO tetarton XENOPHONTOS CUURU ANABASEOS he de he e ho grafe hu potes libri vox coi nonias pepoie mene hu parche i toe coi noe ctemati. En teusen ex elaunei dia tes babulo nias stas parasangas dodeca. En detoe trito est Kyros exetas in poietai ton Hellenon kai ton Barbaron en to peri mesas nyktas. Ed okay, gar eis ten epi heo hex in Basilea sunt o strateomati machumenon. Kai ekelue clearchon men tu dexiu keros hegeistai menon de ton cetalon tu eo inumo autos de tus heautu dietaxe meta de ten exetasin hamatei epiuse he merae he contes automoloi para megalu basileos ape engelon curor perites basileos stratias Curus de suncalesas tu strategus cae lochagus ton Hellenon sun ebuleueto te pos an ten magen poioito cae autos paraeinei tharunona toiade. O Andres Hellenes, uc antropon aporon barbaron sumacus humas ago, ala nomisdon amenonas cae creitus polon barbaron humas einae, diatuto proselabon. Hopos un eseste andres axioi, tes eleutherias hes cecteste, cae hes humas ego eudaimonisdo. Eu gariste hoti ten eleutherian eloimen an anti antihon echo panton cae allon polaplasion. Hopos decae eidete eis hoion ergeste agona, humas eidos didaxo. Tomen gar plethos pulu cae craugee polei epiezin. Ande tauta anasceste, ta alla cae aisciunestai moi doco, hoius hemin gnozeste tus entae corae ontas anthropus humon de andron onton kai eu ton emon genomenon ego humon ton men oikade bulomenon apienai tois oikoi zdelo ton poieso apelzein polus de oimai poiese in ta par e helestai anti ton oikoi entausa gaulites paron fugas samius pistos de curo eipen. kai men o cure lecus itines hoti polla hupix nei nun diaton ton en toyuto e einai tu kinduno prosiontos ande eu genetaiti u memnes stai se fasin e nio ide udei memneio et te kai buuloio dynastai an apodunai hosa hupix nei accusa stauta elexen ho curos al esti men hemina o andres arche patroia pros men mesembrian me cri hu dia calma u dunentai oikein antropoi. pros de arcton me hu dia heimona tad en meso et uton panta satrapeusin hoi tu emu adelfu filoi. de meis nicaesomen, hemas dei tus hemeterus filus tuutun encrateis poiesai. hoste u tuto dedoica, me uc echo hoti do hecastoe ton filon, an eu geneetai, ala me uc echo hicanus hois do, hymon de ton Hellenon kai stefanon he casto e hoi de tauta accusantes autoite esan polu pro thumoteroi kai tois allois ex engelon eis esan de parauton hoite strategoi kai ton allon Hellenon tines axiuntes e idenai ties fisin estai εάν κρατεέσωσιν. Ο πιπλάς απάντων τέν γνωόμεν απέπεμπε. Παρεκελεύον το δε αυτο επάντες χώσοι περ διελέγοντο το με μακεσταί, αλόπιστεν χε αυτον τάτεσταί. Εν δε το εκαίροε του ούτοε, κλέαρχος ο δε πώς ερετο τον κύρον. Ο γεγάρ σοί μακεσταί, ο κύρ τον αδελφόν, ne diefe ho curos, e pergar dareiu parasutido parasutidos pais, emos dea delfos, uc amacei tautego leepsomai. En talsa de ente exoplisia arithmos egeneto ton men hellenon aspis muria cae tetracosia peltastai de discilioi cae pentacosioi. ton de meta curu barbaron deca muriades kai harmata drepane fora amphita ecosi ton de polemion elegonto eine hecaton kai ecosi muriades kai harmata drepane fora diacosia allo de esen hexachis hilioi hipeis hon artagerseis ergen hutoi dau pro autu Basileos tetagmenoi esan. Tu de Basileos strateumatos esan arcontes cae strategoi cae hegemones tetares, triaconta muriadon hecastos, abrocomas, tisafernees, gobruas, arbacees. Tu uton de paregenonto entrae machei ene neeconta muriades, καί χάρματα δρεπάνε εφόρα, χεκατόν καί πέντε εκοντα. Αμπροκόμας δε χυστέρεζε τες μάχες, χε μέρα εις πέντε, εκ φοινίκες ελαύνον. Ταύτα δε εγγελον προς κύρον χοί αυτομόλεζαντες, εκ τόν πολεμίον παρά μεγάλου βασιλέος προ τες μάχες, καί μετά τεν μάχεν χοί χυστέρον ελεύθεζαν, τον πολεμίον τα ουτά εγγελον. Εν τεύθεν δε κύρος εξελάουν εις ταθμόν χένα παρασάνγκας τρέης, σύν τεταγμένο στρατεύματι παντί καί το ελένικοε καί το μπαρμπαρικοε. Οι το γάρ τάυτο ειτέ εμέραι μαχαίς τα βασιλέα. Κατά γάρ μέσον τόν σταθμών τούτων, tapros en oructe baseia tomen euros orguiai pente to de bastos orguiai tres paretetato de he tapros ano dia tu pediu epido de caparasangas mecre tu medias teihus enza hai dioruges apo tu tigretos potamu reusai eisi de tetares tomen euros pleis riaiai. Baseiai de uscuros, cae ploia plei en autais sitago eis ballusi de eis ton eufraten, dia leipusi de caste parasangen, gefurai depeisin. Ende paraton eufraten parodos stene metaxiu tu potamu cae tes tafru, ως έκουσι ποδόν τό εύρος. Ταύτεν δε τέν τάφρον, βαζιλέους πωιέι μέγας αντί ρύματος, επειδή πουνθάνε τάι κύρον προζελάουνοντα. Ταύτεν δε τέν πάροδον, κύρος τέ καί χέ στρατιά παρέλθε καί εγένοντο έσω τές τάφρου. μεν uc e macersato basileus alupo lupo corunton panera esan kai hippon kai anthropon igne polla ent autha kuros silanon kalesas ton ampria kiote en mantin edoken autoe dare ikus hoti tei hendecate a pekeines proteron suomenos eipen autoe hoti basileus u macheitai deca hemeroon. Curus deipen, uc ara eti macheitai, ei entautais u macheitai tais hemerais. Ean dale Zeuseis, hupix numai soi deca talanta. Tuto do chusion tote apedoken, e pei parelzon hai deca hemerai e pei depita et afro e uc e coilu basileus to curu strateuma diabainein, edox e cae curu cae tois allois apegno tu majestai. Hoste te ei hysteraeae, curus e poreveto e melemenos mallon. Tei de trite epite tu harmatos cathemenos ten poreian e poieito, καί ολίγους εν τάξει έχον προ χαυτού. Το δε πολλού αυτοί ανα τεταραγμένον επορεύετο, καί τόν χόπλον τοίς στρατιώταίς πολλά επί χαμαξόν εγόντο καί χούπος δουγιόν. Καί εέδε τε εν αμφί αγοράν καί πλεζίον εν χώσταθμός, ενθα εμελε καταλούειν, he nica pate guas aner perses ton amphicuron chrestos profainetai e launon anacratos hidrunti toe hippoi cae euthus pasin hois ene tuncanen e boa cae barbaricos cae helenicos hoti basileus sun strateumati polloe prosercetai hos eis machen pares ceuas menos. ενθα δε πολύς τάραχος εγένετο, αυτοί και γάρ εδόκουν οι Έλληνες καί πάντες δε ατακτοίς σφίζιν επί πεσέισθαί. Κύρος δε καταπέ δε από του χάρματος τον θόρακα ενεδύετο, καί αναβάς επί τον χίπον τα παλτά εις τας χέρας έλαβε, τοίς δε άλλοι σπάζι παρέγγελεν και εξοπλίστεσθαι καὶ καθίστασθαι εἰς τέν θεούτων τάξιν έκαστον. Είνθα δὲ σὺν πολλαί σπουδαί καθίσταντο κλεάρχος μὲν τὰ δεξιά τοῦ κέρατος έχον πρὸς το ἐυφράτει ποταμοὺς, πρόξενος δὲ ἐχόμενος, οἱ δάλλοι μετὰ τούτον μὲνον δὲ καὶ τὸ στράτευμα. To euoniumon keras eske tu helenicu Tu de hipeis men paflagones eis hilius para estesan en toi dexioe, kai to helenikon peltastikon, en de toi euoniumoe ariaios te ho huparkos kai to allo barbaricon. κύρος δε καί χιπέις του ούτου χωζον κατά το μέσον. Χω πλισμένοιν θόραξι μεν αυτοί καί παραμεριδίοις καί κράνεζι πάντες πλένε κύρου. Κύρος δε ψηλέν έχον τέν κεφαλέν εις τέν μάχεν καθίστατο. Λέγεται δε καί τους άλλους πέρσας psilais tais kephalais en polemoe dia kinduneuein. Hoi dipoi pantes, hoi metacu uru, eikon cae prometo opidia, cae prosternidia. Eikon de cae macairas, hoi hipeis helenicas. Cae edete en meson hemeras, meras, cae upo catefaneis esan hoi polemioi henica de deile e gigneto e fane con iortos hos per nefele leuche chrono de synchnoe hysteron hos per melania tis ento e pedioe e pipoliu hote de engiuteron e gignonto taha de cae chalcos tis e estrapte cae longhai cae hai taxeis catapaneis e gignonto kai esan hipeis men leucothorakes epitu eunumu ton polemion tis afernes elegeto touton archein e homenoi de gerroforoi e homenoi de hoplitai sun poderesi xulinais aspisin ai guptioi dutoi elegenton einai alloi dipeis alloi toxotai πάντες δούτοι κατά έθνε εν πλαϊζίο πλεέρει ανθρώπων χέκαστον το έθνος επορεύετο. Πρόδε αυτον χάρματα διαλέποντα συχνών απαλλέλων, τα δε δραπάνε φόρα καλούμενα. Έχουν δε τα δρέπανα εκ των αξόνων εις πλάγιον αποτεταμένα, καί χωπό τοίς διφροίς εις γέν βλέποντα. hos diacoptein hotoe entun canoien. He de gnome en hos eis tas ton Helenon elonta cae diacopsonta. Ho mentoi curos eipen hote calesas pare che leueto tois hellesi ten craugen ton barbaron anecestai. Epseus te tuto. Ugar craugei, Alla sigei, hos Hanuston kai Hesuchei en Isoe kai Bradeos prozeiesan. Kai entutoe curos parelaunon autos sun pigreti, toe Hermenei kai Allois trisin e tetarzi, toe Clearchoe e Boa agein to strateuma, toton polemion, Hoti ekei Basileus eiee. καν τούτ έφεε νικόμεν, πάνθαι μήν πεπόγεε τάι. Χωρών δίχω κλαίρχος το μέζον στήφος καί ακούων κούρου έξω όντα του ελληνικού ευωνούμεου βασιλεα το σούτον καρ πλαιθέι περιέν μπαζιλέους, ώστε μέζον τόν εαυτού έχων του κούρου ευωνούμεου έξω έν, al homos ho clerchos uc eethelen apospazai apo tu potamu to dexion ceras. Fobumenos me cuclo theie hecaterothen, toe de curo apecrinato hoti autoe melei hopos kalos echoi. Cai entutoe toe cairoe, tomen barbaricon strateuma homalos proaeiei tode Hellenikon eti en autoe menon sunetate to ecton eti prosionton kai ho kyros pare launon u panu pros autoe e to e strateumati katese ato he apoblepon eiste tu spolemius kai tus filus idonde auton apo tu helleniku xenofon asenaios pelasas hos sunan ereto ei ti parangelloi hode pistesas ei pecai legein e pasin hoti kai ta hierakala kai ta sfagia kala tauta de legon sorubu e kuse dia ton taxeon iontos kai ereto tis ho sorubos eie Hode Clearchos eipen, hoti suntheman parergetai deuteron eede, cae hos e ethaumaze tis parangellei, cae ereto, hoti eie to sunthema, hode apecrineto, sdeus soter cae nique, hode curos acousas, ala deco maite efe, cae tuto esto, tauta de ipon e isten hautu hooran apelaune kai uketi tria e tetara stadia die heten to phalange a palle elon he nika e paianis donte hoi hellenes kai er honto antioi ienai tois polemiois hos de porewomenon execumaineti tes phalangos to hupole pomenon e erxato dromo e zein kai hama e thanksanto pantes hoion to e enualio e elelisdusi kai pantes de etheon legusi detines tines hos kai tais aspisi prosta dorata ed pesan phobon poiuntes tois hippois prinde toxema exigneistai εκλίνουσιν οι βαρβαροί καί φεύγουσι, Καί εν τάλθα δε εδίωκον μεν κατακράτος οι Έλληνες, εμπόων δε αλλαέλωις με θέιν δρόμοε, αλλεντάξει χεπέσθαι. Τα δάρματα εφέροντο τα μεν δι' αυτον τον πολεμίον, τα δε καί διά τον Έλληνον κενά χαινιόχων. hoi de pei pro di istanto. Esti dostis cae catele efce hos en hipodromoe ec plageis. Cae uden mentoin ude tuton pathein efasan, udallos de ton helenon ent alte te mache epathen udeis uden, plen epitoe euronumoe τοξευθένα η τής ελέγετο. Κι ουρος δωρώνα τους Έλλενας νικώντας το καθ' αυτούς καί διώκοντας, χαιδόμενος καί προσκυουνούμενος εέδε ως βασιλέους ουπό των αμφαουτών, ουδ ως εξαιέξθε alla sun speiramenen echon ten ton sun he auto hexacosion hipeon taxin epemeleito hoti poiesei basileus kai gar ei dei auton hoti meson echo i tu persicu strateumatos kai pantes doi ton barbaron archontes meson echontes to hauton he guntai nomisdontes huuto kai en asfalestato e einai en e he iscus auton hecaterosen kai et parangelai hraesdoien he misei an chronoe e to strateuma. Cae Basileus de tote meson econ tes hautua stratias, homos exo e geneto tu curu Eu numu keratos. Epei pei dù deis au toe emâgeto ectu antiu, u de tois au tu tetagmenois emprosten, e peccamten hos eis cuclosin. Enza de curos deis me opisthen genomenos, catacopsei to hellenicon, e launei antios. Cai embalone sun tois echzacosiois. nicae tus pro basileos tetagmenus cae eis fugen etrepse tus hexachis cilius cae apocteinei legetai autos tei heautu heiri artagersen ton arcontan auton Hoste de tropee e geneto dia speirontai cae hoi curu hexacosioi eis to diocein hormesantes plen panu oligoi an fauton catelaif skedon hoi homotrapes calumenoi sunt utus de on cathorae basilea caito an stifos kai eusus uk enesketo al eipon ton andra horo hieto epauton pauton kai paiei catatos ternon kai titroskei dia tou thorakos ως φεσί κτεσίας ο Ιατρός και ιασθαί αυτος το τραύμα φεσί. Παίοντα δαουτών ακοντής δεητής παλτόε χουπό τον Οφθαλμόν βιαίος. Και εν τάουθα μαχόμενοι και βασιλέους και κύρους και οι αμφαουτούς χουπέρ χεκατέρου, οπόζοι μεν τον αμφί βασιλέα απέθνεςκον κτεσίας λέγεοι. pare che noi gar en curos de autos te apesane kai octo hoi aristoi ton per i auton e quinto e pauto arta pates to pistotatos autoe ton skeptu ukon serapon legetai e peide pepto kota e de katape de esas apo tu hipu per i pesein auto kai hoi men phasi basilea che leusa episfaxai auton curoi hoi ze auton episfaxas thai spasamenon ton akinaken eik gar hrusun kai strepton de fore kai pselia kai talla hos per hoi aristoi person et etimeto gar hupo curu di eunoian te kai pistoteta telus tu tetartu merus TO stopento xenofontos quuru anabaseos hede he ecografe hypotes libri vox coinonias te poi emene hu parque to e coino ectemati men un houtos ETELEUTESEN an er on person ton meta curon ton archaion genomenon basilico otatos te kai archein axiotatos hos para panton homologeitai ton curu docunton en peirae genestai proto men gar eti pais on hote pai deueto kai suntoi adelphoi kai suntois allois paisi panton pantakratistos enomisdeto pantes garhoi ton ariston person paides epitais basileos thurais paidevontai ensa pollen men sophrosunen katamathoi an tis ais kron duden uta kousai uti dein esti theontai doi paides kai timo menus hupo basileos kai akousi kai allus atimas domenus hoste euthus paidesontes ontes manzanus in archein te cai archestai. Enza curos ai demon men proton ton helicio ton ed Tois de presbyterois cae ton heau tu hupo de esteron mallon peitestai. Epita de filipotatos cae tois hippois arista chrestai ecri non dauton cae ton eis ton polemon ergon, toxicees te cae acontiseos, filo macestaton einei, cae melete erotaton. rotaton. E heliciae eprepe, cae filo erotatos en, cae pros ta seria mento in filo cundunotatos, cae arcton pote epiferomenen ucetresen, alla sumpeson, catespaste apo tu hipu kai tamen epathen hon kai tas o teilas eiken telos de catecane kai ton proton mento in boece esanta pollois makariston e poiesen e peide catepense hupo tu patros satrapes ludias te kai frugias tes megales kai kapadokias STRATEGOS de kai panton apedeixe hois kathe kai eis kastolou pedion hathrois destai proton men epedeixen hauton hoti peri pleistou poiito eitoe speisaito kai eitoe sunthoito kai eitoe hoposkoito ti meden pseudestai caigar un epistevon men autoe hae poleis epitrepomenae, epistevon doi andres, cae eitis polemius egeneto, geneto, spesa menu curu, episteve meden an paratas spondas pathein. Toigarun epeitis afernei e polemese, pasai hae poleis hecusai curon heilonto antitis afernus, plen mi lesion, huto ide hoti uc e ethele tus feugontas proestai e fobunto auton. Cae gar ergoe e pedecnuto cae elegen hoti uc an pote prooito oito e pei hapax filos autois e geneto, ude eti men meius genoito, eti de cacion praxeian. Faneros den cae eitis tia gazon e cacon poiese in auton, nican apeiromenos kai eugen de tines autou exeferon hos euchoito tosuton chronos den este nikoie kai tous eu kai kakos poiuntas alexomenos kai gar on pleisto ide autoe henige andri ton hefemon epesumesan kai chremata kai poleis cae ta he auton somata proestai. Umen de ude tutan tis eipoi, hos tus cacurgus cae adicus eia catagelan, alla afeidesta tapanton etimo reito. Pollacis den idein paratas steibomenas hodus, cae podon, cae cheiron, cae ophthalmon steromenus anthropus hos tentae curu archae e geneto cae Helleni cae barbaroe meden adicunti ad eos por eustai hoppe tis eethelen econti hoti prohoroie. Tus ge mento in agathus eis polemon homologe to diaferontos timan kai proton men en autoe polemos pros pisidas kai musus strate homenos un kai autos e stautas tas horas hus heora ora e celontas kindunewein tutus kai archontas e poiei hes catestrepeto horas epeita de kai allois dorois et hoste Ho fines dai tus men agathus et dai monestatus tus de cacus tuton tu axius thai toi garuna pole en apsonia autoe ton ethelonton kinduneuin hopu tis oioito kyron ais thesestai eis ge men di caiusunen eitis paneros genoito epideicnus boulomenos, peri pantos e poieto tuutus plusio terus poiein ton ec tu adicu filocerdunton. Caigar un alla te polla di autoe diecei risdeto, strateumati ale e creesato. Caigar strategoi cai locagoi, hoi crematon heneca prosecheinon epleusan, ec nosan cerdale oteron einain curo e calos peis e tocata mena cerdos. Alla men eitis geti autoe prostaxanti calos hupere te eseien, udeni popote hachariston eiaze tene prosumian, toi garun de cratistoin hupere tai pantos ergu curoe elexesan genestai ei detina horoe de non ontan o ikonomon e ec katu di kai katas ke donta te hes archo i horas kai prosodus poiunta udena an popote a peileto alla ei pleio prosedidu hoste kai hedeus e ponun kai saralleos ectonto καί χω επέπατο αλ κύρον εκρυπτεν. Ο γαρφθονόν τοίς φανερός πλούτουσιν εφαίνετο, αλλά πέιρόμενος χρέσθαι τοίς τον αποκρυπτωμένον χρέμασι. Φίλους γεμέν χώσους ποιέζαιτο καί εύνους γνώιε όντας, καί χικανούς κρίνεγε συνεργούς έναι, hoti tuncane cane in bulomenos catergasdestai homologeitai pros panton kratistos de genestai i therapewein kai gar autotuto tuto huper autos heneca pilon oieto deistai hos sunergus echoi, kai autos epeirato sunergos tois filois kratistos einai tuutu hotu aistanoito hekaston epithumunta. Dora de pleistai men oimai heis ge aner elambane di Apolla, tauta de panton de malista tois filois di edidu, pros tus tropus hekastu scopon, cae hotu malista horoie hekaston deomenon kai hosa toi somati autur pempoi tis e hos eis polemon e hos eis kallopismon kai peritutun legein auton efasan hoti to men he autu soma u kan dunaito tutois pasin cosme thenai filus de kalos ke cosme menus megiston cosmon andri nomisdoi cae tomen ta megala nican tus filus eu poiunt, ud ent maston, e peidege cae dunato oteros en. To Tod etae epimeleia e perienai ton filon, cae toe prothumeistai charistestai, tauta emoige malon docei agasta einai. Curos gar epempe bicus oinu hemi de eis polacis hopote painu he dun laboi legon hoti upo de polu chronu tutu he dioni oinoe epitucoi tuton un soi epems kai deita i suo temeron tuton ec sun hois malista fileis polacis de genas hemi brotus epempe cae arton he misea cae alla toiauta, e pilegein celeuon ton feronta. Tuutois he este curos, buuleitai un cae se tuuton geusestai. Hopu de hilos spanios panu eie, autos de dunaito paras que vasas tai echein huperetas kai diaten epimeleian, diapempon pempon e celeve filus tois ta heauton somata agusin hipois hippois en ballein tuton ton hilon hos me peinontes tus heautu filus agosin. Eide de pote porevoito cae pleistoi meloien obsestai, proscalon tus filus espudaiologeito hos de loge hus timae hoste ego menge ex hon aquo udena crino hu popleionon a pefilestai ute helenon ute barbaron tec merion de tutu kai tode para men curu dulu ontos udeis a peiei pros basilea plen orontas epecheigrese kai hutos de hon oie to piston hoi einei, ta hu auton heure curoe filteron e heautoe. Para de basileos poloi pros curon apelson, e peide polemioi alleelois egenonto, kai hutoi mentoi hoi malistan hupau tu agapomenoi, nomisdontes para curoe ontes agazoi, agioteras an times tun hanein e para basilei mega de tecmerion kai to entai teleute tu biu auto e genomenon hoti kai autos en agathos kai krinein orthos e dunato tus pistus kai eunus kai bebaius apothneis contos gar autu pantes hoi peri auton filoi kai sunt trapesdoi a machomenoi huper huru plen ariaiu hutos de tetagmenos et tunhanen epito eo numo tu hippiku archon hos deis te to kuron pepto efugen echon kai to stratoma pan hu hegeito Εν τάουσα δε κουρου αποτέμνεται χε κεφαλέ καί χε χέιρ χε δεξιά. Βασιλεύς δε καί χοί σούν διόκον εις πίπτει εις το κουρειον στρατόπεδον. Καί χοί μεν μετά αριαίου ουκέτι χίσταντάι αλλά φεύγουζι διά του χαουτών στρατόπεδου εις τον σταθμόν ενθεν χορμόντο. tetares para parasangai einei tes hodu. Basileus de kai hoi sun ta te alla polla di arpastusi, cae ten foca ten curu ten sofen kai calen legomenen einei lambanei. He de milesia, he neotera, lefceisa hupo ton amphi Basilea, ec feuge gune pros ton Helenon hoi etucon en tois ceuoforois hopla econtes, cae antitaxentes polus men ton harpas donton apecteinan, hoi de cae auton apesanon. U men epugonge alla cae tauten esosan, cae talla hoposa en tos auton cae hremata cae anthropoi egenonto, panta esosan en tausan dies kon basileus te kai hoi hellenes hos striaconta stadia hoi men diocontes tus caza hos pantas nicontes hoi dar dontes e hos e de pantes nicontes e pei eston to hoi men hellenes hoti basileus sunt oe strateumati entois skeuo forois eie basileus dau e cuse tisafernus hoti hoi hellenes nicoien to cath he autus cae eis to prosten oichontan diocontes enza de basileus men hathrois dei te tuus he autu cae suntatetai. ho de clerchos ebuleveto proxenon calesas pleisiaitatos gar en ei pempo gentinas e pantes ioien epito stratopedon areexontes. exontes en tuto kai basileus delos en prosion palin hos ed opisten kai hoi men hellenes strafente pares ke wasdonto hos taute prosiontos kai dexomenoi hode basileus taute men uk egen Hei de parelzen exo tu euonumu ceratos, tautae cae apegen, analabon cae tus entae machei pros tus Hellenas automoleesantas, cae tis afernen cae tus sun autoe. Hogar tis afernes entae protei sunodoe uce fugen, ala dielase paraton potamon cata Hellenas peltastas die launon de catecane men udena diastantes doi hellenes epaion, paion kai e contis don autus episthenes de amphipolites erge ton peltaston kai elegeto phronimos genestai hodun tisafernes hos meion echon apelage palin men uk anastrefei eis de to stratopedon aficominos to ton helenon e kei sunt basilei kai homu de palin sunt axamenoi e pore e pei des an catato e oinmon ton helenon keras et eis hoi Hellenes me prosagoyen pros to keras kai peripthyxantes amphoterosen autus catacopseian kai ed autois anaptusein tokeras kai poiesas tai opisten ton potamon en hoe de tauta e bule kai de basileus para me psamenos e isto autos kema antian ten phalanga hos per to proton machumenos sunaiei hos de eidon hoi Hellenes engus te ontas kai para tetagmenus ausis paianisantes apeis an pelu eti prosumoteron et oprosten hoi dau barbaroi uc ed econto alla ec pleonos et oprosten efeugon hoi de pedio con mehri coomes tinos Entalta destesan hoi Hellenes ποιερ γάρ τες γέλοφος εν εφού ανεστράφεσαν οἱ ανθί βασιλεία, πες δοι μεν ουκέτι τόν δε χυπεύν ο λόφος ενεπλέεσθε ο αστε τόποιούμενον με γιγνώσκειν καὶ το βασιλείον σε μέλιον οράν εφασαν αιε τόντινα χρυσούν επι πέλται. epi xulu ana tetamenon e peide kai en e horun hoi hellenes leipusi de kai ton lofon hoi hipeis u men eti hasroioi allalloi allothen. epsiluto to lofos ton hipeon telos de kai pantes a ho un clercos uk anebibasden epiton lofon al hupauton uton astesas to strateum pempe lucion to suracosion kai allon epiton lofon kai kelewei catidontas ta huper tu lofu ti estin apangeilai kai ho lucios elas te kai idon apangeilai hoti feugusin anacratos skedon dote tauta en kai helios edueto en tauta destesan hoi hellenes kai semenoi ta hopla ane kai hama men e hoti udamu kyros fainoito udallos apautu udeis pareiei ugar eidesan auton tethnekota, kota alla eikasdon e diokonta oikestai e katalepsomenon ti proele lakenai kai autoi e buleuonto ei autu meinantes tasche u agointo e apioien e pito stratopedon edoxen autois apienai kai afiknuntai anfi dor peston e skenas tautes menetes hemeras tuto totelo segeneto καταλαμβάνουσι δε τόν τε άλλον χρεμάτον τα πλέστα διερπασμένα, καί ετι σιτιον ε ποτόν εν, καί τας χαμάξας μες τας αλεύρον καί οίνου, χάς παρεσκευάσατο κύρος, χίνα ει πότες φόδρα το στράτωμα λάβοι ενδεια δια διδόγε τοίς χέλεσιν, εσαν δαύταί τετρακόζιαί hos elegonton hamaxai kai tautas tote hoi sum basilei di er passan hoste adepnoi esan hoi pleistoi ton Hellenon, esan de kai anaristoi pringar de catalusai to strateuma pros ariston basileus efane trauten men un ten nucta huuto diegenonto telus tu pemtu merus Meros to hekton xenofontos kuru anabaseos hede he e hographe hypotes libri vox koinonias pepoie mene huparche to e koino e ktemati kuru anabaseos to deuteron hos men una he throiste curo et to hellenicon hote epiton adelfon artaxerxen estrateueto kai hosa entai anodo e praxe kai hos he mage e geneto kai hos curos et eleutes kai hos epito stratopedon el hoi hellenes e koi meestesan oi omenoi tapanta nican kai curon sden en prosten logoe de deelo tai hama de su nel zontes hoi strategoi e thaumasdon hoti kyros uute allon pempei semanunta hoti hre poiein uute autos fainoito Edoxen un autois susque was amenois ha eikon kai exoplis amenois proienai eis to prosten heos curoe su meixeian ed ed en hormae onton hama helio anekonti elthe prokles ho teothranias archon ge conos apo damaratu tu lakonos kai glus ho tamo houtoi elegon hoti kyros men tethneken Ariaios de Pepeugos ento est eie meta ton allon barbaron hosen tei proteraiae hor monto, cae legei hoti tauten men ten hemeran per imenoien autus, ei meloien hecein. Tae de allei apienai faie epi ionias hothen per else. Tauta accusantes hoi strategoi, kai hoi alloi hellenes pynsamenoi bareos eferon clercos de tade eipen, al ofele mene kyros sden e peide te teleuteken apangellete ariaio hoti hemeis nikomen te basilea kai hos horate udeis eti hemin machetai kai e me hymeis elsete επωρευόμεθα αν επί βασιλεία, επαγγελόμεθα δε αριαίο, εάν ενθάδε έλθαι εις τόν θρόνον τόν βασιλείον καθιέιν αυτον, τόν γαρ μάχαιν Νικοόντον καί τό άρχαιν εστί. Θαύτα είπον αποστέλλει τούς αγγέλους καί συναυτοίς Χερισοφον τόν Λάκων καί Μένον τόν Θεταλών, cae gar autos menon e buleto, en gar filos cae xenos ariaiu. Hoi men ooi conto, clerchos de periemene. Tod estratoma e porisdeto siton, hopo sedunato, ec ton hupos dugion coptontes tuus bus cae onus. Isulois de echronto mikron proiontes apotes phalangos, hu he mache egeneto, geneto oistois te polois usin hus e nancas hoi hellenes ec tus automoluntas para basileos cae tois gerrois cae tais aspisi tais xulinais tais aegyptiais Polaide de cae peltai cae hamaxai esan ferestai eremoi hois pasi chromenoi crea hepsontes eestion e ten hemeran kai e de te en periple susan agoran kai erchontai para basileos kai cae ti sapernus keruques hoi men alloi barbaroi en de auton falinos heis hellen hos etunchane para ti sapernei on kai entimos echon kai gar prose poieto epistemon einai ton amphitaxeis te kai hoplomachian huto ide prosel zontes kai kalesantes tous ton helenon archontas legusin hoti basileus che lewe tous helenas e pei nikon ton kanei kai kyron apektone paradontas ta hopla iontas epi basileos thuras heuriskestai an ti dunontai agathon tauta men eipon hoi basileos keeruces hoi de helenes bareos men eecusan homos de clerchos tosuton eipen hoti u ton nicoonton eie ta hopla paradidonei al efe humeis men o andres strategoi tu tois apocrinaste hoti caliston te kai ariston echete ego de autica hexo e calles egartis auton ton hupereton hopos idoi ta hiera exeire mena gar thuomenos enza de apecrinato cleanor ho arcas presbutatos on hoti prostzen an aposanoien e ta hopla paradoiesan. Proxenos de hos e baios, alego efe o faline, saumasdo potera hos kraton basileus aitei ta hopla e hos dia filian dora. Emen gar hos kraton ti dei auton aitein cae u labein elzonta, eide peisas bule tai labein legeto ti estai tois stratiotais e an auto e tauta charisontai prostauta palino seipe basileus nican hegeita e pei curon apectene tis gar auto estin hostis tes arches antipoietai nomis de idee kai humas he autu einai echon en mese tai he autu hora kai potamon en tos adiabaton kai plethos anthropon hef humas dunamenos agagein hoson udei parechoi humin dunaiste an apokteinai meta tuton theopon pos athenaios eipen o faline nun hos su horaes hemin uden estin agathon allo eime hopla kai arete hopla min un echontes oiometha an kai tai arete chrestai paradontes tan tauta kai ton somaton sterezenai. me un oiu ta mona agatha he min onta hu min paradosein alla sunt kai periton humeteron agathon macumetha accusas de tauta ho falinos e celasse kai epen alla filosofo men eoicas o neanisque kai legeis ucca charista isti mentoi ei oie iten humeteran areten perigenestai an tees basileus dynameos. Allus detinas efasan legein hupo Malacis domenus, hos cae curoe pistoi e genonto, cae basilei an polu axioi genointo, ei buloito filos genestai. Cae eite allo ti celoi crestai, eita paigypton strateuen, sun catastrepsa in tan autoe. Ent utoe clerchos hece, cae erotesen ei ede apocecrimenoi eien. Valinus de Hupolabon eipen, hutoi men o clerche allos alla legei. Sud he min eipeti legeis. Hod eipen, ego se o faline asmenos he oraca, oimai decai hoi alloi pantes, sutegar hellen ei, cai he meis tosutoi ontes hosus su horaes. Ento iutois de ontes pragmasi, sum bule uomet sa soi ti re poiein per hon legeis su un pros theone sum bule uson hemin hoti soi do kei calliston kai ariston einai kai ho soi timen oisei eiston epeita chronon analegomenon, hoti falinos pote penseis bara basileos che leuson tus hellenas ta hopla paradunai sumbule uomenois sune nebuleusen autois tade oista de hoti ananche legestai entai heladi ha an sumbuleuses hode clercos tauta hupegeto bulomenos kai auton ton para basileos presbeunta sumbuleusai me paraduna ita hopla hopos e mallon eien hoi helenes falinos de hypostrepsas paraten doxan autu eipen Ego eimen ton murion elpidon miatis humin estib so thenae polemuntas basilei sumbuleuo me paradidonae ta hopla. Ei de toi medemia soteias estin el pis a contos basileos s'buleu o sois desai humin hoeii d'unatonn clerjos de prostauta épen a la tauta men de suleggeis par hemon de apaletdeòti hemmeis oòmeza émen de oi basilei filus. Einai, pleionos an axioi einai filoi echontes ta hopla e paradontes alloe eide deo i polemein amenon an polemein echontes ta hopla e alloe paradontes hode falinos eipe tautamende men de lumen alla caitade humin e pein e basileus hoti menusi men humin autu spondai e iesan pro iusi de kai apiusi polemos eipate un kai per itutu potera meneite kai spondai eisin e hos polemu ontos par humon apangelo clercos delexen apangele toinun kai per itutu hoti kai hemin tauta do haper kai basilei tiun tauta estin efe ho falinos. Apecrinato clerchos, en men men spondai, apiusi de cai proiusi polemos. Ho de palin erotese, spondas e polemon apangelo. Clerchos de tauta palin apecrinato, spondai men menusin, apiusi de cai proiusi polemos. Hoti de poi esoi u dies emene. Palinos mendee o oiceto, cae hoi sun autoe. Hoi de para ariaiu, hecon Procles cae herisophos. Menon de autu emene para ariaioe. Hutoi de elegon hoti pollus faie ariaios einai persas heautu beltius chus ucan anasgestae autu basileuontos, al ei buleste sun apienae, hecain ee deceleue tes nuctos. Eideme aurion proe apienae fesin. Ho de clerchos eipen, al huto chrepoien. Ean men he comen, hos perlegete, eideme, pratete hopoion an ti humin oie este malista sunferein. Hoti de poie u de tuutois eipe. Metatauta, tauta e ede heiliu dunontos, sun calesas strategus cae lojagus elexe toiade. E moi, o Andres, suo meno ienai epi Basilea, uc egigneto ta hiera cae ei cotoos ara uc egigneto. Hos gar egoe nun punzanomai, en mesoe hemon cae basileos, ho tigres potamos esti nausiporos, hon uc an dunaimeza an eu ploion dia Ploia de hemeis uc echomen. Umen de autuge menein hoionte, tagar epiteedeia uc estin echein iena ide paratus curu filus panu cala hemin ta hiera en hode un crepoiein apiontas deipnein hoti tis echei e de se mene to e kerti hos anapauestai sus que wasdeste e de to deuteron anatitheste epita hypos epideto et trito hepeste to hegumeno tamen hypos dugia hecontes pros tu potamu ta de hopla exo tauta cousantes hoi strategoi kai lochagoi apelton kai epoiun huto kai toloi pon homin ergen hoide e peitonto u helomenoi αλλά χωρούντες ότι μόνος εφρόνεοι χώια άρχοντα, χώι δάλλοι απέιροι έσαν. Αριθμός τες χωδού χέν έλθον εξ εφέζου τες Ιωνίας, μέχρι τες μάχες, σταθμόι τρεις καί ενενέκοντα, παρασάν πέντε καί τριάκοντα καί πέντακόζιοι στάδιοι πεντεέκονται καί χεξάκης χίλιοι καί μύριοι, από δε τέες μάχες ελέγοντο έιναι εις Μπαμπυλώνα στάδιοι χεξαέκοντα καί τριακόσιοι. Εν τεύθεν, επί σκοτός εγένετο, μιλτοκύθες μεν ο έχον τους τέχ υπέας τους μεθαίωτου εις τεταράκοντα, καί τόν πεσδὸν Θράηκον hos triacosius eutomoles pros basilea clercos de tois allois he geito catata parengelmena hoi dei punto kai afiknuntai eis ton proton stathmon par arion kai ten ekeinu stratian amphi mesas nuctas kai en taxei semenoi ta hopla synelthon hoi strategoi kai lokagoi ton Hellenon parariaion kai homosan hoite Hellenes kai ho hariaios kai ton sun auto hoi kratistoi me te allelus summa hoite Hoide esestai hoi de barbaroi pros homos an kai heges adolos tauta ad domosan an sfaxantes tauron kai capron kai crion eis aspida hoi men Hellenes baptontes xifos, hoi de barbaroi lonceen. E pei de tapistae geneto eipen ho clerchos, age de o oh, ariae, e per ho autos humines tolos esti cae hemin, e i tina gnomen echeis perites poreias, poteron apimen heemper e elthomen, e allen tina enne noe kenai doceis hodon creito. Ho deipen, hen men eelthumen apiontes pantelos an hupo limu apoloimetha. Huparce gar nyn hemin uden ton epitedeion. deion. Heptacaideca gar stathmon ton engutato, ude deuro iontes ectes hooras uden eicomen lambanein. Enta deti en, he meis diapore uomenoi, cate dapane esamen. Nun epinoumen porevestai macroteran men, ton depite deion uc apore esomen. Por euteum de min tus protus stathmus, hos an dun ometa macrotatus, Hina hos pleiston apospasomen tu basilicu strateumatos. En gar hapax duo e trion hemeron hodon aposchomen, uceti me duneetai basileus hemas catalabain. Oligoe men gar strateumati u tolmeesei efepestai. Pelun dechon stolon u duneesetai tacheos porevestai isos de cae ton epite deion Spaniei. Tauten efe ten gnomen echo egoge. En de haute he strategia, uden allo dunamene, e apodranai, e apofugein. He detuche tuche Callion. e calion. E he mera e geneto, e porevonto en dexiae echontes ton helion logis domino in hex in hama helio e dunonti eis coomas tes babulonias horas cae tuto men uc e pseus tesan et ide amphi deilen edoxan polemius horan hipeas cae ton te helenon hoi me etucon en tais taxes ontes eis tas taxes etheon kai ariaios et uncan gar hef hamax pore uomenos dioti etetroto, etroto catabas et ora kai hoi sun autoe en hoi de ho plisdonto hecon legontes hoi propensentes scopoi hoti uchi peis eisin al hupos dugia nemo into kai euthus egnos ampantes hoti engus pu estrato pedeueto basileus kai gar capnos e faineto en koomais u proso clercos de epi men tus polemius uc egen ei de gar kai apeire cotas tus stratiotas kai asitus ontas ed ed kai opse en u mentoi ude apecline, pecline me docoie feugoin al eu suoron agon hama toe helio e duomeno eis tas engutato comas tus protus agon cateskenosen ex hon dier pasto hupo tu basilicus strateomatos cae autata apo ton oicion xula. Hoimen un protoi homos tropo etini estrato pedeusanto. Hoi de hysteroi scotaioi prosiontes hos etuncanon hecastoi eulisdonto, cae craugen polen e poion caluntes allelus, hoste cae tus polemius acuein, hoste hoi men engutata ton polemion cae efugon ec ton sceno mato. Delon de tuto te hysteraia egeneto, geneto, ut egar hupos dugion, et e fane, ut stratopedon, ut e capnos ud plesion. Exe plage de hos eoice, cae basileus tae efodoe tu strateumatos et de et de tuto hois tae hysteraiae eprate. Proiuses mentoi tees nuptos tautes, cae tois hellesi phobos empiptei, cae thurbos, cae dupos en, hoion eicos phobu empesontos genestai. Clercos de tolmiden e leion, hon etuncanen echon parhe autoe, Κέρουκα άριστον τόν τότε, αν ειπέιν εκέλευσε σιγέν κερούξαντα, ότι προαγορεύουσιν οι άρχοντες, ως αν τον αφήντα τον όνων έις τα χόπλα μενούζε, ότι λέψε τα μισθόν τάλαντον. Επί δε τάουτα εκέρουξε, έγνωσαν οι στρατιώται, ότι καινός ο φόβος έγιε, kai hoi archontes soioi. hamade de orsoe, pare ho clerchos eis taxin ta hopla tithestai tuus Hellenas hei per eikon hote en he mache. Telus tu hectu merus. meros to hebdomo xenofontos curu anabaseos hede he e ho graphe hypotes libri vox koinonias pepoie mene hyparche ito ctemati hode de egrapsa hoti basileus ex e tai hefodoe tode delon en tai min gar prosten he merae pempon ta hopla paradidonai e kelewe tote de hama helio anatellonti cherucas epemse perispondon. hoi de pei elson pros tus profylacas es de etun tus archontas e pei de de apengelon hoi profylacas clearchos tu con tote tas taxeis episcopon eipe tois profylaxi e che leue in tuus cerucas per in acri an scolasei. E pei de catestese to strateuma hos calos ecce in horastai pante palanga pycneen, ec ton hoplon di medena catapanee einei, e calese tuus angelus, cae autoste proelce tuuste euoplotatus echon, cae eui de status ton hautu stratioton ton, cae tois allois strategois tauta efrasen. E en pros tois angelois, ane roota prota ti Hoi delegon hoti per ispondon heecoien, andres hoitines hicanoi esontai, tate para basileos tois hellesin apangeilai cae ta paraton Hellenon basilei. Hode apicrinato, apangellete toinum autoe, hoti macies Dei proton. Ariston gar ucestin, ud ho tolmeeson perispondon legein tois Hellesi, me porisas Ariston. Tauta accusantes hoi angeloi apeelaunon, cae hecon taciu hoi kai delon en hoti en pu, basileus en e allos tis hoi epetectato tauta pratein. Elegon de hoti eicota docoien legein in basilei, cae hecoien hegemonas econtes hoi autus, ean an spondai genontai, axusin ensen hexusi ta epitedeia hode e rota e autois tois andrasi spendoito tois iusi kai apiusin e kai tois allois esointo into spondai hoide hapasin e fasan mehri an basilei par humon di angelsei e pei de tauta epon metaste examenos autus ho clercos e buleueto καί εδόκε η τάχου τάς σπονδάς πόγεισθαι, καί καθέ ζουχίαν ελθέντε επί τα επί καί λαβέν. Ο δε είπε, δόκεϊ μεν καμόι τάωτα. Ο μεν τάχου γε απαγγελώ, αλλά διατρύψω, εστάν οκνεέσουσιν χοί άγγελοι με αποδόξαι χεμίν τάς σπονδάς πόγεισθαι. oi mai gementoi efe kai tois he is astratiota ton auton phobon paresestai e pei de ed okei kai ros einai a hoti spendoito kai euthus he geistai e kelewe pros kai hoi men he gunto clercos mentoi e porewe totas men spondas poi examenos tode strateuma echon en taxei, cae autos o pisto fulacei. Cae en etucanon taprois cae aulosin hudatos pleresin, hos me dunestai diabainein aneu gefuron. Al epoyunto diabaseis ec ton foinicon, hoi esan ec pepto cotes, tus decae execupton cae en tauza en clercon catamasein hos epestatei, en menen tei aristerae ceiri to deru echon, en de tei dexiae bacterian. Cae eitis autoe docoie ton prostuto tetagmenon blacevein, ec ton epiteedeion epaisen an, cae hama autos proselambanen eis ton pelon embainon. Oste pasin eskyneen eenei me u syspudasdein, kai etakseesan prosauto hoi eis triakonta ete gegonotes, e de klerchon heoron spudasdonta proselambanon kai hoi presbyteroi. Pelude de mallon ho clerchos espeuden, hupopteuon me aiei huto plereis einaitas tafrus hydetos, ugar en hora hoia to pedion ardein. Al hina eede polla profainoito tois hellesi deina eis tena poreian, tutu heneca basilea hupopteuen epito pedion to hudor afeicenai. Por uomo de afficunto eis coomas hothen apedix hoi hegemones lambane in ta epitedeia enen de sitos pelus kai oinos phoinikon kai oxos hepseton apo ton auton autai de hai balanoi ton phoinikon hoias men en tois hellesin estin idein tois oiketais apekento hae de tois despotais apokeimenae, esan apolectoi. Thaumasiae tu callus cae megethus, he de opsis e electru uden dieferen, tas detinas xerainontes tragemata apetithesan, cae en cae parapoton he du men, cefalalgesde, en tausa kai ton en kephalon tu phoinikos proton epagon hoi stratiotai kai hoi polloi e thaumazan tote eidos kai ten idioteta tes hedones en des fodra kai tuto kephal ho de phoinix hothen exaire theie ho en kephalos holos eu aineto en tausa eminen he meras Para megalu basileos, he tis afernes, cai ho basileus gunaicos adelfos, kai alloi persa i treis, dulo de polloi heponto. Epi de apentesan autois hoi ton helenon strategoi, elege protos tis di hermeneos toiade. Ego o Andres Hellenes, geiton oikotae heladi, cae epei humas eidon eis pola cae amecana peptocotas, heurema epoi esamen, eipos dunaimen para basileos aite esastai, dunai e moi apososai humas eis ten helada. Oi margar an uc acharistos moi echein ute pros humon, ut pros tes pases hellados tauta de gnus ai tumen basilea legon autoe hoti di an moi charis doito hoti autoe curon te epistrateonta protos e engela kai boeze ian echon hamate angelia aficomen kai monos ton catatus helenas tetagmenon uk efugon alla dielasa, Elasa kai suneme basilei en toe humetero e stratopedo e in sa basileu e pei curon apectene kai tus xun curo barbarus e dioxe syn tois de tois parusi nun metemu hoi per auto e eis in pistota toi kai per men tuuton hupesketo moi buleus stai erest ai de me humas e celewen el zonta tinos heneken estrateusate epauton. pauton kai sumbuleo humin metrios apocrinestai, hina moi e praktoteron ei e anti agathon humin parautu dia praxastai prostauta metastantes hoi hellenes e bulewonto kai apekrinanto clercos delegen he meis ut su nelthomen hos basilei poleme esontes, ut eporeu poreu epi basilea, alla pollas profaseis curos heurisken, hos caesu eu oista, hina humas te aparasceus laboi, cae hemas enzade agagoi. E pei mentoi eede auton heoromen en deinoe onta, aes cunthemen, cae Theus, cae Anthropus, produnae auton, ento prosten chronoe parechontes hemas autus eupoien. Epeide curos tethnecen, ut Basilei antipoiumetha tes harces, ut estin hotu Henica, bu loimetha an Basileos choran cacos poien, ud auton apoktainain an eseloimen, por euoimes ad an oicade, et is me lupoie. Adicunta mento in peira sometha sunt ois ceois amunastai. E am mento hemas is he mas cae eu poion cae tutu eis ge dunamin huc he te sometha eu Homen hu utos eipen, accusas de hoti sapernes tauta ef ego apangelo basilei kai humin palin ta pare keinu dan ego heko ha ispondai menonton agoran de he parexomen kai eis men ten hysteraian uch heken hos hoi hellenes e frontisdon tei de trite he con elegen hoti dia pe pragmenos he coi para basileos docenai autoe sos dein tuus Hellenas, cae per panu polon antilegonton, hos uc axion eie basilei a tus tuus efe auton strateus amenus. Telos de eipe, cae nun existin humin pistala bene par hemon, e men filian parexe in humine ten horan, cae adolos olos apaxe in eis ten helada agoran parexontas. Hopu dan me e priestai, lambane humas ec tes horas e asomen ta epiteedeia. Humas de au hemin de esei omosei, e men poreus hos dia filias a sita cae pota lambanontas hopotan me agoran parechomen. E ande parechomen agoran o numenus hexein ta epitedeia. Tauta edoxe, cae homosan, cae dexias edosan tisapernes, cae ho tes basileos gunaicosa del tois, ton Hellenon strategois kai logagois kai elabon para ton Hellenon. meta de tauta ti sapernes eipe nun men de apemi hos basilea e peidan de diapraxo mai ha de o he exo susque wasamenos hos apaxon humas eis ten Hellada, kai autos apion epi ten emautu archen meta tauta per iemenon tis apernen hoite hellenes kai ho ariaios en gus alleelon estrato pedeumenoi he meras pleius e eikosin. Ende tautais afficnuntai pros ariaion kai hoi adelfoi, kai hoi alloi anancaioi, kai pros tus sun e keino personetines hoi paresarru non kai dexias eniois para basileos eperon me mnesica che ese in basilea autois tes sun curo epistrateias me de allo me de nos ton paroi homenon tut de gignomenon ende loi esan hoi peri ariaion

hina kai tois allois hellesi phobos eie epi basilea megan strateuein kai nun men hemas hu pagetai menen diato die spartai autou to strateuma e pande palin halistai autoe he stratia uk estin hopos uk epithes etai hemin isos de pu e aposcapteiti e apotei χως άπορος έιε χεε χοδός. Ου γαρ πωτε χεκοόγγε βουλεζε τάι χεε μας ελθόντας έις Ελλάδα, χε λάδα απανγέλλαι χως χε μες τοσόι δε όντες ενοίκομεν τόν Βασιλεία επί τα εις θυούρα εις αυτού καί καταγελάσαντες απέλθομεν. Κλερ χως δε απεκρίνατο το τόις τάουτα λεγούσιν. ego en su muma e men cae tauta panta. Enno o doti ei nun apimen, doxumen epi polemoe apienai, cae paratas spondas poiein. Epita protumen agoran udeis parexei hemin, ude hosen episiti umeta, alfis de ho hege somenos udeis estai. Kai hamatauta poiunton hemon e usus ariaios a feste exei. Hoos te pilos heemin udeis leleipsetai, alla cae hoi prosten ontes polemioi heemin esontai. Potamos dei mentis, cae allos ara heemin esti diabateos uc oida. Ton dun eufraten ismen hoti adunaton diabenae coluunton polemion omen de an maches sai ge dei hipeis eis in hemine summa hoi ton de polemion hipeis eis in hoi pleistoi kai pleistu axioi hoste ni mentina an apokteinaimen heto menon de udena hoion te so senai egomen un basilea hoi huuto polla est in ta summa eiper prosumeitai he massa polesai uk oida hoti dei auton omosai kai dexian dunai kai theus epiorkesai kai ta he pista apista poiesai hellesi te kai barbarois to auta polla elegen ende tuto he che tisafernes, hechon ten heautu dunamin. hos eis oikon apion kai orontas ten heautu dynamin ege de kai ten sugatera ten basileos epigamoe en teusen de ed tisafernus hegu menu kai agoran parekontos e porewonto e poreweto de kai ariaios to kyuru barbarikon echon strateuma hama tisaferne kai orontae cae xunestra tope deueto sun eceinois. Hoide Helenes, hu forontes tutus, autoi ef heauton eco hegemonas econtes. estratopedeuonto de hecastote apecontes alleelon elon para sangeen cae pleon. Efulatonto de amfoteroi hoos per polemius alle καί ευθούς τούτο χουποψίαν παρέιχεν. Ενίωτε δε καί γζουλίς δόμενοι εκ τού αυτού καί χόρτον καί άλλα τόγια ούτα γζουλέγοντες πλέγας ενετείνον αλλεέλωις. Χώστε καί τούτο έκθραν παρέιχε. Διελθόντες δε τρέις σταθμούς αφήκοντο προς το μεδίας καλούμενον τέχος καί παρέλθον έσω αυτού. Ende oikodome menon plinthois optais en asfalto kai menais euros eikosi podon hupsos de hecaton. mekos delegeto einai eikosi parasangai apechei de babylonos upolu enteuzen de poreusen stathous duo parasangas octo cae diebesan dioruchas duo ten men epi gefuras ten de es de ugmenen hepta hautai desan apo tu tigretos potamu catetetmento de exauton auton kai taproi epi ten horan hai men protai megalai epita de elatus telus de kai microi ochetoi hosper entrei helladi epitas melinas cae apicnuntai epiton tigre ta potamon, pros hoe polis en megale cae poluantropos, hei onoma sitacee, apehusa tu potamu stadius pente Hoimen un Hellenes par euten escenesan en gus paradeisu megalu kai kalu kai daseos pantoion dendron hoide barbaroi die bebecotes ton tigreta u mentoi i catafaneis esan meta de to deipnon etuhon en peripatoe e ontes pro ton hoplon proxenos kai xenofon kai proselzon anthropos tis e rotes tus profulacas pu an idoi proxenon e clearchon menona de uc es de καί τάυτα παρ αριαίου ον του μένονος ξένου. Επί δε πρόξενος έπεν χώτι αυτος έμι χον σδεετείς, έπεν χώ άνθρωπος τάδε. Επέμψε με αριαίος καί αρτάωσδος, πίστοι όντες κούροι καί χιουμίν εύνοι, καί κελεύζι φυλάτεσθαι με χιουμίν επιθόνται τες νουκτός χοί μπάρβαροι. est ide strate um apolu en plesion paradeisoe kai parate en gefuran tu tigretos potamu pempsai keleusin leusin hos diano eitai auten lusai tis afernes tes nuctos ean dunetai hos me diabete allen mesoe apolefcete tu potamu kai tes dioruchos accusant est auta agusin auton para ton clerchon cae frasdusin ha legei. Hode clerchos accusas et araxe es fodra cae efobeito. Neanisco detis ton paronton enoesas oesas eipen hos uc acolutha eie tote epithesestai cae lusein ten gefuran. Delungar hoti epithemenus, e nican de esei e he tastai e anmen un nicosi ti dei luein autus ten gefuran udegar an pollai gefurai osin echoimen an hopoi fugontes he meis so tomen e an de he meis nicomen le lumenes tes gefuras uc hexusin e cainoi hopoi fugosin ud emen boethesae polon onton peran udeis autois dune esetai le lumenes tes gefuras. Accusas de ho clerchos tauta ereto ton angelon, pose tis eie hora, he en mesoe tu tigretos cae tes dioruchos. Hode eipen hoti polee cae comae enesi, cae poleis polai, cae megalai. Tote de cae egnooste hoti hoi barbaroi ton anthropon hupo pemseian, hoc nuntes me hoi Hellenes dielontes tene gefuran, meinaien entrei neesoe, e rymeta echontes ensen men ton tigreta, ensen de ten diorucha ta de pite edeia eco in ec en meso e horas poles kai agathes uses kai ton ergasomenon en onton eita de kai apostrophe genoito eitis buloito basilea kakos poiein meta de tauta ane pauonto epimento in tene gefuren homos fulaken epemsan cae ute epeteto udeis udamocen, ute pros ten gefuran udeis elze ton polemion, hos hoi fulatontes apeengelon. Epeide de heos egeneto, diebainon ten gefuran es deumenen ploiois triaconta cae hepta, hos hoionte malista pefulagmenos. εξέγγελον έγγελον γάρτινες τόν παράτης αφέρνους χελαιένων χώς διαβάινόντον μέλλοιεν επίθεεζεσθαι. Αλλά ταύτα μεν ψευδαίαιν, διαβάινόντον μέντοι χώ γλούς αοτόν επεφάνε μετάλλον σκοπόν, έι διαβάινόιεν τόν ποταμόν. Επί δε δε έιδεν, οόιχετο απελάουνόν. Από δε τού τίγρετος, e por eusesan stathmus tetaras paras angas eicosin e piton fuscon potamon, to euros plethru, e pen de gefura. Cai ent autha oi ceito polis megale, onoma opis, pros hen apeente se tois hellesin, ho curu cae artaxersus nothos adelphos, apo su uso na kai batanon stratian pollen agon hos boethezon basilei kai epistesas to heau tu stratum parer tus hellenas etheorei ho DECLERCHOS clerchos he geito men eis duo e de allote kai allote e fistaminos hoso den an chronon to hegumenon tu strateumatos episteesei, tos uton en an chronon di holu tu strateumatos gignestai ten epistasin. Hoste to strateuma, cae autois tois hellesi, doxai pampulo einai, cae ton persen, ec peplexai, en teusen de poreusesan dia tes medias stathmus ereemus hex par sangas triaconta e istas parusatidos coomas tes curu cae basileos metros. Tautas tis apernes curoe e pengelon diarpasae tois hellesin epetrepse plen andrapodon. ενέν δε σίτος πολλούς καί πρόβατα καί άλλα χρέματα. Εν τεύθεν δε πορεύθεσαν σταθμούς ερεέμους τέταρας, παρασάγκας έκουσι τον τίγρετα ποταμόν εν αριστεράε έχοντες. Εν δε τοε πρότοε σταθμόε πέραν του ποταμού πόλις οε κέιτο μεγάλε καί εουδάιμον όνομα καίναι, εξ χέες χοί μπάρβαροι δι εγον επίς χαιδίαις διφθερίνες, άρτους του ρούς οίνον. Τέλος του εβδόμου μέρους. Μέρος το οκτών ξενοφόντος κουρου αναβάζεως. η χέ χώ γραφέ χωπό τες λίβριβοξ πεπό γεμένε, hu parche i toe coi noe temati. Metat auta afficnuntai epi ton sdapatan potamon, to euros tetaron plethron, cae ent auta emeinan he treis, en det autais hu men esan, panera de udemia e faineto epi Edoxen un toe clearchoe, sun genestai toe tisapernei, afernei, cae e pos dynaito pauzai tas hupopsias, prin ex auton polemon genestai, cae epemsetina erunta hoti sun genestai autoe chraesdei. Hode hetoimos eceleuen hecein. Epeide de xunelson, legei ho clerhos tade. Ego o, o saperne, oida men heimin horcus gegene menus, cae dexias de domenas me adicesein alleelus. Fula tomeno de se horo hos polemius heemas, cae heemeis horon testauta antifula tometa. επειδή σκοπόν ου δύνατοι ούτε σε αισθέσται πειρώμενον χέμας κακός ποιέν, εγώ τε σαφώς οίδα χώτι χέμεις γε ούτε επινοούμεν το ουδέν εδοξεμόι εδώ εις λόγους σοί ελθέν, όπως ει δύναίμεθα εξέλοιμεν αλλαίλων τέν απιστίαν. cae gar oida anthropus eede tus men ec diaboles, tus de cae ex hypopsias, hoi fobecentes alleelus, thasae bulomenoi prin pathein, e poiesan anecis tacaca tus ute mellontas, ut au bulomenus toiuton uden tas un toi autas agnou mozunas nomis don sunusiais malis tapaues thai heeco, cae didasca in se bulomai hos su heimin uc orthos apisteis. Proto mengar gar cae megiston hoi theon heemas horcoi co lusin polemius einai allelois, ὅστι δὲ τοῦτον σούνοιδεν χαῦ τῷ ἐπαραὶ μεμήλαιε ἐγὼ οὐποτὰν ἐουδαῖμον ἡσαῖμοι. Τόν γὰρ Θεῶν πόλεμον οὐκ οιδα οὐ τὰ πὸ πόλου ἀν τάχους, οὐτε ὁποῖ ἀν τῆς φεύγων ἀποφύγωᾳ, οὐτε εἰς πόλον ἀν σκότως ἀποδράειε, οὐς ὁποῖς ἀν εἰς ἐχουρών χ Αποστάιε, πάντα εγάρ πάντα τόις θεόις χούποχα και πάντων ίζων χωί θεόι κρατούσι. Περιμέντε τόν θεόν τε καΐ τόν χόρκον χούτω γιγνώσκω παρ χούς χαιμείς τέν φιλίαν σουν θέμενοι κατεθέμεθα. Τόν δαντροπίνον σε εγώ εν τόι παρόντι νομίζδο μέγιστον έιναι he min agathon sun men gar soi pasa men hodos euporos pas de potamos diabatos ton te epite deion uk aporia an de su pasa men diascotus he hodos uden gar autes epistametha pas de potamos dusporos pas de hoklos foberos Φοβερότατον ούτατον δερεμία, μεστέ γαρ πολλές απορίας εστίν. Είδε δὲ καὶ μανέντες σε κατακτείναί μεν, άλλοτι αν έτον ευεργέτεν κατακτείναντες προς βασιλεία τον μεγίστον εφεδρόν αγωνιστοίμεθα. Χώσον δὲ δὲ καὶ χόιον αν ελπίδων εμαυτόν στερεώσαμι. eis et ica con mi poiein tauta lexo. Ego gar curon e moi filon genestai. Nomisdon ton tote hicano einei einai hon bouloito. Sed nun horoe tente curu dunamin cae hooran echonta, cae ten sautu hooran soisdonta ten de basileos dynamin hei kyros polemiae e soi tauten summachon usan. Tuton de tojuton ontoon. Tis huuto mainetai hostis u tai soi filoseinai Alla men ero gar cae tauta ex hon echo elpidas, cae se bulees stai filon hemin einai. Oida men gar humin musus luperus ontas, hus nomisdo an suntae parusei dynamei, tapenus humin pareschein. Oida de cae pisidas, acuo de cae alla esne pola toiauta einai, ha oimai anna pauzai enoclunta aeitai humeterae eudaimoniae. Aegyptius de hois malista humas gignoscop tethumomenus huc horo poia dynamei sumacoe chrezamenoi mallon anna collaseiste Nyn nun sunemoi uuzes. Ala men en tois periks oikusi, sy ei men bulojo filos hos megistos an eies, ei detis se lupoie hos despotes an echon ehon hemas huperetas, hoi soi uk an mistu heneka huperetoimen, alla kai tes charitos hen sothentes upo su soi an echoimen dikaios e moi men tauta panta en su mu meno e eh, huto do kei thaumaston einai to se hemin apistein hoste oste kai hedis tan akuseimi to onoma tis huutos esti deinos legein hoste se peisai legon hos he meis soi epibuleuomen. Clerchos men un tosauta eipe, tis afernes de hode ape meifte. Al he domai men o clerche ac uon su fronimus logus. Taut agar gignoscon eiti e moi cacon buleuois, hama an moi doceis cae sautoe caconus einai. Ω δαν μαθαίει ότι ούτε χειμμή δικάειο, ούτε βασιλέη, ούτε moi απιστόiete, αντάκουσον. Έγαρ χειμμάς εβουλόμεθα απολέζαει, ποτερα σοϊ documen χιπέων πλέθους απορρέν, ε πεσδόν, ε hopliseos, εν χειμμάς μεν μπλάπτain χικανόι αιήμεν αν. antipasche in de udeis kinginos Allah orion epite deion humin epitithes dai aporein an soi documen autos auta men pedia ha humeis filia onta sun poloe ponoe dia poreueste tos auta de ore horate humin onta poreutea ha hemin existi pro catalabusin Apora humin parechein to suto zi potamoi von existi hemin mine tamie an humon buloometha machestai mesa majestai zi dauton hus udan pantapasi diabayete ei e me he meis humas diaporeuomen eiden i denen pasi tutois he allato toge toi pyr kreiton tu karpu estin. Hon he meis dunai katakausantes limon humin antitaxai, hoi hy meis udei panu agathoi eiete majestai an dynaiste. Pos an un econtes tosutus porus pros to polemein, καὶ τοῦτον μεδέν ἐμήν ἐπικίνδυνον, ἐπίτα ἐκ τοῦτον πάντων τοῦτον ἀν τον τρόπον ἐξελόημεθα, ὡς μόνος μὲν πρὸς Θεόν ἀσεβεὶς, μόνος δὲ πρὸς ἄνθρωποῦν αἰσχρός· πανταπάζει δὲ ἀπόρων εστι καὶ ἀμεχάνων καὶ ἐν ἀνάνχαι ἐχωμένων καὶ τοῦτον πονερών, hoitines ethelusi di epiorcias te prosteus Theus cae apistias pros Anthropus pratenti. Uc hutos he meis, o clerce, ute alogistoi, ute elizioi esmen. Allati de humas exon apolesae, uc epi tuto elzomen, eu isti hoti ho emos eros tutu aitios, το τοίς χέλεσιν εμέ πιστόν γενέσθαι, καί χοί κύρος ανέβε ξενιχοί διά μισθο δοσίας τούτο εμέ καταβέναι δι εύ εργεσίαν Χώσα δε εμόι χρέσιμοι χιουμείς εστε, τάμεν καί σου έπας, το δε μέγιστον εγώ οίδα

hoitines to iuton he min eis filian uparchonton peironta in diaballontes poiesai polemius he mas axio iesi ta hescata pathein? Cae ego menge, efe hotis afernes, ei bules themoi hoite strategoi cae hoi lochagoi el thein, ent hoi enfanei lexo tus pros legontas hos su e moi epibuleveis cae tei sun e moi stratiae. Ego de efe ho clerchos axo pantas, cae soi au de lo oso ego peri su acuo. Ec de ton logon, ho tis apernes filofron umenos, tote min mene in te auton celeve, kai sun de pnon de hysteraia ho clerchos el son e pito stratopedon de ten panu filicos oiomenos iomenos to e ti sapernei kai ha elegen e apengelen, a pengelen e fe te hrenai i parati sapernen hus e kelewen kai hoi an elenjosi διαβάλλοντες τον Ελένον, ως προδότας αυτούς και κακόνους τοίς Ελέζι οντας τιμόρε θέναι. Χουπόπτε ουε δε έναι τον διαβάλλοντα μένονα. Είδος αυτον καί συγγέγε νε μένονα τίσα φέρνει καί στασιάσδοντα αυτοε καί επί hopos to strateum hapan pros hauton labon filos ei tisapernei e buleto de kai clerchos hapan to stratum pros heauton echein ten gnomen kai tus pare lupuntas ec podon einai ton de stratioton antelegontines autoe me ienai pantas tus lohagus kai strategus mede pisteve in tissa pernei. Hode clerchos iscuros cateteinen, este die praxato pente mena strate gus ienai, eicosi de loja gus. Sune col uthesan de hos eis agoran, cae ton allon stratio ton hos diacosioi. Epeide esan epithurais tais tisafernus, hoi men strategoi parecleecesan eiso, proxenos boiotius, menon thetalos, agias arcas, clerhos lacon, socrates achaios, hoi de locagoi epitais thurais emenon. U poloe de hysteron apo tu autu semeiu, hoi tendon zune lambanunto, cae hoi exo catecopesan. Meta de tauta ton barbaron tines hipeon diatu pediu elaunontes hoitini entun hanoien helleni e duloe e eleuceroe pantas ecteinon. Hoide hellenes tente hipasian e thaumasdon ectu stratopedu horontes kai hoti e poiun e enfegnoun prin nicarchos arcas heke feugon tetromenos e isten gastera kai ta entera entais herzin echon kai epe pepantata ta gegene mena ec de hoi helenes etheon epita hopla pantes ec peplegmenoi cae nomisdontes autica heexe in autus epi tostra topedon. Hoi de pantes men uc elson, ariaius de cae artaosdos cae mithridates, hoi esan curoe pistotatoi. Ho de ton Helenon Hermeneus efe cae ton Tisafernus Adelfon sun autois horaen cae gignoscein. Xune coluthun de allois person te thora eis triacosius. Hutoi e pei engus esan proselthein e kelevon eitis eie ton hellenon strategos e locagos, hina apangeilosi ta para basileos. Meta tauta exelton fulatomenoi ton hellenon strategoi men Cleanor Orchomenius, kai Sophainetos Stumphalios xun autois de Xenophon Athenaios hopos mathoita peri i proxenu che irisophos de etunkenen apon en come itini xun allois episitis domenois e peide de estesan eis epeecoon eipen ariaios tade clerchos men o andres hellenes e pei e piorcon te e fane e caitas spondas luon echei ten dicen cae tethneche proxenos de caimenon hoti catengelan autu ten e em megalei timei eisin humas de basileus ta hopla apaitei hautu gar einai fesin e pe per curu esan tu e keinu Prostauta apecrinanto hoi Hellenes, elege de Cleanor ho Orchomenios. O caciste antro ariae, cae hoi alloi hosoi ete curu filoi, Uca iscunesse ut et ut antropus hoitnes homosantes he min tus autus filus kai ex nomiein prodontes hemas sun ti i toi aceotato et te kai panurgo tato et tus te andras autus hois omnute apolo lecate kai tus allus hemas mas prodedo cotes juntois polemiois ef hemas ergeste hode ariaios eipe clerhos gar prosten epi e pi buleuon afaneros e geneto ti saperne i tecai orontae, cae pas in hemine tois gsuntutois. E pi tade eipe. Clerhos mene eiparatus ei paratus horchus elue spondas, ten dicen ecei. Dicaion gar apoilustai tuus e proxenos de kai menon e paper e humeteroi men e vergetai he meteroi de strategoi pempsate autus deuro, euro de longar hoti filoi ge onte san foterois pe kai humin kai hemin ta beltista xumbuleusai prostauta hoi barbaroi pelun chronon dialexentes alle elois apelthon uden apocrinamenoi. χωρίς μέν την στρατηγούς ή ούτολες σύντες ανεξέσαν βασιλεία καί από το με σύντες τάς κεπαλάς Ής μεν αυτόν κλέρχος ομολογούμενος εκ πάντων τον εμπειρος αυτού έχοντον δόξας γενέσθαι ανείρκαι πολεμικός καί φιλοπολέμος εσχάτος. cae gar de heos men polemos en tois lacedaemoniois pros tus Athenaius paremenen. Epeide de eireene egeneto, peisas ten hautu polin, hos hoi thraices adicuzi tus Hellenas, cae diapraxamenos, hos eduneto para ton eforon, exeplei hos polemiezon, tois huper heroneezu, καί περίνθου θραίχσιν. Επέιδε μεταγνόντες πως χοί εφοροί, εέδε έξω όντως αποστρέφειν αυτον επέιρόντο εξ ισθμού. Εν τάλθα ουκέτι πέιθεται, αλ οοίχετο πλέον εις χελεέσποντον. Εκ τούτου καί εθανα το ότε χωπό εν σπάρτε τελόν, χως απεϊθόν. e de de on erget ai proscuron kai hopoyois men logois epese curon allei gegraptai didosi de auto e curos murius darei hode labon bon uc e pi rai sumian e trapeto alla potuton ton crematon sul exas stratoma e polemei tois thraixi cae machei te enicese, cae apo de efere, cae egetutus, tuutus, cae polemon die geneto, mehri curos ed eece tu strateumatos. Tote de apelsen hos zunecheinoe au polemeeson tauta un filo polemu moi docei andros erga einai hostis exon men eireenen agein aneu eis cunees cae blabes hae reitae polemein exon de rae thumein buletae ponein hoste polemein exon de chremeta echein acindunos hae polemon meiona tauta poiein Echeinus de hoos per eis paedica e eis allen tina he e ethele dapanan eis polemon huto men filo polemos en polemikos de aut autei ed okei einai hoti filo kyndunos te en kai hemeras meras kai nuktos agon epi tus polemius kai en tois de inois fronimus hos hoi parontes pantahu pantes homologuon kai archikos delegeto einai hos dunaton ek tu tuo iutu tropu hoion kakeinos eichen Hikanos men gar hos tis kai allos frontis de in en hopos echoi he stratia auto eta epiteedeia kai paraske was tauta Hikanos de kai en tois parusin hos peisteion eie clearchoe tuto de poie ec tu hale einai kai gar horan stugnos ein kai te fonei trahus e colas de te iscuros kai orgei eniote hos kai autoe metamelein est hote kai gnomei de colas den a colas tu gar strateumatos uden hegeito ofelos einai alla kai legein auton efasan hos deo i ton stratioten pobeista mallon ton arconta e tus polemius e melloi e phylacas phylaxein e philon afexestai e aprophasistos ienai pros tus polemius en men untois de nois e ethelon autou aquae in spodra kai uk allon hei runto hoi stratiotai cae gartos tug non tote faidron autu, entois tois allois prosopois efasan faenestai, cae to chalepon e romenon pros tus polemius ed einei, hoste sote erion, uceti chalepon e Hote dexo tu deinu genointo, cae ex pros allon arxomenus apienei, polloi auton apeleipon togar e pichari uc eichem, alla ei chale cae homos. Host diece pros auton hoi stratiotai, hos perpaides pros didascalon. Cae gar un filiae men cae eunoiae hepomenus udepote epote eichem. Hoitines de e hupo poleos tetagmenoi, e hupo tu deistrai, e alle tini ananche catechomene oi parei autoe sfodra peithomenois ecreto. e creto. E pei de arxainto nican gjun autoe tus polemius, e ede megala en ta chresimus pojunta einai tuus gjun autoe stratiotas. Tote gar pros tus polemius farraleos echein paren, kai to ten pare che orian phobeistai eutactus e poi ei men de archon en archestai dai de hupo allon u mala ethelein elegeto ende hote eteleuta, eleuta amphita pente econta proxenos de hoboiotios eusus men meirachion on e genestai aner ta megala prate in hicanos, cae dia tauten ten episumian, edoce gorgiae argurionatoi toi leontinoe. E de sune geneto e ceinoi, hicanos nomisas eede einein cae archein, cae filos on tois protois, me he tastai eu Elten ae tautas tas sun huroi praxis kai oi etoktes stai ectuton onoma mega kai junamin megalen kai kremeta polla. to de depisumon sfodra endelon au kai tuto hoti tuton uden an selo iktasthai meta adikias alla sun toe di kai caloe oie to dein tuton tun cane ane ude tuton me arche in de calon men kai agason junatos en u mento ute ai do tois stratiotais he autu ute phobon hikanos en poiesai alla e iskuneto mallon natus stratiotas e hoi archomenoi e keinon kai phob mallon en phaneros to apexanes tois stratiotais e hoi stratiotai to apistein e keinoe oi to de archein pros to archikon eina i kai dokein ton men kalos pojunta e painein ton de adikunta me e painein toi garun autoe hoi men caloi te cae agathoi ton su non ton, eu esan, hoi de adicoi e pe bule uon hos eu meta cei ristoe onti. Hote de apethne isken en eton hos triacunta. Menon de ho thetalos delos en epithumon men plutein ischuros, epithumon de archein hopos pleio lambanoi epithumon de timastai hina pleio kerdainoi philos te ebuleto einai tois megista dynamenois hina adikon me didoie diken epideto katergas destai hon epithumoie sunt omotaten oieto hodon einai diatu tu epiorkein te kai pseudestai cae exapatan, toda plun cae alethes to auto toe elithio einai. Stergon de faneros men en udena, hotoe de faie filos einai, tuutoe ende los egigneto epibuleuon. Cae polemiu men udenos categela, ton de sunonton panton hos categelon aeidi elegeto cae tois men ton polemion ctemazin uc epe buleue. Chalepon gar oieto ene ta ton fulatomenon lambanein, tade ton filon monos oieto eidenein raiston on a fulacta lambanein, cae hosus men ae stanoito epi orcus cae adicus, hos eu ho plismenus e fobeito, tois de hosiois cae aleetheian ascusin, hos anandrois epeirato crestai. Hos per detis agalletai epitheus ebeiae, cae aleetheiae, cae dicaioteti, huuto menon e galleto exapatan dynestai, toi plasastai pseudee, toi filus diagelan, tonde me panurgon ton apaideuton ae enomis den einai kai par hois men e pecheire pro teue in filiae diaballo natus protus tuto oieto dein ctes astai to de peithomenus tus stratiotas parehestai, ec tu suna dicein autois e me chanato ti masta ide kai therapeu estai e exiu epideik numenos hoti pleista dunaito kai e celoi an adikein e de catelegen hopotetis autou afistaito hoti chromenos autoe uk apolesen auton kai de afane exesti peri autu pseudestai ha de pantes isasi tades ti para aristipu men eti horaios on strategein die prexato ton xenon ariaio de barbaro e onti hoti me irachiois calois hedeto oi ke iotatos eti horaios on egeneto, autos de paidica eike zarupan, ageneios on geneionta apos neis conton de ton sustrate egon hoti estrateus an basilea xung huro tau tape poi e cos u capesane meta ton ton allon sanaton strategon timore seis hupo basileos apesane uk hos per clearchos kai hoi alloi i strategoi apot me sintes tas kephalas hos per tachistos thanatos dokei einai alla sdon ai kistreis en iauton hos poneros legetai tes teleutes tuchein. Agias de ho arcas cae Socrates ho achaios cae tuto apecenaten. Tutum de hus hos en polemo e cacon udeis categela, uteis filian autus e menfeto e esten de anfo amphita pente kai triaconta ete apo geneas telus tu ogdou merus meros to enaton xenophontos quuru anabaseos HEDE he e hographe hupotes librivox koinonias pepoiemene Χιου πάρχει τόε κοινό εκτέματε, κύρου αναβάζεως το τρίτον. Χώσα μην δε ενταί κύρου αναβάζει χοί Έλληνες έπραξαν μέχρι τες μάχες, καί χώσα επέι κύρος ετελεύτεζεν εγένετο απιόντων τόν Έλληνων σύν τίσα αφέρνει εν τάις σπονδάις, ento e prosten logoe de de lotai e peide ho istrate goi su menoi esan kai ton lohagon kai ton stratio ton hoi sunepomenoi apolo lesan en de aporia esan hoi hellenes en no umenoi hoti epitais basileos thurais esan Cucloi de autoi spantae polacae ethnei, cae polis polemiae ezan. Agoran de udeis eti paraxein emelen. Apeikon de tes helados u meion e muria stadia. Hegemond udeis tes hodu en. Potamoi de diergon adiabatoi emezoe tes oicade hodu, prude docesan de autus cae hoi sun anabantes barbaroi, monoi de catalelei menoi esan, ude hipea udena summa con econtes, hoste eudelon en hoti nicontes men udena an catacanoien. Het centon de auton udeis an leivceie. taute no umeno kai athumos echontes oligo men auton e isten hesperan si tu oligoi de pur ane causan de ta hopla polloi uc elson tauten ten nukta, ane pavonto de hopu et uncanon hecastos u dynamenoi caseuden hupo lupes cae pothu patridon goneon gynaikon paidon hus eu pote nomis don eti obsestai hu to men de dia pantes ane pavonto en de entae stratiae Xenophon athenaios hos ut strategos ut lochagos ut stratiotes on sune colusei αλλά πρόξενος αυτον μετεπέμψατο οικοθεν ξένος ον αρχαίος, χου πισνέτο δε αυτοε ει έλθοι, φίλον αυτον κουρόε ποιέζειν. Χον αυτος εφε κρέιτο χε αυτοε νομίσδειν τες πατρίδος. Χω μέντοι ξενοφόν αναγνούς τέν επιστολέν, ανακοινούται σωκράτει τοι αθενάιοι, ferite es por eias, cae ho Socrates hup opteusas, meti pros tees poleos hup aition eie curoe filon genestai, hoti ed ocei ho curos prothumos tois lacedaimoniois epitas Athenas sum pole sum buleuei to exenofonti elzonta eis delfus, ανάκοινόσαι τόι Θεόι περί τές πορέλιας. Ελθόν δόξεν οφόν, επέρετο τόν Απόλλο τίνι αν Θεόν Θούον καί ευχόμενος, καλύστα καί άριστα έλθοι τέν χοδόν χέν επί νοέ καί καλός πράξας σώ Θεία. Καί ανέλλεν αυτοί χο Απόλλοον theois hois edei suein. E peide palin else legeit en manteian toi Socratei. Ho dacusas ait iato auton hoti ututo proton erota poteron loion eie autoe porevestai e menein, al autos crinas iteon einai, tut e punzaneto

ten anno hodon kai sun estas e curo prosumo menu de tu proxenu kai ho curos sun prosumeito meinai auton hoti e hoti e peidana tachista he strateia le euthus apopemsei auton elegeto legeto de hostolos einai eis pisidas εστρατεύετο μεν δὲ οὐτος εξάπατε θείς, οὐχ ὑπό προχείνου, οὐ γὰρ αἴδευτεν επὶ βασιλεία χορμέν οὐδὲ άλλος οὐδείς τον Ελληνον πλεν κλεάρχου. επει μεν τοῦ εἰς κυλικίαν έλθον, σαφές πάσιν αἴδε εδόκει έιναι οτι ο στόλος έιη επὶ βασιλεία. Φοβούμενοι δε τέν χωδόν, καί ακοντες χωμός χοί πολλοί διά ισκύνεν, καί αλλέλον καί κούρου, σύνε κολούθεσαν. Χόν χέις καί ξενοφόν εν. Επέιδε απορία εν, ελουπέιτο μεν σύν τοίς αλλοίς, καί ούκ εδύνατο καθέωδεν. Μικρόν δύπνου λαχόν εν όναρ. edoxen autoe brontes genomenes skeptos pesein eis ten patroian oikian kai ectutu lampestai pasa perifobos deusus anengerce kai to honor tai min ecrinen agathon hoti en ponois on kai kindunois pos mega ec dios idein edoxe Τα ιδέ καί εφοβέιτο, χωτί από διός μεν βασιλέως το όναρ εδόκαιι αυτόε έιναι. Κούκλοι δε εδόκαιι λάμπεσθαι τό πύρ, με ού δούναι τό εκ τές χωράς εξελθέιν τές βασιλέως, αλεύργοι τό πάντωθεν χουπότινον από Χωπόιον τί μεν δε εστί το τοιούτον όναρ ιδέιν, exestis copein ecton sumbanton metato honor, gignetai gartade, euthus e peide ane gerthe, proton men ennoia autoe empiptei. Ti catacei mai? He de nux probainei? Hamadetai he merae, e cos tus polemius he exein, e de sometha epi basilei, empodon me huhi panta men ta epidontas panta de ta de nota da hubris domenus apothanein, hopos da munu metha udeis paras detai ude epimeleitai alla katakemetha hosper exon hezuchian agein εγώ ούν τόν εκ πόιας πόλεως στρατεγόν προσδοκώ τάωτα πράξεϊν. Πόιαν δε λιχίαν εμ αυτοε εγλθέιν Ούγαρ εγώ γέτι πρεσβύτερος έσομαι, εάν τε έμερον προσδό εμ αυτον τοίς πολεμίοις. Εκ τούτου ανίσταται, καί σύν καλέι τους προξένου πρότον λοχαγούς

he mas de hois que demon men udeis parestin estrateus de e pauton hos dulon anti basileos poiesontes kai apoktenuntes e dunaimetha ti an oiometha pathein a ruk an epi pan elthoi hos hemas ta eskata ai kisamenos pasin anthropois phobon paraskoi του στρατεύζει ποτέ επαυτόν, αυτον, χαλχόπος τοι με επεκείνο εγενεσόμεθα γενεσόμεθα πάντα πόι Εγώ, μην ούν, έστε μεν χάει σποντάι έζαν, ούποτε επ' οόμεν χαιμάς μεν οικτήρων, καὶ τοὺς σὺν αυτοί μακαρισδόν, διάθεωόμενος αυτον ὡς μέν χώραν καὶ χοιαν ἐχοιεν, δὲ ἀφθονά τα επιτέδεια, ὅσους δὲ θεράποντας, ὅσα δὲ κτένε, χρυσόντε, σθέταδε, τὰ τῶν στρατιωτῶν ὅποτε ἐν συμοίμην, ὅτι τῶν μὲν αγαθῶν τοῦτον ὑδενός ἐμίν μετέγε, eime me priaimetha hotu done zometha ei eti oligus echontas allos de pos poris de saita epiteedeia e onumenus horcus e de catechontas hemas tautun logis dominos eniote tas spondas mallon e phobumen e nun ton polemon επέιμέντοι εκείνοι ελούσαν τας ασπονδάς, μόι δοκέι καί χέ εκείνον χύμπρις, καί χέ χέ μετέρα χουποψία. Εμέζο εγάρ εέδε κέιται η τα αγαθά άθλα, χωπότεροι αν χέ μόν άνδρες αμένονες όσιν, αγωνοθέταί δόι θεόι εισιν, χοί σούν hos to ai cos esontai huto men gar autus e pior che casin he meis de pola horontes agatha sterros auton a peihometha dia ton theon horcus hoste exzenai moi dokei ienai epi ton agona polu sun fronemati meisdoni e tutois. ετοι δέχομεν σώματα ικανώτερα του ούτων, καί ψούχαι, καί τσάλπαι, καί πόνους φέρεϊν. Έχομεν δέ καί ψυχάς σουν τόις θεόις αμένωνας, χωί δε άνδρες καί τροτόι, καί θνετόι μάλλον χαιμών, εν χωί θεόι, χω ως περ το πρόσθεν, νίκαιεν χαιμήν διδώσιν. alisos gar kai alloi tauta en sumuntai pros ton seon me anamenomen allus fhe mas el sein para epita callista erga al he meis men tu hexor mesai allus epiten areten Fanete ton lohagon aristoi kai ton strategon axiostrate goteroi cagode eimen humeis ethelete exorman epi tauta hepestai humin bulomai. Eid humeis me teme hegeistai, uden profasis domai ten helician, lician, allacai hegumai mazdein he gumai ape mautu tacaca. Homen tau telexen, hoide arhegoi accusantes he geis thai ekele won pantes plen apollonides tis en boiati asdon tai phonei hutos deipen hoti flauroie hostis legei allos pos soterias an tu e basilea peisas e junaito kai hama erche to legein tas aporias ο μέντοι ξενοφόν, μεταξύ χουπολαμπόν έλεξε χόδε. Ω, θαυμαζιότατε άνθρωπε! Σούγε ουδέ χωρών γιγνώσκες, ουδέ ακούων μεμνέσαι. Εν τα ουτόε γε μέντοι έστα τούτοις χώτε χότε βασιλεύς επέι κύρος απέθανε, μεγα φρόνε επί του ούτοε πέμπον, e celeve para didona et hopla e pei de hemeis u paradontes hallexo plisamenoi el zontes pares que ne esamen autoe ti uc e presbeis pempon cae spondas aiton cae parejon ta epite este spondon etuchen e pei dau hoi strategoi cae lochagoi hos per de su que leves eis logus autois aneu hoplon elthon pisteusantes antes tais spondais unun e keinoi paiomenoi kentumenoi hubris domenoi ude apothanein hoi tlemones dunantai cae mal oimae erontes tutu ha su panta eidos tus men amunas tai celeuntas luarein peis peise in de palin celeues iontas e moi o oh andres doceiton anthropon tuton me te prosies tai e he auto, min autois a felomenus te ten lohagian skeue anacentas hos toiuto e chrestai hutos gar caeten patrida cata iscunei, cae pasan ten hellada, hoti hellen on to iutos estin. Ent euthen hupo stumfalios eipen, alla tuto ege ute tes boiotias proseecei uden, ute tes hellados pantapasin, epe pei ego auton eidon hos per ludon amphotera ta ota te trupe menon, cae eichen hutos. Tuton men un apelasan, hoide alloi paratas taxeis iontes, hopu men strategos soios eie, ton strategon pare caluon, hopothen de oichoito, ton hupostrategon. όπου δάου λοχαγός σόιος ει, τον λοχαγόν. Επί δε πάντες συνέλθον, εις το πρόσθεν τον χόπλον εκαθέσδοντο, καί εγένοντο χοί συνέλθοντες στρατεγόι καί λοχαγόι αμφίτους εκατόν. ότε δε τάωτα εν σχεδόν μέζαι εζαν νύκτες. Εν τάωτα γερόνουμος E eleios presbutatos on ton proxenu lochagon e erceto lege in hode. Hemin o andres strategoi cae lochagoi horosi taparonta edoxe cae autois sunelthein cae humas pare calesai hopos buleus aimetha eiti dunaimetha agathon. Lexon defe cae su o xenophon haper cae pros hemas. ec tuutu lege itad alla tauta men de pantes epistameza, hoti Basileus cae tisapernes, hus men edune etesan, sunei leifas in heemon, tois dalluis delon hoti epibuleusin, hos en dunontai apolesosin he min dege oima i panta poi etea hos me pote epitois barbarois genomeza alla mallon e keinoi e hemin eu toi nun epistas the hoti humeis to sutoi ontes hose i nun sunelle lusate megiston echete kairon hoi gar stratiota i huto i pantes pros humas blepusi can men humas horosin athumus, pantes cacoi esontai, en de humeis autoi te parescevas domenoi faneroi ete, epi tus polemius cae tus allus paracalete, eu iste hoti epsontai humin cae peirasontai mimeistai. Isus de toi cae dicaion est in humas di afere in ti tuuton. Humeis gar est estrategoi, humeis taxiarchoi cae lochagoi, cae hote eirene ein, humeis cae chremazi, cae timais tuuton e pleonecteite. Cae nun toi nun epei polemos estin, axion de humas autus amenus te tu pleethus einai kai probuleve in tuton kai proponein en pu de kai nun proton men oiumai an humas mega o felesa i to stratum e epimele theiete, hopos antiton apollo loton hos tachista strategoi cae locagoi antikatastathosin. Aneu gar archonton uden an ut calon ut agathon genoito, hos mene sunelonti e ipein udamu, ende de tois polemicois pantapasin. He mene gar eutaxia sois de indocei, hede ataxia polus e ede apolo lecem e peidan de catastes est et tus hosus dei et ne cai allus stratiotas sullegete cai parasarunete oi an humas panu en cairo poiesai nun gar isos cai humeis ais thaneste hos athumos men elson epita hopla athumos de prostas fulacas hoste huto ge honton uc oida ho tiantis chresaito autois, eite nuctos deoi eite cae hemeras. Ende tis auton trepsa etas gnomas, hos me tuto monon enno ontai, ti peisontai, alla cae ti poiesusi, polu euthumoteroi esontai e pistas de garde hoti ute plethos estin ute iscus he en toe polemo e tas nicas poiusa hallo poteroi an suntois theois tais psuchais e rome nesteroi iosin epitus polemius tutus hos epito polu hoi antioi u decontai ente sume mai degoge o andres cae tuto ὅτι οπόσοι μὲν μαστέουσιν σδέν ἐκ παντός τρόπου ἐν τῷς πολεμικῷς, ὁτοῖ μὲν κακὸς τῇ καὶ ἐσχρός ὁς επιτοπολού το πολλού ἀποθναιῖς κουζίν, ὁπόζοι δὲ τῶν μὲν θάνατον ἐγνώκαζη πάζη κοινών ἢναι καὶ ἀναγκάιον ἀνθρώπωῖς, περί δὲ τοῦ καλὸς ἀποθναιῖς καὶ ἐν αγωνίσδονταῖ. tutus horo mallon pos eis to geras afic numenus, cae heos an sdosin eudae monesteron diagontas. Ha cae humas dei nun catamazontas, entoiuto e gar cae roe men, autuste andras agathus einai cae tuus allus paracalein. Home entauta eipoan e pausato. Meta de tuton eipe heirizofos alla prosen men o xenophon to suton monon se egignoscon hoson e equon athenaion einai nun de kai e ef hois legeis te kai prateis kai buloi an hoti pleistus tus einai to iutus koi non gar an eie to agathon kai nun efe me melomen o oh andres al apelzontes ede haireiste hoi de omenoi archontas kai helomenoi hekete eisto meson tu astratopedu kai tus hairecentas agete epete kei sun calumen tus allus astratiotas paresto de min f kai tolmides ho keirux kai hama tau teipon aneste hos me meloito alla perainoito ta deonta ec tu hei rethesan archontes ad ti men clearchu timasion dardaneus anti de socratus xanthicles achaios anti de agiu cleanor arcas anti de menonos phileesios achaios anti de proxenu xenophon athenaios telos tu enatu merus meros to decaton xenophontos quuru anabaseos hede he e hoographe hupotes libri vox koinonias ape poi emene huparche e koino e heirento he, he, he mera te schedon hupefaine kai eis to meson he hoi archontes kai edoxen autois profulakas kataste esantas su kalein tous astratiotas e pei de kai hoi alloi i sun elson, aneste protos men he risophos ho la ke daimonios kai elexen hode andres astratiotai halepa men ta paronta hopote andron strategon to iuton sterometha kai lohagon kai stratioton pros deti kai hoi amphi ariaion hoi prosthen summa hoi ontes pro de do occasin hemas homos de dei ecton paronton andras agathus telethein kai me hufiestai alla peirastai

epitu uto cleanor ho orchomenios aneste cae elexe hode. Al horate min, o Andres, ten Basileus epiorcian, cae asebeian, horate de ten Tisafernus apistian, hostis legon hos geiton te eie tes hellados, cae peri pleistu an poiesaito sosae hemas, cae epitu utois autos homosas heimin, autos dexias dus, autos exapateesas synelabe tus strategus, cae ude diac senion ei deste alla clearchoe, cae homo trapezdos genomenos autois tuutois exapateesas tus andras apolo olecen. Ariaios de, hon he meis e thelomen basilea cathistanae, cae edo ocamen cae elabomen pista me prodoose in alleelus, cae hutos ute tus theus deisas, ute curon teth necota aides theis, timo omenos malista hupo curu sdontos, nun pros tus ecenus existus apostas,

ectuutu xenofon anistatai est almenos epi polemon hos edunato kallista. Numisdon, eite niken didoien hoi Theoi, ton kalliston kosmon toi nikan prepein, eite teleutan Deoi, orthos echein ton kalliston heauton axiosanta en tuutois tes teleutes tum hanein tu logu de eerceto hode. Te men ton barbaron epiorcian te ca apistian, legei men cleanor. Epistas te de ca i humeis oimai. Emen un bulometha palin autois dia filias ienai ananche hemas pollen assumian echein, horontas caitus strategus, hoi dia pisteos autois he autus ene heirisan, hoia peponthasin. Ei mentoi dia umetha suntois hoplois hon te pepoie ecasin, dicen epithenae autois, caito loipon dia pantos polemu autois ienai, suntois ois theois pollai hemin cae calai elpides eisi soterias tuto de legontos autu ptarnutaitis accusantes doi stratiota i pantes miae hormae prosecunes an ton theon kai ho xenophon eipe dokei moi o andres e pei peri soterias hemon legonton oionos tu dios tu soteros e fane euxas thai toe theoe tuutoe θύζεν σότε αίρια, όπου αν πρότον εις φιλίαν χώραν αφικόμεθα. Σουν επέουξας καί τοίς άλλοίς θεόίς θύζεν κατά δύναμιν. Καί χώτο ε δοκέι τάου τέφε, ανατείνατο τέν ε χέρα, καί ανέτείναν χάπαντες. Εκ του ειούξαντο καί επαιάνισαν. e pei de ta ton theon kalos eichen e erceto palin hode. E tu canon legon hoti polai cae calai elpides heemin eien soterias. Proton men gar heemeis min empedumen tus ton theon horcus. Hoi de polemioi, e pior che ecasi te caitas spondas, paratus horcus le lucasin cuuto de honton eicos tois men polemiois en antius einae tus theus, he min de sumacus, hoi per hicanoi eisi caetus megalus tahu micrus poiein, caetus micrus can en dei nois osi, sois den eupetos, hotan bulontai. Epita de anamneeso gar humas caitus ton progonon ton he meteron kindiunus, hina eidete hos agathois te humin prozeecei einae, sois dontaite suntois theois, cae ec penu non hoi agathoi. Elzonton men gar person, cae ton sunautois pample thei stoloe, hos afaniunton tas athenas, hu postenai autoi athenaioi tolmeesantes enicesan autus. Cai euxamenoi tae Artemidi hoposus catacanoien ton polemion tos autas himairas catathusein tae Theoe, e pei uc eichon hicanas heurein, edoxen autois catenia auton pentacosias thuein, cae eti nun apothuusin epeita hote exerxes hysteron ageiras ten anarithme ton stratian else epiten helada kai tote enikon hoi he meteroi progonoi tus tuton progonus kai katagen kai kata salatan hon estimen men tekmeria horan ta tropaia Megiston de Mercurion he Eleutheria to Napoleon en hais humeis egeneste cae etrafete. Udena gar antropon despoten alatus latus Zeus proscuneite. Toiuton men este progonon. Umen de tuto ge ero hos humeis cataiscunete autus, al upo lai hemerai ap ho ante taxameno tois e keinon en gonois polla plagius homon auton enicate syntois theois kai tote men de per tes andres ete agathoi nun dopote perites per humeteras soterias ho agonesti polu de epo hu mas prose eke kai ameinonas kai prosu einai Alla min kai sarale oterus prepei e prostus polemius tote men gar apeiroi ontes auton to de plethos ametron horontes homos etol olme esate sunt oe patro oe fronemati ienai eis autus nun de hopote kai peiran e de echete auton hoti u selusi kai polla plasio ontes me dehestai humas ti eti humin prose kai tutus phobeistai Mede de mento i tuto meion doxete echein hoti hoi kureioi prosten syn he min tatomenoi nun a feste ecasin etigar hutoi cacionis eisi ton hufe mon hete menon. Efigon gun pros ecenus catalipontes hemas. tus de fuges fugaes archein pelu creiton sun polemiois tatomenus e entae he meterae taxei horan ed et is humon asumei, hoti he min men uc eis in hipeis, tois de polemiois poloi pareisin, en thume ece hoti hoi murioi hipeis uden allo e murioi eisin in anthropoi. Hupo men gar hipu en machei, ud popote, ute de exeis, ute lactis teis apesanen hoi de andres eisin hoi poiuntes hoti an entais machais gignetai. Ucun ton hipeon polu he meis epephalesteru o he esmen, hoi men gar he fipon cremantai fobumenoi uc he mas monon to catapesein, he meis depiges bebekotes polu men iscuroteron paisomen, en tis prosiae polude mallon hotu an bulo ometha teuxometha heni de mono e pro in hoi hipeis hemas, mas feuge in autois as palester e hemin. e de tas men machas farreite hoti de uceti humin tis apernes hege ude basileus agorana parexei Tutto acesthe, skepsaste poteron creiton tis apernen hegemona echein, hos epi buleuon he min faneros estin, e hus an he meis andras labontes he geistai ke leuomen, hoi eisontai hoti en ti peri he mas hamartanosi, peritas he auton psuchas cae somata hamarteesontai ta de epitedeia poteron o neistai creiton ec tes agoras hes hutoi pareicon micra metra pollu arguriu, me de tuto eti econtas, e autus lambanei e emper cratomen, metroe chromenus, hoposoe an hecastos buleetai. Eide tauta men gignoscete hoti creitona, Τους δε ποταμούς άπορον νομίζδεται έναι, καί μεγάλους χαίγεισθε, εξάπατεθέναι διαβάντες, σκέψαστε ει άρα τούτο καί μωρότατον παι πόι εέκαζην Πάντες γαρ ποταμόι, εν καί πρόσω τόν παιγόν άποροι όζει, προζιούζει πρός τάς παιγάς διαβάτοι γύγνονται, ούτε τό γόνιου μπρέχοντες. eide mes hoi potamoi diesusin hegemonte me deis he min faneitai ud hos he min ge assume teon epistames agar musus hus uc an he mon beltius einai hoti basileos acontos en basileos horae polaste cae eudaimonas cae megalas poleis oicusin epistamestra de pisidas hos autos lucaonas de kai autoi eidomen hoti entois pediois ta erumna catalabontes ten touton horan carpuntai kai hemas dan efen egoge hrenai me po panerus oikade horme menus alla cataskewas destai hos autou oike sontas oita gar hoti kai musois basileus pollus men hegemonas an doie pollus dan homerus tu adolos ec pempsein kai hodopoi ese e gan autois kai ei sun tetripois bulointo apienai kai he min gan oid hoti trisasmenos tau te Ei he ora he mas menen catas domenus αλλά γαρ δεδοί καμί αν μάθομεν αργοί σδέν καί εν αφθόνοις καί με έδον καί περσόν καλαίς καί μεγάλαίς γυναίξι, καί παρθένοις χομιλέιν, με χωσ περ χωί λότοφάγοι επί λάθο όμεθα τέες οικαδε χωδού. doque un moi eicos cae dicaion einai proton eis teen hellada cae pros tuus oiceius peirastai afficneistai cae epideixai tois helesi, hoti hecontes penontai exon autois tuus nun oicoi scleros ecei politeuontas en sade comisamenus plusius horan alagar o andres panta tauta tagatha delon poti ton cratunton esti tuto de de legein hopos anna pore voi hos asfalestata kai ei majestai deoi hos kratista mahoimetha proton men toinun efe dokei moi kata kausa itas hamaxas has echomen Hina meta tas deuge he mon astrate alla pore apore hope antae stratia sun fere Epita caitas skenas schenas sun kata te gar au ochlon men parehus in agein su no felusi duden ute e stomache stai ute isto ta epite et idecae ton allon scevon at aperita a pallaxomen plen hosa polemu heneken e siton e poton echomen, hina hos pleistoi men hemon en tois hoplois osin hos elachistoi de skevo Kratumenon cratumenon men gar epistaste hoti panta allotria en de cratomen kai tus polemius dei skeuophorus hemeterus nomisdein loi pomoi e pein hoper kai megiston nomisdo einai horate gar kai tus polemius hoti u prosten exenen kein etolmesan olmesan pros hemas polemon prin tus strategus hemon sunelabon nomisdontes onton men ton archonton kai hemon peithomenon hikanus einai he mas perigenestai toi polemoi la bontes de tus archontas anarchia an kai ataxia e enomis don hemas apolestai de una polu men tus archontas epimelesterus genestai tus nun ton prosten pollude tus archomenus eutactoterus kai peithomenus mallon tois archusi nun e prosten ende tis apeisai en pse fisastai ton ai hymon en tun canota sunt oe archonti colasdein houtos hoi polemioi pleiston e pseusmenoi esontai tei de gartei hemerai nuriuis opsontai anthenos clearchus tus udeni epitrepsontas cacoe einai. Alla garcae perainein eede hora, isos gar hoi polemioi autica paresontai. Hotoe una tauta docei calos ecein, epicuro sato ho stachista, hina ergoi perainetai. Edeti allo beltion e tautae, tolmato kai ho idiotes didaskein pantes gar coines soterias de ometra metatauta he eipen, al eimentinos allo dei pros tutois hois lege xenofon kai autica exestai poiein Hade nun eireke do moi hos takistap se fisastai ariston einai kai hoto do kei tauta Anateinato ten heira. Aneteinam pantes. Anastas de palin epe xenofon. O, Andres, accusate hon prosdocei moi. Delon hoti poreuestai he mas dei, hopu hexomen ta epitedeia. Acuo de comas einae calas, u pleon eicusi stadion apechusas. ούκαν ούν θαυμάς δοιμέν ει χοί πολέμιοι, χοός περ χοί δεί κύνες, τους μεν παριόντας διόκουσι τε καί δάκνιουσιν. Εν δύνον τους δε διόκοντας φεύγουσιν, ει καί αυτοί χεμίν απιούσιν επακολουθόιεν. Ίσως ούν ασφαλέστερον χεμίν πορεύεσθαί πλαίζιον πόιες αμένους τόν χόπλων. hina tas che kai ho polus oclos en asfalestero eie e un nun apodeix tinas re he geisai tu plaisiu kai ta prosten cosmein kai tinas epi ton pleuron hecateron einai tinas dopisto fulakein u kan hoi polemioi elsoien bu leu he mas adeoi alla hroi metha an eusus tois tetagmenois. Eimen un allotis beltion horae, allos egeto, eide me e, hei men hegoito, e peide cae lace esti. Ton de pleuron hecateron, duo to presbutato stratego epimeloisten opisto fulacoimen de meis hoi neotatoi ego cae timasion, to nun einai. To de loipon pei peiroomenoi tautes tes taxeos buuleo someta, hot ian kratiston ei docae einai. Eidetis allo horae beltion lexato, e pei dudeis antelegen eipen. Hotoe docei tauta, anateinato ten heira edox et nun toinun efe, apiontas poien dei ta de dogmena kai hostis te humon tus oikeius episumei idein memne esto aner agathos einai ugar estin allos tuutu tuchein hostis te zden episumei peirasto nican ton men gar nicoonton to cainein ton de heto to apos neis keinesti kai eitis de krematon episumei krataine peirasto ton gar nikonto nesti kai ta he auton sois dein kai ta ton heto menon lambanein touton lexenton anestesan kai apelzontes katekaion tas hamaxas kai tas skenas ton de periton hotumen deo totis mete didosan alle elois ta de alla e isto pur e tauta poiesantes esantes e risto poi unto aristo poiumenon de auton erchetai mithradates sun hipeusin hos triaconta kai calesamenos tus strategus eis epeecon legei hode ego o oh andres hellenes kai kuro pistos en hos humeis epistaste kai nun humin eunus kai en sade de mi sun polloe phoboe diagon ei un horoi en humas soterion tibule omenus Elthoimi an pros humas kai tus therapontas pantas echon lexate un prosmeti en noe ecete, hos filon te cae eunun cae bu lomenon coine sun humin ton stolon poieistai. Bule vomenois tois strategois edoxen apocrinas tade, cae elege heirisofos, heimin docei, okay. eimen tis eae heimas apienai oicade, diaporeues tai ten hooran, hos an dunaometha asinestata. Endetis hemas tes hodu apoco luei diapolemein polemein tuutoe hos an dunaometha kratista. Ec tuutu epeirato mithradates didasken hos aporon eie basileos acontas so thenai. Enza de hoti hupopemtos eie cae gar tona tis afernus tis oiceion pareco luce ecei pisteos heneca, cae ect utu ed ocei tois strategois beltion einai dogma poiesastai ton polemon ace eructon einai est en tae polemiae eien. dieptheron gar prosiontes tuus stratiotas, cae hen ge lochagon dieptheran nicarchon arcada. καί ο απειόν νυκτός σύν ανθρώποις χώς έκοσι. Με τα τάωτα αρίστε καί διαβάντες των σδαπάταν ποταμών, επορεύον το τα χούπος δούγια καί των όχλων εν μέσῳ έχοντες. Ούπε δε προέλε λουθότων αυτον, επιφαίνεται πάλιν χω hipeas echon hos diacosius kai toxotas kai sfendoneetas eis tetracosius mala elafrus kai eusdonus kai proseie min hos filos on pros tus hellenas e pei dengus e genunto hoi men auton et oxe kai hipeis kai pesdoi hoi desfendonon cae etitroscon. Hoi de opisto fulaces ton Hellenon epascon menakakos, ante pojun duden, hoite gar cretes bracutera ton person etoxevon, cae hamapsiloi ontes eiso ton hoplon catececleinto hoide a contistai brachutera e contis don e hos exigneistai ton spendone e ton. Ect utu xenofonti ed ocei diocteon einai, cae edio con ton hopliiton cae ton peltaston, hoi etuchon sun autoe opistofu lacuntes, diocontes de udena catelambanon ton polemion. Ute gar hipeis peis esantois hellesin, Ute hoi pesdoi pesdoitus pesdus Ec polu feugontas edunanto Catalambanein en oligoe chorioe, Polu gar uchoionte en Apo tu allu strateumatos dioocein. Hoi de barbaroi hipeis peis feugontes hama etitros Con eis tuupisten toxewontes Apo ton hippon, oposon de dioxean hoi Hellenes, to suton palin e pana horei machomenus edei. Hoste tes hemeras holes dielton u pleon pente cae ecosi stadion, ala deiles aficonto eis tas comas. Enza de palin asumia en kai he riso kai hoi presbutatoi ton strategon xenofonta ei hoti edio ken apotes phalangos kai autoste e kinduneve kai tous polemius uden malon edunato blaptein accusas de xenofon elegen hoti orthos ai tionto kai autoto ergon autois marturoie al ego efe e nan casten dio okein e peide he he mas en toi mene men paschontas antipoiein de u dunamenus. E peide de ediocumen ale the efe hum legete, cacos men gar u den mallon edun ametha tuus polemius ane horumen de panjalepos tois un theois charis hoti usun polei Romei alla sun oligois elthon, hos de blapsae me megala, de losei de hon deometa. Nun gar hoi polemioi toxeusin cae sfendonosin hoson ute hoi cretes antitoxeuein dunantai ute hoi ec heiros ballontes exicneistai hotan de autus dio polumen uc hoion te horion apo tu strateumatos dio en oligoe de udei tachius eie pesdos, pesdon an dio ocon, ectoxu ec Hemeisun rumatos. ei meloimen tuutus eirgen hoste mei dunestai blaptein hemas porevo sfendone ton ten tachisten dei cae hipeon. Acu uo deine en toe strateumati heemon rodius, hon tus pollus fasine pistas thai sfendonan, cae tobelus auton, cae diplasion ferestai ton persicon sfendonon e caina i gardia to heiro plesesi to is litho is spendonan e exignuntai hoi de rodio molubdisin epistantai chrestai. E en un auton episkepso me satines pepantai spendonas kai tuto men domen auton argurion to allas plecen e celonti allo argurion a caito sprendo nan en toe tetagmenu eselunti alentina et elejan heurisco isos tines fanuntai hicanoi he mas o felein de hipus ontas en entoe strateumati tus men tinas paremoi tus de ton clearchu cataleleminus polus de kai allus aichmalo tus scheuforuntas an un tutus pantas eclexantes scevofora men antidomen tus de hipus eis hipeas catas que isos cae huto iti tus feucontas aniasus in edox cae tauta cae tautes tes nuctos sfendonetai men eis diacosius egenonto, hipoide hippoide cae hipeis edocimastesan cae hysteraeae eis penteconta, cae spolades, cae thoraces autois eporistesan, cae hipparchos epestathe Lucios ho polustratu Athenaios. TELOS TU DECATU MERUS Meros TO HENDECATON XENOPHONTOS CUURU ANABASEOS he de he hoografe, yemene, e ho graphe hupotes libri vox koinonias pepoi emene huparche i toe koino ec te emati. Meinantes de tauten hemeren, te en hemeran, te allei e porevonto proi aiteron anastantes. Caradrand gar edei autus dia ef hei efobunto me episointo autois dia hoi polemioi. Diabebe cosi de autois palin faineta mithradates, echon hipeas hilius, toxotas de caes fendoneetas, eis tetracis hilius. Tos utus gar aeites e tisafernen, cae elaben upos comenos an labei, paradoose in autoe tuus Hellenas, cataproneesas, ότι εν ταί πρόσθεν προσβολαί ολίγους λίγους έχον έπαθε μεν ουδέν, πολλά δε κακά ενόμις δε ποιέσαι. Επέι δε χοί χέλενες διαβεβεκότες απέικον τέες χαράδρας, χώσον οκτώ σταδίους, διέμπαινε καί χω μηθραδάτες, έχον τέν δύναμιν. pare engel de ton te peltaston hus ede idiokein kai ton hopliton kai tois hipeusin e ireto tharusi diokein hos efepsomenes hikanes dynameos e pei de ho kateile efei kai ede sfendona i kai toxeumata exignunto esse tois hellesi

ζωοί ελεύθεζαν εις οκτώ Τους δε αποθανόντας αυτο οι χοί Έλενες εικίσαντο. Χος χότι φοβεροότατον τοίς πολεμίοις εγε χωράν. Καί οι μεν πολεμίοι χούτο πράξαντες απέλθον. Χοί δε Έλενες ασφαλός πορευόμενοι τολοϊπών τες εμέρας, afficunto epiton tigre ta potamon. En polis en RM megale, onuma dautei en larisa. Oi kun dauten to palajon medoi. Tu de teihus autes en to eurus pente kai eikosi podes. Hupsos tehkaton. Tu de kuklu. he periodos duo parasangai, oi codome de plinthois kerameais, crepis pen lithine to hupsos eicusi podon. Tauten basileus person, hote para meedon ten archen e lambanon persai, poliorcon udeni tropo e giunato helein. Helion de nefele procalupsasa, e fanise mehri exelipon hoi anthropoi kai houtos healo parata auten ten polin en pyramis lithine tomen euros henos plethrou to de hypsos duo plethron epitautes poloi ton barbaron esan ek ton plesion komon apopetheugotes enteusen de poreus esan stathmon hen para sangas hex pros teichos eremon mega pros tae polei caemenon. Onoma en tae polei mespila. Medoi dauten pote oicun. En de he men crepis lithu gzestu con huliatu, to euros podon, καί το χύψος πέντε εκοντα. Επί δε τάωτε, επό οικοδόμε το πλήνθινον τέχος, το μεν ευρος πέντε εκοντα ποδόν, το δε χύψος εκατόν. Τού δε τέχους ε περίοδος εξ παρασάνγκαι. Εν τάλθα λέγεται με έδεια γυναιέ βασιλεός καταφουγέν, χώτε απόλουσαν τέν αρχέν cupo person medoi tauten deten polin poliorcon ho person basileus uc edunato ut e chronoe helein ut e biae Zdeus de Brontei cateplexe tus enoi cuntas cae hutos hu healo. Enteuthen deporeuthesan stathmon hena par sangas tetaras. E istuton de ton stathmon tis affernes ephefane huste autos hipeas elsen echon kai ten oronta dunemin tu ten basileos zugatera echontos kai hus kyros echon anebe barbarus kai hus ho basileos adelfos echon basilei eboeethei kai prostutois hosus basileus edoken autoi host to ostratum pampoliu e fane e peide in geneto tas men ton taxion opis ten cataste esas tas de esta plagia paragagon en balein men uc etolmesen, u de buleto di akindunewein svendonan de pare engele kai toxewein e peide dia taxentes hoi rodioi es fendonesan, cae hoi scusai toxotai e toxeusan, cae udeis he martanen andros, ude gar ei panu prusu raidion en, cae ho tis apernes mala tacheos exo belon apec cae hai allai taxeis apec Καί τόλοι πόντες εσ εμέρας, χοί μεν επορεύοντο, χοί τέιποντο. Καί ουκέτι εσίνοντο, χοί βάρβαροι, τα τότε ακροβολίσεοι. Μακρότερον γάρ γάρ τέ ρόδιοι τόν περσόν εν σφενδόνον, καί τόν τόξοτόν. Μεγάλα δε καί τόξα τα περσικά εστιν. Χώστε χρέζιμα εν χωπόζα χαλίσκοιτο χωρίς. ton toxeumaton tois cresi kai dietelun chromenoi tois ton polemion toxeumasi kai emeleton toxeuin ano hientes macran he de kai neura polla entais tais komais kai molybdos hoste chresta e istas sfendonas kai taute men tai hemerai epe pei cat estrato hoi hellenes coomais epitujontes apelthon hoi barbaroi meion echontes thai te acrobolisei ten de piusan he meran emeinan hoi hellenes cae epesitisanto en gar pulus sitos entais coomais thai de hysteraiae e porevonto dia pediu cae tis apernes hepeto acrobolis domenos. Enza de hoi Helenes egnosan plaision isopleuron, hoti ponera taxis eie polemion hepomenon. Ananche garestin, e en suncipta ta cerata tu plaisiu, e hodus stenoteras noteras uses, e oreon anancas donton, e gefuras, ec slibestai tuus hoplitas, cae por evestai poneeros hama men pies hama de cae taratto menus, hoste dius creestus einai, ananche atactus ontas. Hotan dau diasche ta acerata, ananche anche dias pastai tuus tote ex libomenus, cae che gignestai to meson ton ceraton, kai assumein tus tauta pascontas polemion hepomenon kai hopote deoi gefuran diabaine e allen tina diabasin espeuden hekastos bulomenos phasai protos kai eu epitheton en en tois polemiois epeide taut egnosan hoi strategoi e poi hex lochus ana hecaton andras kai lochagus epeste esan kai allus pente conteras kai allus eno motarchus huto ide pore umenoi hopote menne su ta kerata hopemon husteroi hoi lochagoi hoste me enochlein tois kerasi τότε δε παρέγον εξωθεν τόν κεράτον. Οπότε δε διάσκογεν χάι πλευράι του πλαϊζίου, το μέζον αν εξεπίμπλαζαν, ει μεν στενότερον ειε το διέχον κατά λόχους. Ει δε πλατύτερον κατά πέντε κοστούς, ει δε πένου πλατού κατένο μοτίας. Ωστε αεί εκπλεόν ειναι το μέζον. eide kai diabaine intina deo diabasin e gefuran uk et alento e merei hoi lokagoi diebainon kai epu deo ti tes phalangos epipareisan hutoi tuto et o et tropo e eporeuthesan stathmus tetaras he nike de ton pempton eporewonto

hos eicos ton polemion onton hipeon. E peide por e uomenoi ec tu pediu anebesan epi ton proton geelofon cae catebainon, hos epi ton heteron anabainein entauta epigignuntai hoi barbaroi cae apo tu hupselu eis to pranes eballon, es fondonon et oxevon hupomastigoon, kai polus et itros kon kai ekratesen ton helenon gumneton kai katekleisan autous eiso ton hoplon hoste pantapasi tauten ten hemeran achrestoi esen en toi ochloe ontes kai hois fendonetai kai hoi toxotai epeide pei pies domenoi hoi hellenes e peheires an diocein, scolei men epiton acron affignuntai hoplitai ontes, hoi de polemioi tahu apepedon. pedon. Palin de hopote apioien pros to allo strateuma, tauta e paschon, cae epitu deuteru gelofu, tauta e gigneto, hoste apo tu tritu gelofu, έδοξεν αυτοίς με κινέν του στρατιώτας, πριν από τες δεξιάς πλευράς του πλαίσιου, ανέγαγον πέλταστάς προς το όρος. Επέι δούτοι εγένοντο το χουπέρ των επομένων πολεμίων, ουκέτι επετίθεν το χοί πολεμιοί τοίς καταβάινουζοι. de doicotes me apot me theiesan cae amfotero zen auton geno into hoi polemioi. Huto toloi pon tees hemeras pore uomenoi, hoi men ente hodoe cata tus gelofus, hoi de catato oros epipariontes, afficonto eis tas coomas, cae iatrus catestesan octo, poloi gar esan hoi tetromenoi ent emenan hemera streis kai tetromenon heneka kai hama epitede ia polla aleura oinon chrisas hipois sumbeble menas pollas tauta de sunene negmena en toes satrapewonti tes horas te tarte de mera catabainus in eisto pedion e pei de catela ben autus tisafernes sun tai dynamei e ed didaxen autus he ananche catasquene esai hu proton eidon coomen cae me porevestrae etim machomenus polloi gar esan hoi apomachoi hoite tetromenoi cae hoi eceinus ferontes και αυτόν τον Φερόντον τα χόπλα δεξάμενοι. Επί δε κατεσκένεσαν και επεχέρεσαν αυτοίς ακροβολίστες, θάι, οι μπάρβαροι προς τέν προσιόντες προζιώντες, πλού περιέσαν, οι Έλληνες. Πλού γαρ διέφερεν εκ χοώρας χορμώντας αλέξασθαι, e pore epiusi tois polemiois majestai he den ede deile hora en apienai tois polemiois u potegar meion apestrato pedeonto hoi barbaroi i tu helenihu hexe stadion fo me tes nuctos hoi Hellenes episontai autois. Poneron gar nuktos esti strateuma persikon, hoite gar hipoi autois dedentai, cae hos epitopolu pepodismenoi eisi tu me feugein Heneka e Luceiesam. Eante tis thorubos gignetai, dei episaxai ton hipon persae andrii cae chalinosae, dei cae thoracis centa anabenae epiton hippon. Tauta de panta chalepa nuktor cae thorubu ontos, tutu heneca porro apescenun ton helenon. E pei de egignos con autus hoi Hellenes bulomenus apienai cae diangelomenus, e che erux tois hellesi susque vas destai acuonton tona polemion. Cai chronon mene tina epescon tes poreias hoi barbaroi, e peide de obse e gigneto apeisan. Ugar ed ocein luein autus nuktos porevestai, cai catagestai epi tostratopedon. επειδή δε σαφώς απιώντας εέδε θεώρον οι Ελλήνες, επωρεύοντο καί αυτοί ανασδεύξαντες καί διέλθον πόσον εξεέκοντας τα Καί γίγνεται το σύτον μεταξύ των στρατιωμάτων, ωστέ ταί χιστεράια, ουκ εφανέζαν οι πολέμιοι, ουδέ ταί τρίτε, tei de tetartei nuctos pro elzontes catalambanusi horion huper dexion hoi barbaroi. Hei emelon hoi hellenes parienai, acro nuhian orus, uf he catabasis en eis topedion. dion. De, de heora he ora menen ten acro calei xenofonta apotes uras kai kelewei la bonta tus peltastas paragenestai eis to prosten hode xenofon tus men peltastas uk egen Epi nomenon gar heora ora ti safernen kai to strate uma pan autos de proselasas e rota ti caleis hode legei autoi existi horan cateile ptai gar he min ho hyper tes catabaseos lophos kai uk esti parel sein e me tutus apokopsomen alla ti uk eges tu peltastas? hode legei hoti uk ed okei erema catalipein ta opisthen polemion epifainomenon alla men hora ho gefe bouleu estai pos tis tus andras apelae a potu lofu. En xenofona horae tus orus ten corufen huper autu tu heauton strateumatos usen, Cae apotautes tautes efodon epiton lofon enza esan hoi polemioi, cae legei kratiston o herisofe heimin hiestai ho stachista epito akron e tuto labomen u dunezon tai menein hoi hyper tes hodu alla ei bulei mene epito strateumati, ego de celo por ei de creis deis por eu epito oros ego de meno autu alla dido mi soi efe ho heirisopos hopoteron poteron helestai E pond ho xenophon hoti neoteros estin haireita e poreuestai che leue ide hoi sum pempsai apo tu stomatos andras macron gar en apo tes uras labein kai ho herisophos sum pempei tus apo tu stomatos peltastas elabede tus catameson plaisiu sunepestai de autoe en auto e kai triachosius hus autos eige ton epilecton epito estomati tu plaisiu en teuthen e hos edunanto tachista hoi de pi tu lofu polemioi hos enoisan auton ten poreian epito acron eusus kai autoi ho ormesan hamillastai epito akron kai en pole men krauge en tu heleni kou strateumatos dia kele omenon tois he auton pole de crauge ton amphiti sapernen tois he auton dia kele omenon de parelaunon epitu hipu pare celeueto. Andres, nun epiten helada numisdete hamillastai, nun pros paidas, cae tas gunaicas, nun oligon poneesantes esantes loipen por eusometa. So te ridas de ho sicuonios eipen. Uc isu o oh xenofones men, sumen gar efipu o hei, εγώ δε χαλεπός καμνο τεν ασπίδα φέρον. Καί χως ακούζας τάωτα κατεπέ διέζας από του χίπου ο θέιτα αυτον εκ τες τάξεως, καί τεν ασπίδα αφελόμενος χως εδούνα τάχιστα έχον επορεύετο. Ετούνκανε δε καί θόρακα έχον τον χίπικον, χως επιέσδετο. kai tois men emprosten hupagen page tois de opisten parienai molis hepomenos hoi dallo istratiota i paiusi kai ballusi kai loi dorusi tona so ridan este e alabonta ten aspida pore hode anabas heos men basima en epitu hipu egen e pei de abata en catalipon ton hippon espeude pesdei kai phanousin epito e acro e genomeno i tous polemius enza de hoi men barbaro istrapentes efeugon hai hekastos e dunato hoi de helenes e honto acron hoi de amphiti sapernen kai ariaion apotrapomenoi allen hodon oi honto Hoide anfige risophon catabantes estrato estratopedeunto en coome me stai polon agathon es ande kai alla i komai polai plereis polon agathon en touto et toi pedio paraton tigreta potamon heinika de ne deile exapines hoi polemioi epifainontai ento et pedio καὶ τον κατέκοψαν κατεκοπσαντίνας τον ἐσκεδασμένον ἐν τοις παιδίοις καθαρπαγεν καὶ γὰρ νομαί πολλάι βοσκεμάτων διαβιβασδόμεναι εἰς τὸ πέραν τοῦ ποταμοῦ κατελεεύθεζαν. ἐν τάλθα τις αφέρνες καὶ οἱ σὺν αὐτοῖς καὶ ἐν τὰς κούμας καί τόν ελέενον μάλα εθούμε ζαντίνες, εννοούμενοι με τα επιτεέδεια ἔ καίοιεν, ουκ εχοιεν χωπόθεν λαμπάνοιεν. Καί χοί μεν αμφί χειρίζοφον απέησαν εκτες αβοεθέιας, χωδε κατέβε, pare launon tas taxeis he nica apotes boetheias apeentesan hoi Hellenes elegen. Horate o Andres Hellenes hufientas ten horan ede hemeteran einai? Hagar hote espendonto die pratonto me caie in ten Basileos horan, nun autoi caiusin hos allotrian. αλλ' εάν πού καταλαιπώσι γε χαουτώις επί τέδεγια όψοντας καηχεμάς εν τάλθα πωρευωμένους. Αλλ' ο Χεριζοφε, εφε, δοκέι μόι βοεθέιν επί τους καιοντας ως χιουπέρ τές χεμετέρας. Χωδέ Χεριζοφος έπεν, ούκουν έμωι γε δοκέι, αλλ' εφε, καιόμεν, καί χούτο σάτον παύσονται. Επέι δε επί τας σκένας έλθον, χοί μεν άλλοι περί τα επί τέδεια έζαν, στρατεγόι δε καί λόχαγόι σούνα καί εν τάλθα πολλέ απορία έν. Ενθε μεν γάρ ώρε έν χυπερούψελα, ενθε δε χω ποταμός τος ούτος βάθος hos medeta dorata huperecein pei rumenois tu bathus. Apo rumenois dautois proseltontis aner rodios eipen. Ego telo o andres diabibasai humas cata tetracis hilius hoplitas, an emoi hon deumain huperete ezete, cae talento miston porizete ero to de hotu de oito ascon efe disci lion de esomai. Pola do probata, cae aigas, cae bus, cae onus, ha apodarenta, cae fuse centa, rai dios an parecoi ten diabasin. De eso mai de caeton desmon hois chreste perita hypos tuutois deuxas tuus ascus pros alelus, hormisas hecaston ascon lithus ardeesas kai afeis hoosper ankyras eisto hydor, diagagon kai amphoterosen deesas epibalo hylen kai gen epiforeeso, hotimen un u katadyuseste autika mala eiseste. pas gar ascos duandras hexei tu me catadunai hoste de me olistanein he hule kai he ge schesei accusas i tauta tois strategois tomen men enzumema charien ed hocei einai to dergon adunaton esan gar hoi coi peran poloi hipeis οι Χευθούς τοις εις ουδέν αν επέτρεπον τούτων πωιέιν. Εν τάλθα τέν μεν χυστεράιαν, χουπάνε χώρουν εις τούμπολιν ει προς Μπαμπυλώνα εις τας ακάουστους κώμας. Κατακάουζαντες ένθεν εξέιζαν, χώστε οι πολέμιοι ού προζέλαουνον. Αλλά εθεώντο καί χωμόιοι έζαν θαυμάζδαιν, hopo ipote trepson tai hoi hellenes kai ti en noe echoien en tausa hoi men allo stratiotai epita epite edeia eisan hoi de strategoi palin synelson su kai sunagagontes tus healo kotas elen kon te ne na koran tis hekaste eie Hoide elegon hotita pros Mezembrian tes epi Babulona eie cae Median, di Hesper Hecoien. Hede pros Heo epi Susa te cae Ecbatana feroi, enta in legetai Basileus. Hede diabanti ton Potamon pros Hesperan epi Ludian cae Ionian feroi he de dia oreon kai pros arkton tetramene hoti eis carduchus agoi tutus de efasan oikein anata ore kai polemicus einai kai basileos uk akuein alla kai embalein pote eis autus basilikeen stratian dodeca myriadas τούτον δουδέν απον διά τέν δύς χωριαν. Οπότε μεν προς τον σατράπεν τον εν τοί παιδίοι σπέσαν το, καί επιμιγνύναι σφόν τε προς εκείνους, καί εκείνον προς εαυτούς. Ακούσαν τε στάωτα χωί στρατεγόι, εκάθιζαν χωρίς τους εκάστα χώσε φάσκοντας εϊδέναι. uden delon apoi hopoi poreuestai emelon, ed hocei okay, de tois strategois anancaion einai, diaton oreon eis carducus embalein. Tutus gar dielzontas efasan eis armenian heexein, hees orontas erge poles cae eudaimonos. En teuthen deuporon efasan einai hopoitis etheloi poreuestai, epi tuutois eciusanto, hopos Henica cae docoie tes horas ten poreia poiointo, ten gar hyperbolen ton oreon e ed dedoices an me procatale ptheie, cae pareengela, e peide deipnesaien, suscevasamenus pantas anapauestai, cae hepestai Henic an tis parangelei telus tu hendecatu merus. Meros to do decaton xenofontos curu anabaseos, heede he e ho grafe hupo tees libri vox coino nias pepo jemene, huparche i toe coinoe ctemati. Curu anabaseos to tetarton, χωζα μεν δε εν ται αναμπάζει εγγένετο μέχρι ταις μάχαις, καί χωζα μετά ταιν μάχαιν εν ταις σπονδάης χας καί χωί συν χιούροι αναμπάντες Έλληνες επογέζαντο, καί χωζα παραμπάντως τας σπονδάς βασιλέως καί της αφέρνους επολεμιέθε προς τους Έλλενας e tu persicu strateumatos, entoe prosten logoe de deelootai. E pei de afficunto enza homen tigres potamos pantapasin aporos en, diatobathos kai megethos, parodos de uc en, alla ta carducheia ore apotoma huper autu tu potamu ecremato. ed hoc okay de toi strategois di aton oreon pore e cun garton ton haliscomenon hoti ei di elsoien ta cardu cheia ore entei ei armenia tas pegas tu tigretos potamu e en men bulontai diabesontai en de me bulontai peri iasi cae tu eu fratu de ta spegas e u proso tu tigretos einai, cae estin houtos echon. Ten deis tu scarducus embolen hode poiuntai, ham amen la fein peiro omenoi, ham de phthasai prin tus polemius catalabenta acra. He nica den amphiten teleutaian fulacen, kai elepito tes nuctos hoson scotaius diel sein to te nicauta anastantes apo parangelseos pore uomenoi afficnuntai hamatae hemerae prosto oros. Inza de heirisofos men he geito tu strateumatos labon ton amf hauton caitus gumnetas pantas, xenofonde sunt ois opisto phylaxin hopliitais heipeto udenan echon gymneta. Udeis gar kindunos ed ocei einai, meetis ano porevo menon opisten epispoito. Cai epimento acron anabainei heirisofos printinas aistestai ton polemion. Epeita dufe geito. εφέπετο δε αείτο υπερβάλλον του στρατεύματος εις τας κοόμας, τας εν τοίς άνκεσι τε καί μυχόις τον ωραίον. Εν θα δε χοί μεν καρδούχοί, εκλυπώντες τας οικίας, εχοντες καί γυναίκας καί πάιδας, εφεύγον επί τα ώραι. Τα δε επί τέδεια πολλά εν λαμβάνει. esan de cae calco pampollois pampolois catesce vasmenai hai oiciai. Hon, uden eferon hoi Hellenes, ude tus anthropus ediocon. Hupo fei domenoi, ei pos e thelees eian hoi carduhoi die ienai autus hos dia filias tes horas, e peiper basilei polemioi esan. Tamentoi epite edeia, hoto etis is epitun hanoi et lambanem gar en hoide carducoi ute calunton hupecun ute allo uden e poiun e peide hoi teleutaio ton helenon catebainon eis tas comas apo tu acru e de scotaioi diagar tos tenen eina in ten hodon holen ten hemeran, he anabasis autois geneto cae catabasis. Tote de sulle tines ton carducon, tois teleutaiois epetisento, cae apecte antinas, cae lithois cae toxeumasi catetrosan, oligoi ontes, ex apros doce etu gar autois e pepeze to Hellenicon. E imento tot e tote pleius sun e kinduneusen an diaftarenei pelu tu strateumatos. Cai tauten men ten nucta huutos entaes coomais e ulistesan. Hoi de carducoi pura polla ecaion cucloe epi ton oreon, kai sune oron alleluus hamade tai sune thusi tois strategois kai loca gois ton hellenon edoxe ton te hypos dugion ta anankaia kai dunato otata e contas porewestai catalipontas talla kai hosa en neosti aik malota andrapoda en tai stratiae panta apeinai. Scholai gar e poi una te poreian polla onta ta hyposdyugia kai ta aichmalota poloi de hoi epituto is ontes apomachoi esan diplasia te epitedeia ede iporis destai kai ferestai polon ton anthropon onton doxan de tauta e huto houtopoein

houtos e poreusesan ta menti ma ta de kai ana pa eis de ten hysteraian gignetai heimon pelus anan den de poreuestai ugar en hicanata pite deia kai he geito men he risophos o pisto fulake xenophon kai hoi polemioi hiscuros e petisento cae stenon onton ton chorion engus prosiontes et oxevon cae esfendonon. Hoste en ancasdon toi hoi helenes epidiocontes cae palin anacasdontes scholei porevestai. Cae thamina parengelen ho xenofon hypomenein hote hoi polemio ischuros epiceointo. Entauza ho heirisofos allo temen hote perengiu oito hu tote de hu hu Al ege tacheos, cae paren hepestai, hoste delon ein hoti pragmati eie. Scole ducen idein par el to aition tees spudes, hoste he poreia homoia fugae e gigneto tois opisto fulaxi, Καί εν τάουσα αποσνέης και ανέρ αποσνεης λακονικός αγαθος λακώνικος τοξεουθέης διά τες ασπίδος καί τες σπολάδος, εις τας πλευράς, καί βασίας αρκάς διάμπερές τέν κεφαλέν. Επέι δε αφίκοντο επίσταθμόν, ευθούς χώος περ έικεν, χώ ξενοφόν ελθόν προς τον χεϊρίζοφον, αιτιάτο αυτον, ότι ούχου πέμενεν, αλλά έναν καζδόν το φεύγον τες χάμα μάχεσταί. Καί νύν δύο καλό τε καί αγαθό άντρε τέθνατον, καί ούτε ανελέσταί ούτε θάψαί εγγυνάμεθα. Αποκρίνεται χώ και νυν δυο καλο τε και αγαθο άνδρε βλέψον εύε προς τα ώρε, καί ιδέ χώς άμπατα πάντα εστί, μία δάωτε χωδός χέν χωράες ορθία καί επί τάωτε ανθρώπων χωράν εξεστί σοί οχλον το σούτον, χωί κατέλε φώτες τέν εκβασίν. Ταύτε εγώ εσπευδον καί διά τούτο σε ούχου πέμενον, εί πως δουνάιμεν θάζαί πριν κατέλευθαί τέν χυπέρβολέν. Χωί δε γεμόνες χούς έχουμεν ού φάζιν έναι αλλεν χωδόν. hode xenophon legei al ego echo duo andras e pegar he min pragmata pareikon en edrausamen hoper he mas kai anapneusai e poiese kai apecteina mentinas auton kai sdontas prothume etemen la bein autu tu, tu tu heneca hopos hegemosin eidosi ten horan chresaimetha kai euthus agagontes tuus anthropus e elenchon dialabontes e eideien e allen hodon e ten paneran. Homen un heteros uc efe mala polon phobon prosagomenon. E peide uden o felimon elegen, horontos tu heteru catasfagee hode ipos elexen hoti hutos men u faie dia tauta e idenei hoti auto e tunchene su e kei parandri e gde autos de fe hegeses sai dunaten kai hypos dugiois poreu stai hodon eroto omenos de eie ti en autae du spariton chorion efe einai akron ο εμε τίς προκάταλε εψοίτο, αιδούνα τον εζες θαί Εν τάουθα δεδοκέι δόκαι τας λοχαγούς καί πελταστάς, καί τόν χοπλίτον λέγειν τε τα παρόντα, καί ερωτάν ει τίς αυτον εστίν, χως ανέρ αγαθός εθέλοι αν γενέσθαι, καί χυποστάς εθελοντές πορεύεσθαι. hufistatai ton men hopliton aristonimos methudrieus arcas kai acasias stumphalios arcas antistasias don de autois kalimakhos Paragios arcas kai hutos ef ethelein poreuestai pros labon ethelontas ekpantos tou strateumatos ego gar ef oida hoti hepson tai poloi ton neon emu mu hegu erotosin eitis kai ton gymneeton taxiarchon e Hufistatai aristeas hios, hos polahu polu axios tai stratiae eis tatoi auta egeneto. Cai en men deile, hoi decele autus en fagontas por evestai kai ton hegemona de esantes autois kai sunt ten mene nucta e en labosito acron to chorion fulatei hamadetae hemerae tai salpingi se mainei kai tus men ano ontas ienai epitus catechontas ten faneran ecpasin autoi de sumbo esse esein ec hos an juno ontai tachista Tauta sunt semenoi hoi men e porewonto plethos hos discilioi kai hudor polu en ex uranu xenophon de echon tus opisto phylakas he geito pros ten paneran ecbasin hopos tautai tai hodoi hoi polemio i prosecho ton nun kai hos malista latho hoi peri iontes e peide esan e pi hoi opisto fulaces hen edei diabantas pros to orthion ec teni te nicauta e culindon hoi barbaroi holoi trochus hamaxiaius kai meisdus kai elatus hoi feromenoi pros tas petras paiontes dies fendononto, kai pantapasin ude pelasai hoion ten tei eisodoe. de ton lochegon, ei mei tautei dunainto, allei e alle peironto, tauta e poiun mechri scoto segeneto, e de oionto affaneis einai apiontes, tote apelton epito deipnon et tuncanon de kai anaristoi ontes auton hoi opisto phula ke esantes hoi mentoi polemioi uden e pausanto di holes tes nyktos kulindontes tous lithus tec maires tai den toi psophoi hoi dechontes ton hegemona cuclo e periontes catalambanus itus fylacas amphi pyre cathemenus. Cae tus men catacainuntes, tus de catadioxantes, autoi en tal femenon hos to acron catechontes. Hoi du catechon, alla mastos en hyperauton, par hon en he stene haute hodos, ef hei ecacento hoi fylaces. Ephodos mentoi autothen epitus polemius en hoi epitae fanerae hodoe e cacento. Caeten men nukta ent alza diegagon, e peite mera hupefaenen, e porevonton sigei sunt et agmenoi epitus polemius, cae gar homicle e geneto, host elathon e ingius prosenzontes epeide pei de eidon alle elus, heete salpinx ef cae alla hiento epii tuus antropus. Hoide uke dexanto, alla lipontes ten hodon feugontes oligoi apethneiskon, eus donoi gar esan. Hoide amphichei risofon accusantes tes salpingos, eusus hiento ano, catate ten faneran hodon allui de ton strategon cata atribeis hodus e porevonto hai etuchon hecastoi ontes kai anabantes hos edunanto animon aleelus tois dorasi kai huto i proto i sunemeixantois procata labusi to chorion, Xenofon de echon ton opisto fulacon tus heemiseis, e poreveto heiper hoi ton hegemona echontes, e vodotate gar en tois hupos dugiois, tus de heemiseis opisten ton hupos dugion etaxe. Pore vomenoi den tunchanusi hupertes hodu catelemenoe hupo ton polemion hus e apocopsai en ananche e dies deuthai apo ton allon helenon kai autoi men an e poreuthes per hoi alloi ta de hypos lugia uc en alle e taute ec benai enza de paracele usamenoi alle elois pros ballusi, pros ton lofon orsiois tois lochois, kuk kroy alla catalipontes aphodon tois polemiois e boulointo feugein kai teos men autus anabainontas hope edunanto hekastos hoi barbaroi etoxe won kai ebalon e ngus du prosiento alla fugei leipusito horion kai touton te para le hoi hellenes,

e pipolu de nata hypos dugia hate dias tes hodu pore uomena cataleipe e pi tu lofu lochagus che si fodoron che si fofontos a cenaion kai amphicraten amphidemo a kai archagoran argeion fugada autos de syntois loi pois e poreveto epiton deuteron lofon kai to e auto e tropo kai tuton hairusin. Eti et id tritos mastos loi pos en polu orsiotatos ho super tes epito e puri catalef theises phylakes tes nuctos hupo ton ethelon epei pei dengus e genonto hoi hellenes leipusin hoi barbaroi amache et ton maston hoste thau maston pasi genestai kai hupopte won deisantas autus me cuclo centes polior cointo a polipein hoi dara apo tu acru cathorontes ta opisthen gignomena pantes epitus opisto phylacas ecorum kai xenophon men suntois neotatois anabainen epito acron tus de allus echeleusen hypagein hopos hoi teleutaio i loco i prosmeixean kai proelzontas el zontas hodon ento homaloe testa ita hopla eipe kai entu uto et to e chrono archagoras ho argeios pefeugos kai legei hos ape copesan apo tu lofu kai hoti tethnasi ke fisodoros kai amphikrates kai alloi hosoi me halomenoi katates petras pros tus opisto fulacas τότα δε διαπραξόμενοι, χωί μπάρμπαροι, ἕκον ἐπαντίπορον λόφον τόε μαστόε. Καί χω γζενοφών διελέγετο αυτοίς δι περί σπονδών καί τους νεκρούς απαίτη. Χωί δε έφαζαν αποδόζειν, εφ' χωί με καίειν τάς οικίας. συνομολογεῖ νομολόγει τότα χω γζενοφών, εν οἷ δὲ το μεν αλλοστράτευμα παραίχει, οἷ δὲ τάυτα διελέγωντο, πάντες οἷ εκτούτου τού τόπου συνεργύεσαν, εν τάυτα ἡστάντο οἷ πολέμιοι, καὶ επεὶ ἐρχσαντο καταβαίνεν απὸ τού μας τού προς τούς άλλους ένθα τα ὅπλα ἐκεῖντο, οἷντο δὲ οἷ πολέμιοι

prosedramen autoe hoplites kai pro anfoin probable menos a pecorei kai hoi alloi i pros tus sunt tuutu pan homo egenetoto to helenicon kai eskenesan autu en polais kai kalais oi kiais kai epite deiois dapsilesi caigar oinos pelus en hoste en lacco isconiatois eichon xenophon de kai herisophos die prexanto hoste labontes tus necrus a pedos hegemona kai panta e poies antois a pothanusin e caton junaton hos per nomis de tai andrasin agathois tai de hysteriae aneu hegemonos e porevonto ma doi polemio i kai hope e stenon horion pro catalambanontes e coiluon tas parodus hopote men un tus protus coiluoien xenophon opisten ekbainon prosta ore eluet en apophraxin tes hodu tois protois ano tero peiroomenos gignestai ton coluonton. Hopote de tois opisten epizointo, Heirisopos ec bainon cae peiroomenos ano tero gignestai ton coluonton, elue ten apopraxin tes parodu tois opisten, cae aei hutos eboe etzun alle elois, kai ισχυρός αλληλών επεμελόντο. Εν δε καί χωπότε αυτοίς τοίς αναπάζει πολλά πράγματα παρέικον χοί μπάρβαροι πάλιν καταβαίνουσιν. Ελαφρόι γαρ έζαν, χώς καί εγγιούθεν φεύγοντες αποφεύγειν. Ουδέν γαρ έικον άλλο ε τόξα καί σφενδόνας. Αριστοί δε καί τόξοταί έσαν, Έχονται τόξα εν γιους Τα δε τοξαίωματα πλέον ε διπέχε. Έλκονται τας νεουράς, χωπότε τοξώει προς το κάτω του τόξου, το αριστερό ποδή προσβάινοντες. Τα δε τοξαίωματα έχω όρευ δια τόν ασπίδων και δια τῶν θωράκων. e chronto de autois hoi Hellenes e pei laboien a contiois enanculontes, ent utois tois choriois hoi cretes chresimo otatoi e genonto, erge de auton strato clees crees. Telos tu do decatu merus. meros to triton kai decaton xenophontos kuru anabaseos hede he echographe hypotes libri vox koinonias pepoie mene hu parke to e koino e tauten dauten he meran eulistes an en tais koomais tais huper tu pediu paraton centriten potamon euros hos dipletron hos horisdei ten armenian kai ten ton karduukon horan kai hoi hellenes en anepneusan asmenoi idontes pedion apeike de ton oreon ho patamos hex e hepta stadia ton karduukon. tote men un eulistesan mala hedeos kai tapite deia echontes cae pola ton paralelius ponon mne monevontes. Hepta gar hemeras, hosas per eporeuthesan dia ton carduuchon paasas machomenoi dietelesan, telesan kai epathon kaka hosa udeta sumpanta hupo basileos kai tisafernous hos un apel lagmeno ituton he deos ekoi meetesan Hamadetae detae he merae, horos in hipeas pu peran tu potamu exo plismenus, hos coi lusontas diabainein. Pes dus depitaes octais paratetagmenus ano ton hipeon, hos coi lusontas eisten armenian ec bainein. Esan dutoi oronta cae artuca armenioi cae mardoi kai haldaioi mistoforoi elegonto de hoi haldaioi eleuseroi te kai alkimoi einai hopla deikon gerra makra kai lunghas de oxai hautai ef hona para tetagmenoi houtoi esan tria e tetera plestra apo tu potamu apeihon hodos de mia horomene en accusa anno ho hosper heiropoietos tautai e peironto diabaine hoi hellenes e pei de peiromenois tote hudor huperton mastone faineto kai trehus en ho potamos megalois lithois kai olisserois kai uten toi hudati ta hopla en echein heideme herpas den ho potamos epite te esche pales ta hopla eitis feroi gymnoi e gignonto prosta toxeumata kai talla bele anec horesan kai autu estrato pedeusanto paraton potamon Enza de autoi ten prosten nucta esan epitu orus, heoron tus carducus pollus suneleg menus en hoplois en tausa de pole assumia en tois hellesin horosi men tu potamu ten dysporian horosi de tus diabainen colusontas horosi de tois diabainusin epikeis omenus tus carducus opisten tauten men un ten hemeran kai nucta emenan en polei aporia ontes xenophon de honor aiden edoxen en pedais dedestai, hautai hauta ide auto e automata i per i hoste lucenai kai diabainen hoposon e buleto e peide orthros en ergetai pros ton heirisophon kai legei hoti elpidas echei kalos esestai kai diegeitai geitai auto eto hode hede to te kai hostachista heos hupefainen e thuonto pantes parontes hoi strategoi kai ta hiera kala en eusus epitu protu kai apiontes apo ton hieron hoi strategoi kai lohagoi Parenge stratiae aristo poieisai aristonti toe xenofonti prosetrechon duo neanisco. ai desangar hoti egzeie autoe e aristonti kai dei pnunti proselthein kai ai kaseudoi e pei ei eitis ti echoi ton pros ton polemon kai tote elegon hoti tun yen frugana su legontes hos epipur capita catido yen en toe peran en petra iscarce cuusais e pauton ton potamon gerontate te kai gunaica kai paidiscas hos per marsipus himation catatisemenus en petrae atroodei idusi desfisi fisi doxae aspales einae diabenae, ude gartois polemiois hipeusi prosbaton einae cata tuto. Eg duntes depasan econtes ta en heiridia gymnoi hos neusomenoi diabainein. pore uomenoi homenoi de prosten diabenae prin brexae ta aidoia cae diabantes la bonte sta himatia palin hecein. Euthus un xenofon autos te espende cae tois neaniscois encein e celeve, cae eucestai tois feenasi theois tate oneirata, cae ton poron cae taloipa agatha epitelesai. Speisas deuthus ege tuus neaniscus paraton heirisofon, cae die gunta et tauta accusas de cae ho heirisophos spondasse poiei Spesantes de tois men allois pare engelon susque vasdestai autoi de suncalesantes tuus strategus e buleonto hopos an callista diabaien cae tuste emprosten nicoien καί χωπό τόν οπισθεν με δεν πασχοιεν κακόν, καί εδοξεν αυτοίς χειρίζοφον μεν χεγείσται, καί διαβαίνεν εχοντα το χεμίζου του στρατεύματος. Το δε εμίσου ετι χωπομένειν συν ξενοφόντι, τα δε χωπος καί τόν οχλον εν μέσω του ούτων διαβαίνειν. Επέι δε τάωτα καλός έχεν επορεύοντο. Hegunto doi neaniscoi en aristerae econtes ton potamon. Hodos de en epiten diabasin hos tetares stadioi. poreuomenon dauton antiparaisan hai taxeis ton hipeon. epide de esan ten diabasin, caitas ochthas tu potamu, ethento tota hopla. kai autos protos heirisophos stefano zamenos kai apodus elambane ta hopla kai tois allo ispasi pare engele kai tus lochagus e kelewen age in tus lochus orthius tus men en aristerae tus den dexiae he autu kai hoi men manteis esfagiasdonto e es ston potamon hoide polemioi et toxewon kai es al upo exignunto e pei de cala en tasfagia e don pantes hoi stratiotai kai anelalasdon suno lolusdon de kai hai gunaikes hapasai polai gar esan hetairai ento strateumati, kai heirisophos men enebaine kai hoi sun ekeinoi hode xenofon ton opisto fulacon labon tus eus do notatus ethei anacratos palin epiton poron ton cataten ecvasin ten eista ton armenion ore pros tautae diabas apocleisein tuus para ton potamon hipeas. Hoide polemioi, χωρώντες μεν τους αμφί χερίζοφον ευπετάς το χύδωρ περόντας, χωρώντες δε τους αμφί ξενοφόντα θέοντας εις του ούμπαλιν, δείζαντες με απολευθέγεζαν φεύγουζιν ανακράτος χώς προς τέν του ποταμού άνω έκβαζιν. Επέι δε κατά τέν χωδόν εγένοντο, έτεινον άνω προς το όρος. Lucius do ten taxin echon ton hipeon kai aiskines ho ten taxin ton peltaston ton amphike risophon e pei he anakratos feugontas hei ponto. hoide hoi ebon me apolei pestai alla sunec bainen epito oros hei dau e diebe tus hipeas uc edioken euthus de catatas prose cuusas octas epiton potamon exebainen epitus ano polemius hoide ano horontes men tus heauton hipeas feugontas horontes doblitas asfisin epiontas ec leipusi ta hyper tu potamu acra xenophon de pei taperan heora kalos gignomena ape hore i ten tachisten prosto diabainon strateuma kai gar hoi carduhoi faneroi e de esan e pedion katabainontes hos epice tois teleutaiois kai hei men ta ano kateike Η Λούκειος δε σούν ολίγω εις επί χαιρέζας και μετά τούτον εσθέτα τε καλέν καί εκπόματα. Καί τα χουπολειπομενα και μετα τούτων τόν Χελένων καί χω όχλος ακμέν διέμπαινε, ξενοφόν δε στρέψας προς τούς Καρδούχους αντία τά χόπλα έθετο και οι παρέγγελε τόις λοχάγως, κατεν ομοθιάς ποιεζασθάι, τον αιωθού λοχον, παρασπίδα παρεγκαγώντας τεν ομοθιάν, αι πιφάλανγκος. Και τους μεν λοχάγως, και τους ομοθάρχους, προς τον Καρδούχον ίναι, ουραγούς δε κατεν αστείζασθάι προς του ποταμού. hoi de carduchoi, hos heoron tus opistofulacas tu hoclu psilumenus, cae oligus eede fainomenus, zaton de epaisan, oi dastinas aidontes. Ho de heirizofos, epeita para autoe asfalos eice, pempei para xenofonta tus peltastas, καί σφενδονιέτας, καί τοξότας, καί κελεύε πόγιέν, χωτι αν παραγγέλει. Ιδόν δαυτούς διαβάινοντας, ξενοφόν πέμψας άγγελον, κελεύε αυτού μείναι επί του ποταμού με διαβάντας. Χωταν δάρξον ται αυτοί διαβάινοιν, εναντίους ενθεν καί ενθεν σφόν εν βάινοιν, χως διαβέζομένους, die in culo menus tus acontistas, contistas kai epibeble menus tus toxotas me proso de tu potamu probainein tois de parhe autoe pare engelen e peidan asfendone exignetai kai aspis psofei paianisantas thein eis tus polemius epeidan d'anastrepsos in hoi polemioi kai ek tu potamo o salpictes se mene to polemikon anastrepsantas strepsantas epidoru he geista i tus uragus sein de pantas kai diabainen hoti tachista hai hekastos ten taxin eigen hos me empodis dein allelus hoti hutos aristos esoito hos an protos en toe peran genetai. Hoi de carduhoi horontes oligus eede tuus loipus, poloi gar ton menein tetagmenon o oi conto epimelomenoi, hoi men hypois dugion, hoi de skevon, hoi de tairon. Εν τάλθα δε επέκεντο καί εέρχοντο σφενδονάν καί τοξέουαιν, χωί δε χελένες παιανίσαντες χω όρμεζαν δρόμοι επαουτούς, χωί δε ουκ εδέξαντο, καί γαρ έζαν χω πλυσμένοι, χως μεν εν τόης ώρεσιν χηκανός προς τό επιδραμμέιν καί φεύγειν, προς δε τό εις χέειρας δέχεσθαι ουχιχενός. Εν τούτο σε μαίνε χω σαλπικτές, καί χοί μεν πολέμιοι εφευγον πολύ ετιθάτων, χοί δε χέλενες, ταναντία στρέψαντες εφευγον διά του ποταμού χωτι τάχιστα. Τον δε πολεμίον χοί μεν τίνες αισθόμενοι πάλιν έδραμον επί των ποταμών, καί τοξεύοντες ολίγους έτροσαν, οἱ δε πολλοί καί πέραν όντων τόν χελέενον, ετι φανερόι έζαν φεύγοντες. Χοί δε χυπάντε έζαντες ανδρίς δόμενοι, καί προσωτέρο του καί ρου προϊόντες, χύστερον τόν μετά ξενοφόντος διέβεζαν πάλιν, καί ετροότες τίνες καί του Epei de diebesan, suntaxamenoi anfimeson he meras eporeucesan diates Armenias pedion hapan kai leius geelofus u meion e pente parasangas. Ugar esan engius tu potamu comae diatus polemus tus pros tus carduchus eis den hen afficunto comen megale te en kai basileion eike toe satrapei kai epitais pleistais oikiais tyrseis epesan epite den dapsilee en teuthen de poreuthesan stathmus duo parasangas deca mehri hyperelthon tas pegas tu tigretos potamu ἐντεύθεν δεπορεύθησαν σταθμούς τρεῖς παρασάγας πεντεκαίδεκα επί τον τελεμβόαν ποταμόν. Χούτος δεν καλός μεν μέγας δύο, κόμει δε πολλάι περί τον ποταμόν έσαν. Οδε τόπος χούτος Αρμενία εκαλείτο έπρος Χεσπέρην. Υπάρχος δεν αυτές τυρίβας δύς, ο καὶ βασιλείς φίλος γενόμενος και οπότε παρέγε ούτε εις άλλος βασιλέα επί των χύπων ανέβαλεν. Χούδος προζέλασεν χίπέας έχον και προπέμψας χερμενέα έπεν ότι βούλοιτο διαλεξένα η τόης αρχούσι και προζελθόντες εις επέκοον, ερώτον τι θέλει. Χώδε έπεν ότι σπέζας θάι βούλοιτο ef hoe autos tus hellenas adikein mede ekeinus kaie in tas oikias lambane te tapite hoson deointo edox et auta tois strategois kai espeisanto epitu utois en teusen de poreuses an stathmus treis diapediu parasangas pentecaideca καί τυρίβασδος παρεκολουθεί εχον τεν χεωτού δύναμιν απέχον χως δέκα σταδίους. Καί αφίκοντο εις βασίλεια καί κοόμας περίξ πολλάς πολλών τόν επίτε μεστάς. Στράτο παιδεύ δαυτόν γίγνεται τες νύκτος χιόν πολέ. cae heos en edoxe diasceneesae tas taxeis, cae tus strate gus cata tas comas. Ugar heoron polemion udena, cae asphales fales edocei einai diato plethos tes hionos. En tautha eicon ta epite edeia, hosa estin agatha, hiereia, siton, oinus palaius, e odeis astafidas ospria panto da pa ton de apos che dannu menon tines apo tu ostratopedu elegon hoti catido iene nyctor polla pura fainunta ed oche de toi strategois uk asphales eina diaskenun alas sunagagine to stratema palin enteusen synelso cae gar ed ocei diae trias dein. Nuc tere uont on daut on, epipiptei hion apletos, hoste apecrypse caeta hopla, caetus antropus cata caemenus. Caeta hypos dugia, sune he hion. Cae poilus ocnos ein anistastai, cata caemenon gar

Plu gar ent alsa heurisket hoi rima hoe echronto ante laiu sueion kai se saminon kai amygdalinon ec ton picron kai terminsinon ec de ton auton tuuton kai myron heurisceto Metatauta tauta pallin dias ken teon einai tas comas eis stegas ενθα δε χοί στρατιώται, συν πολλαί κραυγέι καί χέδονέι, αίσαν επί τας στέγας καί τα επιτέδεια. Χόζοι δε χώτε το πρότερον απέισαν τας οικίας ενέπρεσαν χωπό ατασταλίας, δίκεν εδίδωσαν κακώς σκενούντες. Εν τέλθεν επέμψαν νυκτός δημοκράτεν τεμνίτεεν, άνδρας δόντες επί τα ώρε, ένθα έφασαν χωί από σκέτα νύμενοι, καθοράν τα πυρά. Χούτως γάρ εδόκει καί πρότερον, πολλά έδε αλληθέουζαι το γιάωτα. Τα όντα τε χώς όντα, καί τα με όντα χώς ουκ όντα

hopos epitedeia laboi hoide eroton auton to stratoma hoposonte ei kai epitini sunei legmenon hode eipen hoti tiribas dos ei echontente he autou dynamin kai mistophorus halubas kai ta ochus pares que de auton f ως επί τα υπερβολαί του όρους εν τόης στενόης, υπερ μοναχαίαι πορεία, εν τάουθα επί θεεζόμενον τόης χέλεσιν. Ακούσασι τόης στρατεγόης έδοξε το στράτευμα συναγκαγέιν, καί ευθύς φύλακας καταλυπώντες καί στρατεγόν επί τόης μένουσι

ουκ πέμεναν, αλεφέγγον. Όμως δε καί απεθανόντινες των μπαρμπάρων καί χύποι χέλουζαν εις έκουζι καί χε σκένε χε τυριβάζδου χεάλω καί εναυτέ κλίναι αργυρόποδες καί εκποώματα καί χόι αρτοκόποι καί χόι οινοχόι φάσκοντες έναι. Επειδή δι επίθον το τάυτα χοί τόν χοπλί στρατεγόι, αυτοίς απιέναι τέν ταχίστεν επί το στρατόπεδον, με τίς επίθεσις γένοιτο τοίς καταλελεμένοις. Καί ευθούς ανακαλεζάμενοι τα εσάλπινγι απέζαν, καί αφήκοντο αυθεμέρον επί το στρατόπεδον. telos tu tritu cae decatu merus. Meros to tetarton cae decaton xenopontos cuiuru anabaseos. HEDE ede he hē, e ho grafe libri vox coinonias pepoie mene, hupar che itoe coinoe cte emati. θα ειδούστε ραία εδόκει πορεύτεον είναι, όπε δύναει το ταχιστά πριν ει συλλεγεναι το στράτευμα πάλιν καὶ καταλαβεῖν ταστενά. Σους κεωσάμενοι δευτύς επορεών το διάχιονος πολές γεμόνας έχοντες πολύους καὶ αυτέμερον υπερβαλόντες το ακρον. ef hoe emelen epitithes tai tiribas dos catestrato Enteusen santo en stathmus ereemus atreis para sangas pentecaideca epiton eufrate en potamon cae diebainon auton brechomenoi proston onfalon. Elegonto dudepe gai proso einai enteusen e porewonto dia hionos kai pediu stathmus treis para sangas pentecaideca ho detritos e geneto halepos kai anemos borras en antios epnei pantapasin apokaion panta kai pegnus tous anthropous in sade ton manteon tis epe sfagiasas thai κοι ανεμοι καί σφαγιάς δε τάι. Καί πάζι δί περιφανώς έδοξεν λέξαι το χαλεπόν του πνεύματος. εν δί τές χιόνος το μπάθος οργιουιά, χώστε καί τόν χούπους δουγίων καί τόν αντροπόδων πολλά από όλετο καί τόν στρατιώτων χώς τριάκοντα». die genunt de te nucta pur caiontes Xula den ento est moe polla hoide ob se prosiontes xula uc eichon hoi un palai he contes caito pur caiontes u prosiesan prosto pur tus obsisdontas ei me metadoien autois purus

hoti safos bulimiosi osi can ti fagos in anaste esontai per ion perita hypos dugia e ipu ti horoi broton diedidu didu kai diepempe didontas tus junamenus per i trecha tois bulimiosin. osin epeide de ti en fagoien an instanto kai eporewonto pore uamen de heiriso men an pros comen affignatai kai hudroforus as ectes comes pros tai krenei gunaikas kai koras catalambanei enprosten tu erymatos houtai eroton autus tines eien ho dermeneus epe persisti οτι παρά βασιλεος πορεύονται προς τον σατράπεν. Χαίδε απεκρίνεν το οτι ουκ εν τάωθα ειε, αλλα πέχει χώσον παρασάνγεν. Χοί δε πέι οψέεν προς τον κόμαρχον σύν εις έρχοντα εις το έρυμ σύν ταίς χυδροφόροις. Χαί μεν ούν καί χώσοι εγύνεε τεζαν του στρατεύματος, εν τάλθα εστράτο τόν δάλλον στρατιωτόν, χωί με γιουνάμενοι τέν χοδόν, εν ουκτέραι ασίτοι καί ανέου καί εν τάλθα από αποόλοντο τόν στρατιωτόν. Εφαίποντο δε τόν πολεμίον, σουνέι λεγμένοι τίνες καί τα με γιουνάμενα τόν χυπός δουγίον, her pasdon kai alleluis e maconto per i auton e lei ponto de ton stratioton, hoite diaftharmeno i hupotes chionos tus oftalmus hoite hupo tu psuchus tus dactylus ton podon aposesse potes in de tois men oftalmois epicure mates chionos eitis melanti echon pro ton of salmon e poreueto ton de podon eitis kinoito kai me depote he zukian echoi kai eis ten nukta hupoluoito hoso de hupo de demenoi e koi monto eis duonto eis tus podas hoi himantes kai ta hupo de emata per iepe cae gar esan e peide e pelipe ta archaia hupodemata carbatinai pepoiemenai emenai ec neodarton boon. Dia tas toiautas un anancas, hype leiponto tines ton stratioton, cae iduntes melantichorion dia to ecleloi penai autosi ten hiona eikasdon tete kenai kai etete kei dia tina he plesion een at en atmisduza en napei en taus ektrapomenoi e kasento kai uk efasan porewestai hode xenofon echon opisto fulakas hos eisteto ed eito auton pasei technei kai mechanei me apoleipestai, me, legon hoti hepontai poloi polemio in sune legmenoi kai teleuton e halepainen hoide spatein e kelewon ugar an dunastai poreuthenai en edoxe kratiston einai tus hepomenus polemius phobesai ei dunaito me epioien tois camnusi kai en men scotos ede hoide prosaisan poloe toruboe amphi hon eikon dia feromenoi ensa de hoi opisto fulakes hate hugiainuntes exanastantes anastantes edramon e istus polemius hoide camnuntes anacragontes hoson edunanto megiston tas aspidas pros ta dorata e crusan hoide polemioi deisantes hecan he autus cata tes hionos eis ten napen kai udeis eti udamu e thanksato kai xenofon men kai hoi sunautoe, eipontes tois astenusin hotitai usteraiae hexusitines he e pautus por euomeno i prin tetara stadia di elsein ent un en tae hodoe ana pau e pi tes hionos tois stratiotais en che callu kai ude phula ke ude mia katheiste ekei kai anistasan autos hoi delegon hoti hoi emprosten uhupo horoien hode parion kai parapempon ton peltaston tus iscurotatus, tatus e kele uskepsas tai ti eje to ko luon hoide hoti holon hutos ana pauoito to strateuma ent alta kai hoi perixeno fonta autu ane pyros kai adeipnoi Fylakas hoias edunanto katastes amenoi. Epeide pros he meran en homen xenofon pempsas pros tus astenuntas tus neotatus anastesantas e keleuen dein proi enai Ende de tuto e heirisophos pempeiton e kates koomes skepsomenus pos echoien hoi teleutaioi hoide asmenoi idontes tus men astenuntas tutois paretosan comisdein epi to stratopedon autoi de eporewonto kai prin coomei, e così stadia di aleliusenai esan prosta e come enza heirisophos de synegenonto alle elois edoxe catatas comas asfales einaitas taxis skenun cae cherisophos men autu emenen, hoi de alloi di alachontes has heoron coomas, e por evonto hecastoi tus heauton echontes. Enza de polucrates athenaios lojagos e celeusen a heauton, cae labon tus eus donus, seon epiten coomen hen eileecei, Xenophon catalambane i pantas endon tus cometas kai ton comarcon kai polus eis dasmon basilei trephomenus heptakaideka kai ten sugatera tu comarcu enaten HEMERAN GEGAMEMENEN. gegame ho daner autes lagos oiketo therason kai uk helo entai comei hai doikiai esan katageioi, tomen stoma hoos per kato deureiai. de de eisodoi tois men hupos dugiois ruktai hoi de anthropoi catebainon epi climacos en de tai soikiais esan aiges oies boes ornices caita ecgona tuuton τα δεκτεένε πάντα χιλόε ενδον ετρέφοντο. Έζαν δε καί πυροί, καί κρυθάι, καί όσπρια, καί οίνος κρίθινος εν κρατέρσιν. Εν έζαν δε καί αυτάι καὶ κρυθάι, ίσο καί καλαμοί εν εκείντο, χοί μεν μείς τους, δε ελάττους, γόνατα ουκ έχοντες. tutus edei hopote tis dipsoie la bonta esto stoma musdein kai panu akratos en e metis hydor epicheoi kai panu hedu sou mathonti to poma en hodex xenophon ton arkonta tes komes tautes syndepnon epoiesato kai tharein auton ekelewe legon hoti ute ton technon steresoito, esoito tente oikian autu ante pleasantes ton epite deion apiasin en agathon ti to strateumati exege samenos est an en alloe ethnei genoontai. Hode tauta hypixneito. καί φιλοφρονούμενος οίνον εφραζεν ενθα εν κατορορυγμένος. ταυτεν μεν τέν νουκτα διεσκεν εζαντες χούτος εκοίμεθεζαν εν πάζιν αυθόνοις πάντες χοί στρατιώταί, εν φυλακέι εχοντες τόν κόμαρκον, καί τα τέκνα αυτού χωμού εν αυθαλμόις ταί δεπιούζαε χαιμέραε γζενοφών λαμπών τόν κοόμαρχον προς χαιρίζοφον επορεύετο. Χομπού δε παρείωοι κοόμεεν, ετρέπετο προς τούς εν τάις κοόμαης, καί κατελάμπανε πανταχού χού ευώ καί ευθύμου καί ουδαμώθεν αφίεζαν πρίν παραθέινα αυτοίς άριστον. uc en dopo u pare tisesan epi ten auten trapesdan crea arneia erifeia hoireia moscheia orniceia sul pollois artois tois men purinois tois de crisinois detis filofron umenos toe buloito propiein heilken epiton cratera ensen epicypsanta edei rohunta pinein hos per bun, cae toe co marcoe ed lambanein hoti buuloito. Hode allo men uden ed hopu de tine ton sungenon idoi, pros heauton aei elambanen. Epei delson pros heirisopon, catelambanon cacainus scenuntas e stefano tu xeru hilu stefanois cae diaconuntas armenius paidas suntais ais barbaricais stolais tois paesin ed eignusan, hos per eneois hoti deoi poiein e pei dalle elus e filofroniesanto cherisophos cae xenofon koinei de aneroton ton komarkon dia tu persisdontos hermeneos tis eie he hora ho delegen hoti armenia kai palin eroton tini hoi hipoi tre ho delegen hoti basilei Dasmos, mos tende plesion horan efe einai calubas καὶ τὲν ὁδὸν ἐφρασδὲν χαί ἡεῖε. Καὶ ἀὐτὸν πότε μὲν οικετο ἄγον ὁ ξενοφόν πρὸς τοῦς εἰ αὐτοῦ καὶ ὑπὸν ὁν ἐλεὶφῇ παλαῖτερον δίδωσι τῷ θρέψαντι ἀνθρέψαντι καταθύζαι, ὅτι ἔκουεν ἀὐτὸν χερὸν εἰναι τοῦ ἡλίου, de Dios me aposanei, e que caco to gar hupotes por ellas. Autos de ton polon lambanei, cae ton allon strategon cae locagon educen hecastoe polon. Esan doi taute hippoi meiones men ton persicon, thumo ei desteroi di polu. en tausa de kai didaske ho ko peritus podas ton hippon kai ton hypos dugion sakia peri eilein hotan diates hionos akosin ane ton sakion kate duonto mechri tes gastros epeide mera en ogdoe ton men hegemona paradidosi herisophoe tus de oiketas kataleipe to e ko plen tu huiu tu arti he baskontos tuton de pleistenei amphipolitei didosi fulatein hopos e kalos hegesoito echon kai tuton apioi kai eis ten oikian autu eis e foresan hos e pleista, kai anas deuxantes e porevonto. He geito dautois da ho comarcos le lumenos diacionos, kai e de te en entoe trito est atmoe, kai herisofos autoe e chalepanthee, hoti uc eis comas e egagen ho delegen hoti ukeien en toe topo e tuto e ho de heirisophos auton e paisen ed es e du ec tuutu e keinos tes nyctos apodras oiceto catalipon ton huion tuto ge de heirisopho e cae xenofonti monon diaporon entae poreia e geneto e tu hegemonos gemonos zis ameleia. Pleisthenes de eraste tu paidos kai oikade komisas pistotato e ecreto. Metà tutto e poreucesan heptà stasmus ana pente parasangas tes hemeras para ton fazin potamon, euros pletriayon. En teusen e por duo para sangas deca. Epi detae eis to pedion huper bolei, ape entes an autois calubes, cae tauchoi, cae fasianoi. Heirisofos depei cateide tuus polemius epi tae huper e pausato pore uomenos. Apechon eis triaconta stadius, hina me catacheras agon plesias ei tois polemiois. Parenge le decae tois allois parage in tuus lohus, hopos epi falangos genoito to strateuma. Epei de elthon hoi opisto fulaces, sune calese strategus cae lojagus, cae elexen hode. Hoi men polemioi, hos hos horate, catechusi tas hyperbolas tu orus hora de bulewestai hopos hos callista agoniumetha. e moi men un dokei parangelai men aristopoiesai tois stratiotais he mas de bulewestai eite temeron eite aurion dokei hyperballe into oros e moi dege efe ho cleanor docei e pana tachista ariste esomen exoplis hos kratista ienai epitus andras e gardiatripsomen tripsomen ten te emeron he hoite nun he mas horontes polemioi tharalle oteroi esontai cae allus eicos tuuton tharunton pleius prosgenestai. Meta tuuton Xenophon eipen ego duuto gignosco eimen ananche esti majestai tuto dei parasquasastai hopos hos kratista machumeta ei de hos raista hyperballein tuto moi dokei skepteon einai hopos hos elachista men traumata labomen hos elachista de somata andron apobalomen Tomen un oros est ito horomenon pleon e effexe conta stadia Andres dudamu fulattontes hemas paneroi eisin al e catauten ten hodon Pelu un creiton tu eremu orus kai klepsai ti peirastai lazontas καί χαρπάσαι πθάσαντας, ει δυναίμεθα, μάλλον ε προς ισκουρά χωρία καί ανθρώπους παρεσκευασμένους μάχεσθαι. Πολύ γάρ ράιον όρθριον αμαχέι γέναι, ε χωμαλές ενθεν καί ενθεν πολεμίον όντων, καί νύκτορ αμαχέι μάλλον αν τα προποδόν χωρόιε τίς, e me themeran machomenos, cae he tracheia tois posin amachei iusin eumenestera, e he homaletas cephalas ballomenois. Cae klepsai duc adunatom moi docei einai, exon men nuctos ienai, hos me horastai, exon dapelthein tosuton hos me aisthesin parechein. Documen dan moi tautae prospoiumenoi prosballein, ere moteroe annatoe orei crestai, menoien gar an autu mallon hasroi hoi polemioi. Atar ti ego periclopes sumballumai. Humas gar egoge o Heirizophe, acuo tus lacedaimonius hozoi este ton homoion, ευθούς εκ πάειδων κλέπτειν μελετάν καί ούκ αισχρών έιναι αλλα καλών κλέπτειν χωζα με κωλούαι νόμος. Χωπώς δε χως κράτηστα κλέπτεται καί παιειράς θελανθάναιιν, νόμιμον άρα χιουμίνεστιν, εάν λευθέτε κλέπτοντες μαστιγούσθαι. Nun un mala soi kairos estin epidexas thai ten paideian, cae filaxas thai me lefthomen kleptontes tu orus, hos me plegas labomen. Alla mentoi efe ho heirisofos, cago humas tus arcenaius, a cuo kleptein de ta demosia, cae mala ontos dei nuc indunu, kleptonti, cleptonti, cae tus cratistus mentoi malista, ei per humin hoi kratistoi archein axiuntai, hoste hora cae soi epidegnus zai ten paideian. Ego men toinun, efe ho hetoimos eimi tus opisto fulacas echon, epeidan depne esomen, ienai catalepsomenos to oros echo decai hegemonas hoigar gumnetes ton hepomenon hemin clopon elabontinas enedrausantes touton kai pynthanomai hoti uk abatonesti to oros alla nemetai aixi kai busin hoste e amper hapax labomen ti tu orus bata kai tois hupos dugiois estai Elpis pisdo de udetus polemius menein eti e idosin hemas entoi toi homoio e pi ton acron o degar nun e felusi catabainein eis to ison hemin ho de herisopos eipe kai ti dei se iena kai lipein ten opisto fulachian αλλά άλλους πέμψον, αν με τίνες εθέλοντες αγαθόι φάινονται. Εκ τούτου αριστόνιμος μεθουδριέους έρχεται ο πλήτας έχον καί αριστείας ο χίος, γυμνέτας καί νικόμαχος ο Ιταίος γυμνέτας. Καί σύνθεμα εποιέζαντο, οπότε έχοιεν τα άκρα πυρά καίεν πολλά. tauta sunt themenoin e ristoon. Ec tu aristu proegagen ho heirisopos to stratoma pan hos deca dius pros tus polemius, hopos hos malista docoie tautae prosaxei. E de edepnesan, cae nux e geneto, hoi men taxentes oi cae catalambanusi to oros. οι δε άλλοι αυτού ανεπάβοντον. Οι δε πολέμιοι, επί εαίσθοντο το όρος εχόμενον, εγκραιγόρεσαν καί εκαίον πειρά πολλά δια νύκτος. Επί δε δε εγένετο, χαίριζοφος μεν χτυζάμενος ἐγε κατά τέεν χοδών, οι δε το όρος καταλαμβώντες κατά τα άκρα επέησαν. ton de polemion tomen men polu emenen epitei hyperbolei tu orus meros dauton apenta tois catata acra prinde homo eina et tus allelois summignuas in hoi catata acra kai nikos hoi hellenes kai diocusin ent uto de kai hoi ecatu pediu hoi min peltastai ton Helenon dromo e etheon pros tus para tetagmenus, che irisofos de baden tacu e feipeto sunt ois hoplitais. Hoi de polemioi, hoi epitei hodoe, e peide to ano he oron he tomenon feugusi. Cai apethanon men upoloi auton, guerra de pampola eleftee, ha hoi hellenes tais machairais is coptontes achreia e hos danebesan thousantes kai tropaion ionas te examenoi katebesan e sto pedion kai e skomas polon kai agathon gemusas elthon telos tu tetartu kai decatu merus